Ko e meʻa pē ʻe ʻiloʻi ai kitautolu ʻi māmani ko ʻene kau ako, pea kau ai ko ʻene fānau ako, ko e meʻa ko e feʻofoʻofakini. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē ia ʻi he taʻu ko eni. Pea ko e fakakoloa pē ia. Kapau ʻe pehē ʻetau moʻui, kuo ʻosi pau pē hōifua kakato mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e foʻi laumālie ko ia tau mamata he taʻu ko eni. Kapau pē ko ia pē tuʻu ʻaki e sipoti, meʻa ko e feʻofoʻofani, kuo lava e lotu ia. Ko e meʻa pē naʻe hiva ʻaki he kau ʻāngelo, ʻaho naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Tala mai ko e melino ia ʻoku ʻi māmani. Hoko mai mo e ʻEiki. Ko ia he houa ko eni, fai ʻaki pē ia ʻetau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki, ʻi he houa ko eni, ka ʻoku ou kole pē, tau ʻi heni, tau hiva pē muʻa kiʻi foʻi veesi ʻe ua ʻi he himi ko eni, pea fai ʻaki ia ʻetau lotu, mo kamata ʻaki ʻetau feohi, ʻi he 606 ʻo e himi. Te u hivaʻi atu pē, ka tau hiva kotoa ai pē, koeʻuhi ke fai ʻaki e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻEiki he kamataʻanga ʻaho ko eni. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho ʻe hoko ʻE ʻOtua, ko ʻemau lea pē ʻoku fai, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Houngaʻia ʻaupito homau loto ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu ko eni. Mau mamata atu ki heʻemau fānau, e laumālie fiefia mo e melino ʻoku ʻiate kinautolu. Ko e moʻoni ʻaupito hoʻo folofola ʻe Sīsū. Ko e meʻa pē ʻe ʻiloʻi ai kimautolu ʻi māmani, pea pehē ko homau kiʻi fonua ni, he meʻa ko e feʻofoʻofani pea mo e melino. Tā neʻineʻi, ʻikai ko ha meʻa noa hono ui ʻaki e fonua ko eni, ko e fonua ia ʻo e ʻofa mo e melino. Koeʻuhi ko e laumālie ʻo e kakai naʻe tuku ʻe he ʻUluaki Fā ki hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku mau fiefia, he ʻoku mau tui ko e uho pē ia ʻe moʻui ʻa e Tonga. ʻOku fakamuʻa ia ʻe māmani ʻa e faʻahinga laumālie ko ia. ʻOku makehe pē ʻa homau tauʻatāina. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻI ai e ngaahi fonua lahi ʻi māmani. Mau lele atu ki ai pea mau vakai. ʻO aʻu ē ki he lotu, leʻohi pē he kau polisi mo e kau sōtia. Ko Tonga, ʻoku kehe ʻa e tauʻatāina. Pea hangē ko e ʻaho fakafiefia, mau toutou ʻi heni ai. Fiefia pē homau loto. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakafeʻātungia ai kimautolu. He ʻoku mau tui taʻetoeveiveiua ki hoʻo palōmesi. Ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi ho huafa. Ko e fuʻu kakai ko eni tokolahi. Ka ʻoku ou tui, ko e foʻi laumālie ʻoku mau feohiʻaki, ʻoku makatuʻunga pē ia ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku fakatefito ai ʻa e faʻahinga tauʻatāina mo e melino ʻo e feohi ʻoku mau fai. ʻE ʻOtua, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā e kau puleako, mo e kau faiako hono kotoa. He ko kinautolu ia ʻoku fakatefito ai ʻa e maʻu e laumālie totonu. ʻE feohi ʻoku mau fai, pea ʻoku mau tui, ko kimautolu ia fai e tataki ʻo e fānau ke nau totonu he lotoʻi finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻikai ke mau toe veiveiua, ʻe toka kakato mai ʻa e hōifua ʻa e ʻAfiona ki he ngaahi feohi ʻoku mau fai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e laumālie mo e loto māʻulalo, fale ʻo Haʻa Moheofo. Nau meʻa heni, fakahoko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, pea ʻoku mau tui ʻe ʻOtua Māfimafi. Tā neʻineʻi ke fakafou ʻiate kinautolu ʻa e fili tonu ʻa e fonua ko eni, ke fili ʻa e ʻAfiona ke tuku ki ai ʻa Tonga. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa e makehe ʻa e moʻui ʻoku ʻi ai e Tonga, hangē ko ē ʻoku mau ʻinasi ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lotu, hoko mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻōfaki pea ke fakamalumalu ʻi he ʻaho ko eni, ke mau ongoʻi ʻoku longolongo ʻOtua pē ʻemau feohi, he ʻoku ʻikai ke mau liʻekina. Fakamālō lahi ko kinautolu e kau ngāue, fakamafola atu ʻi he ope, kae pehē ki homau fonua ni, ʻa e feʻauhi fai ʻe he fānau. Pea ʻumaʻā ʻa e ngaahi fakakoloa mo e fiefia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau kole pē ʻEiki, tāpuakiʻi mo fakamonūʻiaʻi kimautolu. Hokohoko atu ai pē feohi e ʻaho ko eni, ke mau ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke mau liʻekina, ʻoku mau kau fakataha pē pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, kamata ʻe koe feohi e ʻaho ko eni, ko koe pē ʻa e ʻĀlifa, ʻo aʻu ki he ʻosi ʻaho ni, ʻo mekaʻi pē ʻe he ʻAfiona. Heʻene pehē, kuo ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. Ko e lotu ia mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne akoʻi kimautolu ka mau ka lotu, pea mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū ʻa kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuʻu maʻu ia he feohiʻanga ni, houa ko eni, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he faifekau, Faifekau Poʻulivaki, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, fakakakato ʻa e lotu lelei ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui pē, ko e kamata lelei hotau ʻaho, te tau maʻu ha ʻaho sipoti melino, fiefia, pea uouangataha, pea hiliō ai ʻa e ʻofa ʻi hotau loto. Fakamālō atu he lava ʻetau lotu. Ka tau hoko atu leva ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuluaki event ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita ʻe 800. Ko e lele mita 800 ʻoku final kotoa pē ia. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi track events ʻi he ʻaho ni, ʻa ē te tau fakahoko ʻi he ʻaho ni, ʻoku final kotoa pē ia. ʻOsi e ngaahi heat ia ʻaneafi, ko e ʻaho ni, final kotoa pē, hoko atu ai pē ʻapongipongi, final ai pē ʻetau ngaahi event, siʻisiʻi pē toe ki ʻapongipongi. Mālō, mālō muʻa ʻetau kei felongoaki mai, mālō e kei laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga hono kotoa pē. Tau kau fakataha atu ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Ka ko ʻetau fakamafola makehe foki ia ʻi he hokohoko atu ʻa e sipoti. Hono 98, ʻaho hono tolu eni ʻoku tau aʻu ki ai. Pea ʻoku ke toe mālie ange, mo toe feʻauʻauhi ange ʻa ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, he ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kāsete heni. Ko e faiva lahi kotoa pē mei he kamata ki heʻene ʻosi, ʻaho ni mo ʻapongipongi. Pea ko ia ʻoua te ke tō, ʻoua naʻa ke tō mei teu faiva he ʻaho ni mo ʻapongipongi, he ko e mālie ʻoku tuʻu mei muʻa ke tau fononga mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi final ʻoku tau kau fakataha mo ia he ʻaho ni, kamata ʻaki pē ʻetau final ʻa e lele mita 800. Ko e final kotoa ia he ʻaho ni, hoko atu ai pē ki ai ki he final ʻo e lele mita 200. Hoko atu ai pē ki he final ʻo e ngaahi hētolo 300 mo e 400. Pea hoko atu ai pē ai ki hono tātuku ʻo e ʻaho ni, ko e lele fuka takai taha. ʻA ia ko e lele fuka 400 ia, ko ia ia te tau hoko atu ki ai ke fakakakato ʻaki ʻa e ʻaho ni. Ka ʻi he taimi tatau pē, lele pē mo e ngaahi feʻauhi loto malaʻe, ʻa e tolo, pea mo e puna, ʻi he ʻaho ni, te tau toki kau fakataha kotoa atu ai pē ai, pe timi ʻa Haʻapai ʻoku tōtō mai ko ē, ko e kau 800 ena ʻa Haʻapai, te nau hanga tānaki e koula he ʻaho ni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, tau hanga atu ki he ngaahi fainolo mālie ʻo e ʻaho ni, pea mo e toe mālie mo feʻauʻauhi ange. ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa te tau toki fanongo ai ʻi he ʻaho ni, ʻe toe mālie ange. Pea kau fakataha atu ai pē heni mo Falemaka Fihaki. Ko e ʻoatu kakato atu pē ʻa ʻetau ngaahi fakamatala, pea mo e ngaahi mālie ko ē te tau ʻi ai ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Falemaka, hangē ko hoʻo vakai ki he anga e tuʻu e ʻaho ni, hangē pē ʻoku kiʻi malumalu talavai pē ʻaho ni. ʻOia. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē tautolu ia ʻe faingamālie ai pē ʻaho ni. Kae kehe foki lau hangē ko ena ke lau ko e ʻi ʻaoʻaofia pē ʻa Nukuʻalofa he taimi ni, pea fakatauange pē heʻikai fuʻu ʻoku ʻi ai ha uesia ki he tuʻunga ko ia ʻa e ʻea ki he toenga ko ia feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Ka hangē ko ia ko e fakamatala ko e ngaahi faiva lahi pē ʻaho ni. Ko e ngaahi fainolo, ʻe foki ki he, ʻoku ʻi ai e ngaahi fainolo toki fakahoko ia ʻapongipongi, ka ko ʻetau ngaʻunu atu eni ki he ngaahi feʻauhi toe mālie ange ʻi he lele. Tuku ange pē ʻa loto malaʻe, ʻe fai pē hono muimui ʻi he ola ko ia e ngaahi tolo, pehē foki he puna, ʻo kau atu ki ai pē mo e sika. Ko e ʻaneafi foki lau, malava pē ke tau kiʻi, ʻai pē tau kiʻi fakafuofua ki he anga ko ē e tuʻu e ngaahi fainolo. ʻOku kehe pē foki e fainolo ia, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi ola ia ʻoku toki mahino pē ia ʻi he fainolo. Ko e ʻosi lava ke tau tala e ngaahi hingoa, ko e ngaahi hingoa pē naʻa tau tātānoa ki ai he kamataʻanga ko ia e sipoti. Pehē foki ki he teuteu atu ko ē ki he ngaahi fainolo ʻo e ʻaho ni. ʻOku kei talitali fiefia pē foki moutolu kotoa e kāinga fanongo, mālō foki moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope ʻi tuʻapuleʻanga. Tau muimui mai ko ia ʻetau polokalama, mo e feʻauhi sipoti hono 98 mei he ʻaho Tūsite. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho Tuʻapulelulu, fakaʻosi ʻapongipongi, ka ʻoku ou tui pē te tau kei fononga fakataha mo kimoutolu he ngaahi fakamafola ko ia ʻo e toenga ʻetau sipoti ki he taʻu ni. Malumalu lelei pea mokomoko lelei ʻaho ni, toe kiʻi mālie ange anga ʻetau fononga pea mo ʻetau kau fakataha atu he ʻaho ni. Taimi tatau pē ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa hotau ngaahi hoa ngāue ʻoku tau fengāueʻaki, koeʻuhi ko hono fakamafola atu ko ia ʻo ʻetau sipoti, tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono tolu ko ia ʻo ʻetau fononga mo e sipoti, kei fakaaʻu atu ai pē fakamālō, hangē pē ko ia kuo toutou ongona pē mei he fale ni ʻa e ngaahi ongoongo mo ʻetau poupou ko ia ʻi heʻetau sipoti ʻo e 98. Fakamālō lahi atu pea ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa MIA, ko e kautaha Pacific Timber and Hardware, Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Potungāue ʻa e ngaahi Potungāue Puleʻanga ʻoku nau poupou mai, ko ʻEikinōpele Vaea pea mo e tesi ko ia ʻo e Houʻeiki Nōpele Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, mo e kautaha Capital Insurance, mālō ʻaupito e poupou. Ko ʻetau ngaahi sponsor mētali koula ia, faufaua ia ki heʻetau fononga mai. Kei fakaaʻu atu pē mo e fakamālō ki heʻetau kau sponsors ʻi he mētali siliva, ko e Tonga Cable Limited, ko e SPBD Tonga, pea pehē foki ki he ʻŌfisi ʻo e Fakafofonga Tongatapu 9. Mālō e poupou mai. Pea ʻetau kau sponsors ʻi he mētali polonise, ko e ʻŌfisi ʻo e kau Fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Tongatapu 2, Tongatapu 7, Tongatapu 8, Tongatapu 10, fakaaʻu atu e fakamālō lahi ʻi he poupou ki heʻetau sponsor. Fakamālō atu foki ki he Weta Coffee, Weta Coffee ena ʻoku Hala Sālote ʻi Maʻufanga. Hangē ko e lave ʻa Falemakaʻu, kiʻi papa ko ena ʻoku tuʻu he Hala Hihifo, teuteu ke toe fakaava honau ʻōfisi, honau vaʻa ʻe taha. Ko e fakamālō lahi ai pē ki he Tonga Moʻui Lelei, Tonga Health. Pehē foki ki he kau star sipoti mei he Kolisi Kuini Sālote he 80 tupu, ʻoatu e fakamālō ai. Pea pehē foki he kautaha ʻa e Kolope Connections, fakafehokotaki ʻave uta ʻAmelika mo Tonga ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e uta. Tau toe ʻoatu e fakamālō lahi ai pē foki ki heʻetau kau poupou ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻetau fakamafola, ko e kautaha ko ia ʻa e Tama, pehē foki e kautaha māketi ʻa Tonga, ko e TCC mo e UCOL, pehē foki ʻa Uate Tolutaʻu ki Nuʻusila, pea mo e fāmili. Mālō ʻaupito e poupou, mālō e tokoni mai ʻetau ngaahi kautaha ko ia, ʻe lava sponsor ʻa ʻetau fakamafola. Tatau pē ʻi he letiō, tatau pē foki ʻi heʻetau live stream, heʻetau Facebook, ʻe mou nofo maʻu mai pē ki ai, ke tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e kau star ko eni ʻi he sipoti ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko eni ʻoku tau lolotonga lave ki ai, nau fakahoko mai ko ʻenau fie tokoni pē ki he 87.5, hono fakamafola ʻo e sipoti fakaako. Pea talamonū atu ai pē ki he fānau sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e hengihengi ʻo e senituli ʻa e timi ko eni ʻa Kuini Sālote, ki he teuteu ko ē ki he feʻauhi e sipoti ko eni ki he taʻu ni, pea ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia, ko e kau star sipoti ko eni 80, 87 ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Vaikona Taufa, ko Siuʻea Prescott, ko Entertainer Fīnau Paeaʻaho, ko Simaima Fakautoki, Luseane Fetuani, Pesiola Silatolu, Kalo Taunaholo, ko ʻAna Teu, pea mo Meleane Uaisele Toloki. ʻE fakamālō atu ʻi hoʻomou kei manatu ki he taimi naʻa mou kei teufaiva ai pea mo ʻAtele. Ko e taimi foki ia ko e Falemakaʻu, teufaiva mo ʻAtele. Naʻe kiʻi hangē naʻe kiʻi lahilahi ʻAtele ngaahi sipoti he ngaahi taʻu mai ko ia ʻo e 80. Pea ko ia. Ka ko e fakamālō atu, ʻe manatu melie ki he fānau. Ka ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, ko e taliui ʻa ʻetau mita ʻe 800. Ka tau ʻunu tautolu ki ai ʻi he 800. Talitali fiefia atu ai pē kimoutolu kotoa pē ʻoku tau toe kau fakataha ʻi he YouTube ʻa Paula Moimoi Lātū, pea mo e ngaahi tafaʻaki ko ia. Pea pehē foki ki he ngaahi lotofale, ko e ngaahi ʻōfisi, ko e ngaahi fale ngāue, ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ko ia ʻetau sipoti hono 98, ʻoku toe mālie ange ʻa e ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe kiʻi fakaangeange mālie he ʻaho ni mo ʻapongipongi, ʻi he ngaahi lele mālie ko eni te tau mātā mo fanongoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e 200, ko e lele vave ia ʻo e ʻaho ni. Ko e 800 foki ko ʻenau toki lele ʻanautolu eni, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi hingoa ia ʻoku nau kau he ngaahi lele ko eni he ʻaho ʻe ua ko eni kuo tau situʻa ki ai. Te nau toe lele pē nautolu ia he mita 800 ko eni ʻoku tau ʻunu atu ki ai he taimi ni. ʻOku ʻalu he taimi ni ʻa e teuteu ko ē ʻetau fānau ke toe mateuteu ange, ke toe fiti ange, pea nau toe pōtoʻi ange ʻi he taimi ni. ʻOku hangē foki ko e ngaahi lele foki ia ko eni, hangē ko e 800, ʻalu ki he 1500. Ko e ngaahi lele ko ē ʻoku kau ia he ngaahi lele lalahi ʻaupito ia ʻi he taimi ko ē. Ko e taimi ni ia, ko e lele ko ia ʻoku, ko e kau tautautefito ki he kau tangata mo e kau fefine ko ē ʻoku nau taukei, ʻoku nau vakai nautolu ki ai ko e fanga kiʻi lele iiki pē ia he taimi ni, ke hanga ko ia ʻo teuteu ʻa e fānau ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e malaʻe. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau ʻinasi ʻi heʻetau ngaahi fakamafola ʻo e houa ni. Ka ko ia, ko e tuʻu ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai pē kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau fononga mai ʻi he ʻaho eni hono tolu ʻo ʻetau kau fakataha ʻi he sipoti hono 98. Ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi ai pē ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Teke, hangē ko e lave, ʻetau toe vakai he ʻaho ni ha faingamālie ke foaki ai ha ngaahi mētali. Pea manatuʻi ke ke muimui mai pē heʻetau tēpile mētali. Unuhi hake pē hoʻo tēpile ko ena ʻoku ke kohikohi ai ke tau kiʻi kohikohi pē he taimi ʻe foaki e ngaahi mētali. ʻOku ʻikai ke fakaofiofi holo pē, ʻoua te ke toe fuʻu ʻeke mētali holo. Tohitohi pē koe hena pea ke maʻu ai pē koe fua hena. ʻOua te ke toe ʻeke mētali holo ko ia he lōloa ia. Kapau te ke tohitohi pē koe hena, he ko e mētali pē eni ʻoku foaki heni. ʻOku ʻikai ke toe mētali ʻe toe foaki ha feituʻu kehe. Ko e ngaahi mētali pē ko ē ʻoku foaki heni, ʻa eni ʻoku fakamafola atu, ko e ngaahi mētali ia. ʻOku ne tonu pē hoʻo hikihiki, ngalingali ko e ofi taha ia tonu ʻo e tuʻu ʻa e tēpile mētali ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ko ia. Ka ko ia, ka ko e anga pē ʻo e poupou pē, ʻo e tokoni ki heʻetau kau manako sipoti, ʻoku nau muimui ofi ʻaupito ʻi heʻetau fānau sipoti. Hangē ko ʻetau vakai ki he ngaahi tēniti, ʻoku fofonga fiefia ʻaupito e kau poupou, pea pehē foki heʻetau fānau, heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni hono tolu ʻo ʻetau feʻauhi. Kiʻi mata fiefia ange ʻetau fānau, ʻalu eni ke toe feʻauʻauhi ange ʻa ʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻoku fakahoko heni ʻi Teufaiva. Ko ia Falemaka? ʻIo. Lolotonga fakamāpopo he taimi ni ʻa e kau ʻōfisiale, pehē foki kinautolu ko ia ki he fuofua feʻauhi ʻo e ʻaho. ʻA ia ko e mita 800. Fāfā pē ʻetau fānau ʻi he tuleki he taimi ni. ʻI malumalu pē ʻa Teufaiva. Kapau ʻe pehē ai pē he toenga e ʻaho ko e koto tāpuaki ki he toenga e fānau ʻo Melelau. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko ia ʻetau feʻauhi. Hangē pē ko ia ne fakahoko atu ko e lahi ʻaupito ngaahi fainolo he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ʻa loto malaʻe, mahino fainolo kotoa pē. Ka ko e hangē ko e ngaahi hingoa naʻa tau talanoa ki ai he kamataʻanga ko ia e sipoti, malava pē ke tau fakafuofua mei ai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ia ʻetau fononga atu ki ʻapongipongi. Fakaʻosi foki ʻa e lele fuka motumotu ʻaneafi, mālie ʻaupito, mahino mai ʻa e ngaahi timi, palanisi lelei ʻaupito, ʻa e ngaahi timi ʻoku meimei tō e fakamamafa ki he tokoni ʻihi pē ke nau fakaaʻu e fuka. Ka ko e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko e tui naʻa mou mātā kotoa pē ʻaneafi. Ke fakaafeʻi ai pē ʻa kimoutolu ko ia ʻa e kau mamata mei Tonga ni, Maafuka Tuʻapuleʻanga, ʻi he toenga ko ia e ngaahi polokalama e ʻaho ni pea pehē foki ki ʻapongipongi. ʻE foki ʻa e fakamālō kinautolu ko ia ʻoku nau fakapaʻanga e fakamafola ko eni mei he Paʻake Teufaiva mei he ʻaho ua ki he fononga mai ki he ʻaho ni. Ka kei fakamanatu atu pē ʻoku kei taimi, moutolu ko ia ngaahi kautaha mou fie kau mai, talitali fiefia kimoutolu ʻe he FM 87.5 pehē foki ki he kautaha fakamafola Broadcom ʻi heʻetau peesi Facebook. Kei aʻutaki foki e talitali lelei moutolu ko ia kau sipoti tutuku mei he ngaahi kolisi, mei Tuʻapuleʻanga, Maafuka Tonga ni. Nautolu ko ia kau poupou ki he ngaahi, mo e kau mateaki ki he ngaahi akoʻanga. Tautefito eni ki he ngaahi kolisi. Mātuʻa tahi fānau, kuo te mou lava mai ki Teufaiva. Moutolu kotoa ʻi he ope ʻoku ʻi ai e fiefia ke tau kau fakataha mo kimoutolu. Fakamafola makehe ko eni. ʻAho hono tolu ʻetau feʻauhi sipoti hono 98 mei he Paʻake Teufaiva. Kamata ke lava mai ʻetau kau ʻōfisiale ki he ngaahi poini ko ia ʻoku vahe kinautolu ki ai. Tō ko ia ʻoku ʻosi fakahoko e ui ʻa kinautolu ko ia ʻa e kau feʻauhi. ʻE fakahoko ʻa e tali ui, nau lava mai ki he sitāti ia ʻi he vaʻa meʻa ʻoku teuteu atu ki ai. Ko e ʻuluaki lele, ʻuluaki feʻauhi ia ki he ʻaho hono tolu ʻo e feʻauhi sipoti hono 98. Kamata pē ke mapunipuni mai e ngaahi nofoʻanga ko ia ʻetau fānau ʻi he ngaahi palepale. Fakafiefia taimi ni Melelau e ngaahi tēniti. Taimi ko ē ʻi he 90 tupu, maʻu pē ki he konga kimuʻa ko ia ʻa e 20 tupu, ʻa e 2000 tupu kātaki. ʻA e kalasi kehekehe ko ē ʻa e palepale ʻi Teufaiva. ʻAho ni, taha kotoa pē. Ko e anga ia ʻalu ko ia ʻa e fakalakalaka. Mo pē ki he tēniti ʻo fokotuʻu, ʻo ne ʻosi pē ko ē sipoti. Pea tuku hifo leva ia ʻo pelupelu ʻo tuku atu e taimi ange. ʻI he taimi ko ē, ko e foʻi uike ia ʻe taha ko e foʻi ngaahi palepale ʻataʻatā pē. Pea mālō, mālō pē hao e fānau. Ko ia. Naʻa tau taʻe lavea ha fuʻu laʻi kapa he ngaahi fuʻu palepale ko ē he ngaahi taimi ko ia. ʻA e ngaahi palepale naʻe holo, siʻi mālō pē ʻikai mole ha ngaahi moʻui pe hoko ai ha lavea ka ko e kuohili ia ʻaho ni, tēniti pē, mai pē ʻo fokotuʻu, hili ko ia, tuku hifo. Ki ha toe taimi ange. Ka ʻoku vakai mai ko ē ki Teufaiva, meimei taha kotoa pē ngaahi tēniti, malu mo hao ki ai ʻa e fānau. Ka toe faingofua hono fokotuʻu. Ka ko e anga ia e ʻalu ko ia e kuonga ʻi Teufaiva he ʻaho ni, pea foki ki he fonua. Vakai atu fofonga malimali ʻetau fānau. Ko e Anastasis. Anastasis, ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teunga ʻonautolu ia. Lanu engeenga, pea mo e fakaʻofoʻofa. Makehe e teunga ʻo e akoʻanga ko eni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Pea ko ʻenau toki kau mai foki eni ki he sipoti ʻo e taʻu ni. Te tau toki vakai pē ki ai, faingamālie. ʻOku ʻi ai pē ngaahi hingoa ia ʻoku ʻasi mai mei he ʻapiako ko ia. Ka ko e toki vete kotoa pē, ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻi he ʻaho ni, ko ʻapongipongi, ko e ngaahi fainolo kotoa pē foki ia, ʻa ia te tau toki tau fakataha atu ai pē ai. Fuofua taimi foki eni ke kau mai ʻa Anastasis ki he sipoti, lau ʻoku ou tui ʻalu ko ia ʻa e taʻu, ʻe toe ʻi ai pē, ʻe toe fakalakalaka ange ʻa e anga ko ia e sipoti ʻa ʻetau fānau ko ia pē mei he kolisi ni. Tā ʻoku ou tui ko e kamata ko ia ʻa Anastasis ko eni, ʻoku ʻi ai pē tuʻunga lelei mo e ʻamanaki ki he kahaʻu ko eni ko ia e sipoti ʻenau fānau. Tā ʻoku ou tui ʻe toe ngāue mālohi ange e kau faiako sipoti maʻa kinautolu ko ē ʻoku tokangaekina e fānau ko eni ʻi he kahaʻu. Ka ko e faingataʻa eni kuo nau kamata, ko eni kuo nau kau mai. Mālō pē naʻa ʻi ai ha taimi te nau kau mai ai ki he feʻauhi ʻakapulu fakaako, mo e foki e ngaahi feʻauhi kehe ko ia e ngaahi kolisi. Ka ko eni kuo kamata ʻe Anastasis he taʻu 2025, sipoti hono 98, ʻenau kau mai ko ia, fuofua kau mai ki ha feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Ko ia. Ko e Tonga High ena lau. Ko ia. ʻOku nau sipoti pē Falemaka? Ko e fiefia, ko e taupotu taha ia ʻenau kau mai ko ʻenau fiefia. Ko e taʻu ni hangē ʻoku kiʻi puli ʻa e ako māʻolunga Tonga he ongo ʻaho ko eni kuo tau sītuʻa mei ai. Ka ʻoku tau tui pē ko e ʻaho ni, ʻe kiʻi kehe ʻaho ni. Ko ia. Faʻa hangē pē foki ko e lau manahena ʻa e fainolo. Fakafiefia e lau, ko Tonga High pē ʻoku leʻo lahi taha ʻi Teufaiva ʻi he sipoti. Ko ia. Tuku kehe ange e ola ia. Ka ko e fiefia ko ē ʻa e fānau, ʻoku ou tui ko e tumutumu ia, laumālie ko ia ʻo e sipoti ʻoku maʻu ʻe Tonga High. Tau toki feinga tautolu he koula mo e siliva mo e polonise, taʻu foʻou ia. Maʻopoʻopo mai ʻetau fānau 800, fakahoko e tali ui. Kiʻi vave ange ʻetau kamata he ʻaho ni lau. Taimi lelei ʻaho ni ka, ko ena ko e toki fetukutuku mai ena ʻetau fānau. Ko ia. Ke nau tali ui ki heʻetau mita 800. Ko e taimi ko ē ʻi he polokalama ki he kamata e 800 ko e hiva. Ko ia. Ko eni ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki he hiva. Ka ko ia te tau ofi pē, te tau ofiofi pē. Ko ia. Hangē pē ko e ongo ʻaho ko ē kimuʻa atu naʻe ofi pē. Hangē foki ko e lave ko ē he kamataʻanga ko ē ʻa e sipoti Lau. Ko ia. Ko e ʻOlimipiki eni. ʻIkai, ʻikai. Ke patō pē hiva pea tau kamata. Ko e feʻauhi sipoti fakakolisi eni ko ia ʻa Tonga. Ko ia. ʻI heʻenau taimi pē ʻanautolu. Pea te tau taimi faka-Tonga pē meʻa kotoa heʻetau sipoti, he ko e sipoti ʻa Tonga. Ui ko ē ʻa e taliui, ʻoku kei fai e fakaʻapaʻapa ia he ngaahi tuliki kotoa. Ko hono ui ko ē ʻa e taliui, pea te hanga leva ʻo fua leva mei ai toe ʻa e houa ʻe taha, pea toki kamata e foʻi ʻiveni ko ia. Ko e tuʻo fiha eni ʻetau fanongo ki he MC, kia Vilai pea mo e MC. Ko ia. Hono toutou pehē mai, ko ia pē ʻe tōmui mai ʻe tautea ʻikai ke meʻa. Tuʻo fiha eni ia ko ʻosi pē ko au nau lele, hake pē kau lele ia lele. Ko ia. Mālie ia ko e sipoti ʻa Tonga. Sipoti ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ko e ʻOlimipiki ē. ʻIkai ko e ʻOlimipiki ē. Mālie ia. ʻOku ou tui ko e timi 800 eni ʻa Lavengamālie eni ʻoku nau ʻi he fofonga e grandstand. Nau fakaʻapaʻapa ai. Ko e ʻuhinga ʻetau, ko e meʻa naʻa tau ʻuhinga ki ai. Fai ko ē ʻa e ui ki he taliui, nau toki takatakai e ngaahi timi ia fai fakaʻapaʻapa pea mo Lavengamālie. Tō atu. Matamataʻi fiti ʻaupito mai pē Kauleka Lavengamālie ia. Naʻe vakai foki ʻaneafi Melialau ki he ngaahi lēkooti ʻoku kei teʻeki ai ke maumauʻi. Ē, ka ko e ngaahi lēkooti mei he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ka ko e mālie foki Lau vakai hifo ki he lēkooti ko ia ʻa Paula Kohinoa ko ia mei he taʻu 1994. Ko ia. Takai fitu ia mei Liahona. Naʻe kau eni he lēkooti fuoloa moʻoni heʻene kei tuʻu ko ē he taimi. Tuku ke hanga ngaahi lēkooti ʻe toki ʻomi heʻetau ngaahi ʻiveni ko ia he ʻaho ni. Taʻu 30 foʻi lēkooti ko ia. Tō atu. Paula Kohinoa ia mei Liahona he sinia. Ko e timi 800 eni ʻa Takuilau eni, nau lue mai ko eni. Ko e kiʻi leka ena ko Mahakea ʻAsa ena ʻoku kau mai he meʻa masi. ʻOku ou tui pē ʻe lele masi heni. Tamasiʻi koula ena ia Takuilau, Mahakea ʻAsa. Ikuna e 1500. Pehē foki ki he 3000. ʻOku vakai ko ē ki he lele ko ē ʻa ʻAsa ko ē ʻi he takai fitu pea mo e 1500. Ko e 800 eni tau teuteu atu ai ko e foʻi takai pē ia ʻe ua. Ta talanoa foki he lele ko ē masiʻi ko ia ko Mahakea ʻAsa. Ko ʻene taimi pē ia ʻaʻana. Ko ia. ʻOku kehe ʻaupito ia mei he taimi ko ē ʻoku ako ko ē ki ai e ngaahi kolisi kehe ia. Toki meʻa ia toenga hanau tulituli hake. Ē. ʻAlu pē ʻa ʻAsa ia ʻi heʻene taimi pē ia ʻaʻana. Ka tau fuofua, ka mau pehē pē 1500 pea pehē foki ki he 3000, fēfē leva ia e 800, ʻe foʻi takai pē ia ʻe ua. Ko ia. ʻAi ko e ngaahi hingoa pē ia ʻoku ma kiʻi lavelave atu pē. Ko e ngaahi hingoa ia kuo nau ikuna ʻa e ngaahi mētali koula ʻi he sipoti ko eni ʻa e ngaahi kolisi ʻi heni ia. ʻI he sipoti hono 98. Kamata pē ke māʻopoʻopo e fakanofonofo mai mo e grandstand ia ʻi he taimi ni. Mahino pē foki Lau ko e ʻaho ni ʻoku lahi fainolo pea mo pongipongi. Ko ia. Meimei ko e ongo ʻaho eni ko ia ʻoku toki tatali ai e niʻihi ke nau toki lava mai ki Teufaiva. Ka ʻoku fakakaukau ke ke haʻu ki Teufaiva, ke ke lava mai ʻo mamata. ʻOku ou tui fakapotopoto ke ke pongipongia mai. Ko ia. ʻOku ou tui ko ʻene ʻalu ena kimuʻa ki he hoʻatā ia kuo ʻosi māʻopoʻopo. Māʻopoʻopo ngaahi nofoʻanga ia. Fakatonga atu ki he tuliki fakatonga ʻoku tōtō mai timi ko ē Vavaʻu. Timi eni ʻa e lolo eni. ʻIo. Fakasio atu masiʻi ko Poʻoi, masiʻi ko Poʻoi. ʻAsi mai hena. Ē. Fakamanatu atu foki moutolu kāinga ko ē mei he Lolo ʻa Halaevalu. Kalapu ko ia ʻa e fānau mei he Lolo, ʻapō ia ʻi Fofoʻanga. Ko ia. ʻE tau kiʻi mālōlō pē ʻa Poʻoi ke toki lele 100 pē mo e 200, ē. Lele nounou ʻa tatā pē ʻa Poʻoi. Ē, mālie. Ko Vavaʻu pē ʻoku tui matisoʻata laʻā ʻi Teufaiva. ʻIo, tapu ʻaupito ia. Timi ena ʻa ʻAnasitasisi eni ʻoku nau fononga mai mo nautolu ʻi he 800. Ē, ko e ngaahi timi eni ʻoku nau fononga mai ki he 800 he taimi ni. Ko ia. Ko e timi eni ʻa Liahona ena. Vakai ki Haʻapai, ko ia. Loto Malaʻe. tangata takai lalahi ko ia ko Feʻao. ʻOkusitino Feʻao. Timi ʻa e Lolo, ko e timi ʻa e ako lotoloto Uēsiliana, ko Maamaloa. Tailulu ena ʻoku kolosi mai mei he tafaʻaki fakahahake. Fakatokangaʻi e falemaka e teunga fanga kiʻi ako lotoloto ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻoku nau meimei teunga tatau pē. Ko ia. Ko Maamaloa, ako lotoloto, pea mo Moʻunga ʻŌlive. Ia. Ko Moʻunga ʻŌlive ʻaneafi naʻa nau teunga hili, naʻa nau teunga hina nautolu, ia. Kehe mei he teunga naʻa nau ngāueʻaki he ʻuluaki ʻaho. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa e fanga kiʻi teunga ko ia, ʻoku nau fulifuli he ʻaho kotoa pē. Taimi foki ia ko e sipoti ʻe 80 ia ko e foʻi teunga pē ko ē ʻo e ʻaho ʻuluaki, ko e foʻi teunga pē ko ia tautauʻi hake pē kae toe hiko mai ki he ʻaho hono ua. ʻOsi pea tuku ē ki he taʻu hoko. Toe tuku ai pē ki he taʻu hoko. Vakai atu ki Tailulu, teunga kehe ʻa Tailulu ia he ʻaho ni. Ko ia. Ko e ʻalu ia ʻa e fakalakalaka. ʻOku ʻi ai foki ʻetau kāinga Tonga pē ʻoku nau fakalele ngaahi pisinisi, ko hono tā ko ia e ngaahi falani, ko e tokoni lahi ʻaupito ia ki he ngaahi kātoanga pehē ni, naʻa tefito eni ki he sipoti, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he ʻakapulu, ki he ngaahi kolisi, ko e ʻakapulu fakakalapu, ko e ngaahi fakalakalaka ʻoku aʻusia ʻe Tonga. ʻOsi fakamālōʻia e niʻihi ko ia mei tuʻapuleʻanga, mo e foki ʻa Tonga ni, ʻoku nau fakahoko e ngāue lelei ko ia, mo e teuteuʻi ko ia, mo tisaini, pea mo tā e ngaahi teunga ko ia ʻetau fānau, ʻa ia ʻoku tau mātā ai he ʻaho ni. Mālie pea toe fakaʻofoʻofa e ʻaho ni, ko e timi eni ako māʻolunga ʻa Tonga, ʻoku nau kau mo nautolu he fononga mai mo ia ʻe 800. Ko ʻenau ʻunu mai eni ki he tēniti ko eni ʻi he tuʻa ko ia grandstand ke taliui ai, pea mo lēsisita ai. Hangē ko ʻetau tēniti ko eni mei he Kolosi Kula. Naʻe ʻi ai e foʻi taʻu foki ʻa Falemaka naʻe tuʻu e Kolosi Kula ia he tepi. ʻI he tepi, hangē hanau tuʻu konifelenisi mei ai. He ʻi ai e foʻi taʻu ʻe taha ko e lele pē koe ki he tepi. Afe ai pē ai. Holo kotoa ki he kau Kolosi Kula. Mana e fetongitongi mahalo kau Kolosi Kula ia, naʻe toko 10 tupu naʻa nau tuʻu mai mei he tepi. ʻI he foʻi taʻu naʻe, ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā ha faʻahinga, naʻe fuʻu hokohoko pē mahalo e ngaahi ʻiveni e fānau. Pea toki fulifulihi mai ʻo haʻu ʻo kiʻi faingamālie vahavaha mai e ngaahi feʻauhi ki he kau feʻauhi tatau pē ʻoku nau feʻauhi he ngaahi feʻauhi tatau. Ko e mahino foki lau ʻalu ko ē ʻa e taimi mo toe lelei ange hono teuteuʻi e fānau, nau toe mateuteu ange. ʻO tau vakai pē mei ai ki he ngaahi ola ko ia. Kau foki pea mo e teuteuʻi meʻatokoni totonu ke nau maʻu, pehē foki ki he ngaahi faleʻi fakasipoti. Faʻa kotoa ki heʻetau fānau, tui ʻuhinga ʻoku ʻalu ke toe fakalakalaka ange ai e tuʻunga moʻui lelei ko ē ʻetau fānau, mo e tuʻunga mateuteu fakaesino. ʻOku ou fakamālōʻia kinautolu ko ia he Kolosi Kula, mālō muʻa e tokangaekina ʻetau fānau mei loto Teufaiva. Ko ʻene ʻosi foki eni ko ē e sipoti fakaako, te tau hoko atu ki he ʻakapulu, te nau toe ʻi heni pē. Paʻake Teufaiva, ʻa ia ko e talu mei he taʻu kuo ʻosi, ʻa hono taʻofi ke ʻoua toe fakahoko ha ngaahi feʻauhi heni, ko ia ka fakahoko e ngaahi teuteu ko ia. ʻIa, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi feʻauhi naʻa tau fakatuʻutuʻu ke fakahoko heni, ka ko eni ko e kamataʻi ia he feʻauhi sipoti fakakolisi, ʻa hono ngāueʻaki e Paʻake Teufaiva ʻi he taʻu 2025. ʻIo. Ko ia, mahalo ko e tokanga ko ē ʻi he taimi ni ki he kau lele, ke nau kei manatuʻi pē ʻa e fanga kiʻi meʻa ikiiki pē ka ʻoku lava pē ke mole ai ʻa e faingamālie. Hangē ko e lele ko ia ʻi malaʻe, naʻa tau kiʻi vakai ki ai ʻaneafi naʻe kiʻi lele ko ē mo e feteke, tau feteke ko ia he lele, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngofua e meʻa ko ia, pau pē ke tukuange ke ʻatā, ko e fakalaka ʻoku fai he toʻomataʻu. Pau te ʻi he, ko e fanga kiʻi fakamanatu pē. Koeʻuhi pē ke vakai ki ai, mo tokanga ki ai kau pule sipoti, ki heʻenau fānau sipoti. Neongo ko e fanga kiʻi meʻa ikiiki, ka ʻoku mahuʻinga ke nau muimui pē ki ai ki he lele lelei ʻo e sipoti pea toe melino e anga ko ē ʻetau fononga. Ko e ngaahi meʻa mahino pē foki lau pea ko e tui kuo ʻosi fakahoko pē hono faleʻi pea mo hono akoʻi e fānau ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku kehe foki e taimi ʻoku hoko ai, ʻoku haʻu ai e māfana, pea mo e haʻu mo e helaʻia he taimi ʻoku fai ai e lele, ʻo fakahoko ai e ngaahi meʻa ko ia. Hangē pē ko ena tau mātā ʻaneafi. Ka ko e fakamanatu pē. ʻOku teʻeki ke u fanongo hake pe ʻoku Pea ʻoku fai ha tokanga ki he taimi ko ē ʻoku lele pea kiʻi tolo saini ko ē he lolotonga e lele. Ko ia. Kiʻi fakaʻilonga ko ē ki he taimi ko ē ʻoku lele ai mo kiʻi tolo saini holo he taimi lele pea ʻoku fai ha tokanga ki ai pea ko e konga pē ia ʻo e ngaahi tānaki pē ki he lele. Ko ia. ʻOku ou tui ko e meʻa ko ē mahalo ʻe toki talanoa ai e kau pule sipoti ia ki heʻenau kau sipoti takitaha felāveʻi pea mo e. Tā ko ē naʻa tau kiʻi hokohoko ʻetau sio ʻo mātā e ngaahi meʻa pehē. Ko Vavaʻu pē ʻoku ngofua ke mate sioʻata. ʻIo. Kiʻi kamata ke huhulu mai huelo e laʻā. ʻE naʻe kiʻi kamata kiʻi hangē ʻoku kiʻi ngaʻungaʻu e funga e musie pea mo e treki koeʻuhi foki naʻe kiʻi ʻuhoʻuha pē naʻa tau fononga mai mo ia. Ko ia. ʻE foki e tokolahi ko ʻene kiʻi ʻuhoʻuha ko ia, hangē ko ʻoku kiʻi haʻu e loto siʻi ia naʻa faifai kuo ʻi ai ha uesia ʻetau sipoti he ʻaho ni. Ka ko e anga ko ē ʻetau vakai hake, naʻe kiʻi malumalu pē, ka kuo kamata ke matafi hake ʻa e tonga ia e langi kae huhulu mai huelo e laʻā, ʻe ʻomai e māfana, he ʻoku ʻi ai pē kiʻi havilivili ʻoku mokomoko. Kae ʻomai e laʻā ke ne hanga ʻo kiʻi fakamōmoa mai malaʻe ke tau fononga ai he ʻaho ni. Fānau lele takai ua, mita 800 e Kolisi ko Tupou. Tau kamata pē mei he kalasi iiki ʻaupito. Ko e masiʻi ena ko Maliselo Fukofuka, ʻoku ne taki mai e timi 800 ko ena ʻa Toloa. Mālō, mālō, Kolisi ko Tupou. Mālie. Kau lele mita 800 e Kolisi ko Tupou. Lava atu ki Taliui. Fiemaʻu ke ʻi ai ʻa e kau track stewards, kau officials, ʻi loto malaʻe, tautefito ki he ngaahi āfenga. Ko ia, mahalo meimei kakato mai pē ʻetau ngaahi timi 800 ki he Taliui. Taimi naʻa tau kei vahevahe atu kinautolu ko ia ʻa e kau ʻōfisiale, nau ngāue ko ia ki he tuleki, e ngaahi tuliki ko ia ʻo e faiʻanga lele. Kātaki, kau track stewards, ko e lele mita 800 he kulupu ʻe ua, ʻi heʻenau lele laini. Vai kulupu ʻe taha ʻe lele he leini ʻuluaki ki he fā, kulupu ʻe taha ʻe lele ia he leini nima ki he valu. Kātaki mai e Pouni Lanuenga. Takai holo pē ʻa e fānau ʻi he malaʻe mo e faofao pē ʻoku hangē ko loto malaʻe. ʻA ia ka tau vakai ki he tafaʻaki e shot put ʻoku teuteu mei ai ʻa e tolo mei ai. Pea ko e fānau fefine ʻoku ʻi he tolo shot put he taimi ni. Fānau fefine ʻi he tolo tisikasi. Teuteu hake pea mo e puna māʻolunga ʻe ʻi ai e hangē ka tau teuteuʻi mo e papa e puna māʻolunga. Taimi tatau kuo ʻosi tufa mo e hētolo. Ko ʻene ʻosi foki ʻa e, ʻe leleʻi foki ʻa e hētolo 300 mo e 400 heni. Kamata ke maau atu ʻetau fānau ki he Taliui, toe pē kau 800 e Kolisi Tonga. ʻA kuo ʻosi faofao atu, ʻosi kamata pea mo e shot put ia ko ia e fānau fefine. Ko ia ko e pē foki he tau fānau ʻoku mahino pē ʻa e ngaahi, hangē ko e ngaahi hingoa ko eni kuo tau fononga mai mo ia he ʻaho ni ʻi he ngaahi kolisi. Tatau pē ʻa fafine mo tangata. Kei fakamālōʻia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsors ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau kau sponsor koula, mālō ʻaupito e poupou, pea mo e tokoni mai ʻetau fakamafola. Ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, pehē foki ki he kautaha Pacific Timber and Hardware, ko e Five Stars Group of Companies and Finance, ko e ʻŌfisi Ambassador ʻo Siaina ʻi Tonga, ʻEiki Nōpele Vaea pea mo e tesi ʻo e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi Fale Alea. Ko e kautaha maluʻi ko ia e Capital Insurance, mo e kautaha Capital Insurance, fakamālō lahi atu ʻa e tokoni pea mo e poupou ʻi heʻetau fakamafola. Fou atu ia heni he letiō, 87.5 FM, kae pehē foki ʻi heʻetau Facebook ʻa e Broadcom. ʻEtau Facebook ʻoku ʻoatu kakato ai pē ʻa ʻetau fononga ko ia, pea mo ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni. Ko ia, tau muimui atu ai pē heni mo tau fononga fakataha pē. Ngaahi tēniti ko ē ʻetau ngaahi ʻapiako. Fofonga fiefia mai ʻetau fānau. Teuteu ai pē ki he fakakaekae. Ko e Takuilau ena Melelau, taʻu lahi foki eni kia nautolu ʻenau siupeli. Kuo ʻosi maʻu pē ʻa e ngaahi mētali koula ke fai hano fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu mahuʻinga ni ki he akoʻanga. Toe māfana makehe ange ai e teuteu kātoa ngaahi Kolisi Takuilau. ʻE ngāue lelei ʻenau fānau sipoti ʻi Teufaiva ʻi he sipoti e taʻu ni. Teuaki foki lau ke fakahoko e feʻauhi sipoti ko ia ʻa e Pasifiki ki Tonga ni, ha ngaahi taʻu mei heni, ʻoku ou tui ʻe kamakamata ai pē foki pea mo toʻo atu. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi hingoa ē, kuo ʻosi fai hono siofi. Teuteuʻi ki he feʻauhi sipoti ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e sipoti ko eni ko ia e taʻu ni, fai ai hono siofi ha niʻihi, ʻe lava teuteuʻi ki he taimi atu ki he talitali ko ia ʻe Tonga e feʻauhi sipoti ʻa e Pasifiki. Laveʻi foki he konga kimui ʻo e taʻu kuo ʻosi, ne ʻoatu ai ʻetau fānau ki Siaina, pea mei he ngaahi sipoti kehekehe, ʻi he tokoni ko ia ʻa Siaina. Naʻe fakahoko ai e ngaahi ako mo e teuteuʻi makehe kinautolu ʻi he ngaahi sipoti kehekehe pē, ka ko e ngaahi sipoti ʻe kau mai ki he feʻauhi ko ia ʻa e Pasifiki. ʻIkai ngata ai pē ki he sipoti ʻa e Pasifiki, ka pehē foki e toenga ko ia e ngaahi feʻauhi ʻe kau atu ai ʻa Tonga ʻi tuʻapuleʻanga ʻi he kahaʻu. Paʻake Teufaiva. Moutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki Teufaiva, tau kau fakataha ʻi hono mamataʻi ko ia e fakaʻaliʻali ʻetau fānau. Ko ena ko e peesi Facebook ena ʻa e Broadcom Broadcasting. ʻE maʻu pē haʻo kiʻi data pe ko haʻo kiʻi ʻinitaneti, lava pē ke tau kau fakataha mo kimoutolu, ke mou mamata mai mei ʻapi na. Tuku hangē pē kimoutolu ko ia ʻi tokelau, maʻu foki ʻe ope mei tuʻapuleʻanga. Ko e peesi Facebook ko ia ʻa e kautaha Broadcom Broadcasting, te tau lava ʻo ʻinasi fakataha ai ʻi he ngaahi feʻauhi mālie mei Teufaiva ni. Ko ia, ko e tuʻu foki ʻi he taimi ni ʻa Falemaka, ko e fanga kiʻi palani data ko ē ʻa e ngaahi kautaha fetuʻutaki, hangē ko e DCC, ʻosi lava kātoa ai pē ko ē he weekend kakato. Toe ʻova ai ki he uike kahaʻu. Toe, toe, toe. Toetoe ki he feʻauhi. ʻO kapau ko e sipoti pē ʻoku ke mātā. Kapau ko e sipoti ʻoku ʻi ai pē ngaahi palani ia ki ai. ʻO toe sio faiva ʻau ia he taimi kehe, ʻe toe kiʻi mole foʻi tātā ia ko ia. Ngaahi palani ʻe lava ke mamataʻi pē eni Teufaiva, hoko atu ai pē ki he ʻaho Tokonaki he feʻauhi ʻa Tongatapu. Ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni, tau kei taliui pē. Teʻeki ke tau vakai, he kuo pau pē foki ke nau haʻu ki he sitātā pē. Ko e sitātā pē ko ē he tepi, ko e feituʻu pē ia ʻe fai mei ai e sitātā. Pea nau toe tepi mai pē ki ai, he ko e lele mita 800 pē, ko e takai ua pē. Takai ua pē ʻa e lele ko eni. ʻOku ʻikai ke toe takai tolu, takai ua pē. Ko ia, ko e anga ia ʻene tuʻu, tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Ko ia, ko e tau mita 800 ia ʻoku tau teuteu pē ki ai ʻi he ngaahi momeniti mei heni. Maau pē ʻetau taliui mo ʻetau lēsisita, tuku hake ngaahi fakamatala ko ia, pe ko e pepa ko ia, fakahū hake ia ki heʻetau tepi, koeʻuhi ke maʻu lelei pē mei ai ʻa e ngaahi fakamatala ko ia, ki he tokotaha totonu mo hono tuʻunga totonu ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻalu fakakomipiuta pē ʻetau ngaahi tānaki fakamatala he taimi ni. Ko e tonu ange pē ki he tepi, fakahū ki ai, tonu ai pē hano fakahokohoko atu ko ia mei he ola ko ia ʻo e feʻauhi. Kau fakaʻehenga e ʻuhinga ne kiʻi tautoloi tuʻo lahi ai e kamata ko ia ʻi he ʻuluaki ʻaho lau, lahi e ngaahi fakatonutonu, toki fakahoko pē he pongipongi ko ia. Ko ia. Pea taʻofi leva ai he kōmiti ke ʻoua toe fai ha fakatonutonu, fai e fakatonutonu he efiafi ko ia, he fakaʻosinga ko ia e ʻaho. Ke nau ōmi ko ē he ʻaho hoko, ʻoku ʻikai ke toe fai ha fakatonutonu, ko e haʻu hangatonu pē ʻo teuteu e meʻa fakapapā. Pea lele ngaahi feʻauhi, ē. ʻOku ou tui ʻe tokoni lahi ange pē ia, ʻi nautolu ko ia ʻoku nau fakahoko hono teuteu ʻetau ngaahi meʻa fakapepa, ʻe kau faiako ko eni mei he Kolisi Tonga, ʻe lava ai ke toki, ke tafu lelei ai pē ʻa e ngāue, pehē foki ki hono fakamāʻopoʻopo lelei ʻetau fānau mo e ngaahi feʻauhi ʻoku nau kau ki ai ʻi loto malaʻe. ʻE, mālie ʻaupito foki e meʻa ia Falemaka. Ko e timi fē ena naʻe ʻasi hake ko ē? Ui mai ange mai siʻi faitā heni. Ko fē drone naʻe faitaaʻi mai mei ai e meʻa ko ia? Ko fē drone naʻe faitā mai ko ena? Kumi mai ange ki he drone ko ia. Kae kehe ʻoku mālie ʻaupito pē anga ʻetau vakai atu ki heʻetau ngaahi feʻauhi. He ko e ngaahi feʻauhi eni ʻoku tuku telinga pea tuku tokanga ki ai ʻa e tokolahi taha e kakai e fonua. ʻI he kau manako e sipoti, ko e kau kolisi tutuku, ko e ngaahi mātuʻa ʻoku nau fekaukauʻaki nautolu ia. Tuku mai e tokanga ki heʻetau sipoti ko eni. ʻIkai ke ngata pē ʻi heni ʻi Tonga ni, tau toe kau atu foki pea mo tuʻapuleʻanga, ʻo tau kāinga mei ha tapa pē ʻo e kolope, ko ʻetau fakamafola pē ena ʻa e Broadcom, ʻi heʻetau peesi Facebook, ko ʻetau fakamafola ia toe aʻu atu he YouTube ʻi kona ʻa Paula Muimui Lātū, ko ia pē, ko tautolu pē ia. Mita 800. Mita 800, ko eni kuo maau mai hono ngaahi lisi, pea ko nautolu ko ia teuteu ke nau kau atu ki ai. Sio atu ki totonu ke kamata he hiva ʻetau. Mālō. Te tau toki kamata he ʻosi 20. Ko ia. Tā ko ena kuo tau kiʻi ʻunu pē. Tuʻu pē ia he pepa, hangē ko e tau lau, tuʻu pē he pepa ko e hiva. Ka ko e foʻi moʻoni, moʻoni ʻi loto malaʻe, ko e ʻosi 20 mei he hiva ʻoku tau tāketi ki ai. ʻA ʻetau kamata ko eni ʻetau lele mita ʻe 800, te tau kau fakataha atu ai ʻi heni. Fakanofonofo atu ai pē pea mo ʻetau ngaahi timi, ngaahi kolisi, tau ʻi heni fakataha ai ʻi he pongipongi ni. Pongipongi fakaʻofoʻofa eni, tau fetaulaki mai, tau felongoaki lelei mai. ʻi he teuteu atu ai pē ki he ʻaho hono tolu ko eni ʻo ʻetau sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi. Pea ʻoku toe mālie ange, toe feʻauʻauhi ange, hangē pē ko ia kuo fakaoko atu ʻi he anga ko ē ʻene tuʻu ʻi he ʻaho ni, ko e ngaahi hingoa ʻiloa, ngaahi hingoa te tau fanongo ai ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi ʻi heni mei Teufaiva. Ka ko e ʻaho hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, fakamālōʻia pē foki ʻetau kau sponsors, mālō e poupou, mālō e kau mai. Timi foki ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko ʻenau foʻi hingoa ko ē ʻoku nau taumuʻa ki he sipoti ko eni ko e hengihengi ʻo e senituli. Pea ʻoku kiʻi makehe ʻaupito e teunga ia ʻo Kolisi Kuini Sālote he taʻu ni. Hangē ʻoku fakahoa ki he ngaahi taʻu ko ē kimuʻa. Ka ko ia, ka ko e Kolisi Kuini Sālote ia ʻoku nau kau ko ia he sipoti. Hangē ko eni ko e kau kolisi tutuku Kuini Sālote ko eni ʻoku nau poupou mai ki heʻetau fakamafola. Koeʻuhi pē ko e manatu melie ia ki he taimi ʻo e 80 tupu ʻenau kei sipoti ko ia maʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ou tui pē ko e timi 800 eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻoku nau fononga mai ko eni. Ko eni ʻoku nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand ʻi he taimi ni ke fakaʻapaʻapa. Lahi ʻaupito e kau poupou ia ʻoku ʻi heni. Ko e ngaahi mātuʻa, ko e kau kolisi tutuku. Nau fononga mai heni ki Teufaiva mei he ngaahi tapa kehekehe pē. Ko ia, tau kau fakataha atu ai he houa ni, pea mo e fakamafola ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e timi ko eni ʻa Kuini Sālote naʻa nau toki fakaʻapaʻapa atu ko eni. ʻOku ʻikai ke u tui au ko e timi 800 ia, kuo ʻosi ʻi lalo pē he ʻa e timi 800 ia ʻa Kuini Sālote. Ka ko e mahalo ko e timi Hētolo mahalo eni. He koeʻuhi ko Hētolo ia ʻoku kamata pē ia ʻi he ngaahi kuleiti ki ʻolunga. ʻA ia ʻoku kamata pē ʻi he junior, intermediate, senior mo e open. Kae kehe. ʻA ko eni naʻa tau fakaʻapaʻapa ko eni ka tau ʻunu atu kitautolu ia. Ko e 800 ko ʻetau ʻuluaki lele ia ʻoku fainolo ʻi he ʻaho ni. Kamata pē mei he midget, ʻalu ai pē ki he open. ʻOku ou tui ko e fainolo eni, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha toe toloi ha toe kalasi, nau kau kotoa. Nau kau kotoa ʻi he lele ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea tau kau fakataha kotoa atu ai pē ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, toutou lave pē ki he anga e tuʻu ko ia ʻa e ʻea pea mo e tuʻu ʻa natula ki he ngaahi ʻaho ko eni ʻe ua kuo tau situʻa mei ai. Pea ʻoku tau ʻamanekina ai pē mo e ʻaho ni, ʻe pehē pē mo e ʻaho ni ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻa e anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e ʻea. Te tau fononga ʻaki ai, tau ikuna ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho ko eni ʻo e sipoti hono 98. Ko e poupou ai pē ʻa ʻetau kau kolisi tutuku mo ʻetau ngaahi mātuʻa. Poupou, hangē ko ia kuo tau fononga mai he ʻaho ʻuluaki ki he ua, ʻa e poupou ko ia kuo tāʻimālie ai ʻa Teufaiva mei Falelahi. ʻA e ngaahi meʻaʻofa kuo foaki ia ki heʻetau fānau mei he ngaahi poupou ko ia ki he fānau. ʻE taʻu ni foki hangē ko hoʻomou meaʻi, ʻa e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku tau kau fakataha ai, poupou mai foki, koeʻuhi ʻoku maʻimoa ʻi he taʻu ni, ʻi he sipoti, ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Hangē kuo mou meaʻi, ko e kuo foaki e mētali fakalāngilangi mo ʻene maʻimoa he tolo tisikasi, toe kiʻi hiki ki he lēkooti foʻou he taʻu ni. Pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho, ʻa e maʻimoa ʻi he ngaahi ako lotoloto ʻa e Siasi Uēsiliana. Mētali fakalāngilangi ko ʻene lēkooti ia heʻene maʻimoa, fuofua maʻimoa he tolo tisikasi, he tolo sotiputi, fakamolemole, ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, ʻa e midget. Pea naʻa tau mātā pē ʻaneafi ʻa e fānau ʻa houʻeiki, ʻa ʻEiki Lavinia Fangaki, Maʻafu, ʻene maʻimoa ʻi he tolo tisikasi. Pehē foki kia ʻEiki Tēvita ʻUnga, Maʻafu. ʻOku nau kau ʻi he maʻimoa ʻo e taʻu ni ʻi he sipoti, koeʻuhi pē ko e poupou ai pē foki ia ki he teke talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau. Pea ʻoku tau koloaʻia ai mo lāngilangiʻia e sipoti e fānau, ko e maʻimoa ʻa Falelahi ʻi heʻetau sipoti ko eni, ka ko e 98 ia. ʻOku ou vakai atu pē ki he tuliki tokelau e malaʻe, ʻi he sitāta ko eni ʻo e mita ʻe 100, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai mei ai ʻetau fānau, ʻoku ou tui pē ko ʻetau fānau 800 eni ʻuluaki kamata, he ko e fānau fefine iiki ʻaupito ia ʻa e midget. ʻOku tokolahi. Ko e anga foki ʻenau fokotuʻutuʻu ko ē ʻi he leine, ʻoku foʻi kulupu ia ʻe ua. ʻOku ʻi ai e foʻi kulupu ʻuluaki, ʻoku ʻi ai mo e foʻi kulupu ua, koeʻuhi pē ke vahevahe mei ai ʻa e tokolahi ko ia e fānau ʻoku nau kau mai ki he sipoti, ki he lele ko ia. Ko ia, ko e anga ia ʻetau kau fakataha ko eni, ko ʻetau fānau lele 800 eni. Ko eni ʻoku nau fononga mai he taimi ni ʻi he tuleki, he fofonga ko ia e grandstand. Ke nau fononga mai ki he sitāta, ki he tepi, ke kamata ai ʻa e lele mita ʻe 800 ʻa ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e lele mita ʻe 800, ʻa ia ko e takai ua ia. Takai ua ia ʻo e malaʻe. Takai ua ia he tuleki e malaʻe, ko e lele mita ʻe 800 ia. Fānau eni ʻoku nau fononga ki he sitāta. Talamonū atu ki he teu sipoti ʻa e fānau lolotonga. ʻOfa ke kau ʻeiki hoʻomou feinga. ʻOfa atu meia Fataiholi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Lusia Fehoko mei he ako lotoloto Uēsiliana. ʻAmelia Kafoa mei Haʻapai, Seini Tonga mei Tonga Side School. Ko Lesieli Lotaki mei ʻEua, Keleni ʻOfa mei Kuini Sālote, Vasa Sele mei he ako lotoloto Uēsiliana, Kulaea Tupou mei Haʻapai, Tiana Tokotaha mei Moʻungaʻolive, Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote, Erika Mapuhola mei Vavaʻu, Mele Vakaʻuta mei he ako lotoloto Māmaloa, ako lotoloto Uēsiliana, Kalolaine Fakatene, ako lotoloto Puleʻanga, Lute Malaʻefoʻou Tailulu, Jessica Hokovi Side School, Tonga Side School, Mataʻu Pua ʻApifoʻou, ʻOlivia Lile Vavaʻu, ko ʻAmelia Tai ʻEua, ko Lute Tapukalanga Takuilau, ʻAsinate Tuʻalau Māmaloa, Side School eni. Uinita Tokai Lavengamālie, ko Feao Teʻe, ko e ako lotoloto Puleʻanga. Mele Langi Liahona, Veisinia Sili Takuilau, Tupou Tui Tailulu, ko Talafaiva Feleti Lavengamālie, Kaufusi Hafoka Liahona, Fatima Simote Vavaʻu, pea mo Temaleti Lolohea Māmaloa, Māmaloa Side School. ʻA ia ko ʻetau fānau ia ʻe toko 28 ʻoku nau lele ʻi he ʻuluaki fainolo e mita 800 ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻI ai pē kiʻi ngaahi hingoa ʻiloa heni kuo ʻasi heni. ʻE fakatatau ko ia ki he anga ʻetau tuʻu. Hangē ko ia ko e ʻi he takai lalahi. Ki he lele ko eni ʻetau fānau ko eni, hangē ko Veisinia Sili, mei he Takuilau. Tautautefito ki he ngaahi takai lalahi. ʻI he anga ko ē ʻetau vakai ko Olivia Lile. Pehē foki ʻi heni. ʻI he anga ko ē ʻetau vakai atu ko ia ki he kau lele ko eni ʻoku nau ʻi heni. ʻI he ngaahi hingoa ʻoku ʻiloa ia mei heʻetau fānau ko eni ʻi he midget. Kae kehe, te tau toki vakai pē ki ai, lolotonga ʻetau fononga ko ia ʻi he lele ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko eni ʻoku tau aʻu mai tautolu ki ai, ke tau fononga mo ia. Ko e naʻa ku kiʻi lavelave atu pē ki ai, ko e Pilini ʻAisea, mei he Kolisi Kuini Sālote. Pea te tau toki muimui ai pē ai. Ko ena, tuku atu he taimi ni. Mita 800. ʻA ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito midget. Kulupu ʻe ua ʻoku nau ʻi ai, nau movete atu he taimi ni. Hangē ko ʻetau vakai. Hangē ko hano kiʻi huaʻi atu ha kapa kuka. ʻE movete atu e fānau, puipui ange he houʻeiki. Hangē ʻoku vakai atu, ko e lolo ena ʻoku ʻi muʻa. Ko e lolo ena ʻoku ʻi muʻa. Vavaʻu ia. Kei takitaki mai he taimi ni he lele, ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa e Tonga Side School. ʻUnuʻunu hake ʻa e kau lele mei he ngaahi ako. Ka ko ia. Ko e anga ia ʻetau kau fakataha atu ai pē, Haʻapai. Pehē foki ki he, ʻai ko e vakai atu ko eni, ko eni ʻoku nau afeafe mai ko e takai pē ua. Haʻu pē ko eni pea ko e takai fakaʻosi. ʻE ako lotoloto. ʻI ai foki ako lotoloto, ko e Side School ena, ko e tolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni ai. Hangē ko ʻeku lave ko Feʻao Teʻe ena ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai pea mo Tokotaha, Tiana Tokotaha, mei he Moʻunga ʻOlive. Ka ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, pea mo e nau fetaʻotaʻomi mai ai pē ai ki he anga ko e lele ʻetau feʻauhi ko eni. Ko e takai fakaʻosi pē foki eni, ʻoku tau ʻunu mai ki ai. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Nau afeafe mai, kuo ʻosi kei taki mai pē he taimi ni. Mavahe ʻaupito mai ʻa e lolo ia. ʻI muʻa ʻaupito ia. Vavaʻu ia. Ko Olivia Lile. Mei Vavaʻu. Ko e manatuʻi ko e takai fakaʻosi pē eni. Ko e haʻu pē eni ki he tepi. Ko e koula, siliva, polonise pē eni ʻoku nau lele ko eni. Afeafe mai he 150 he taimi ni. Haʻu. ʻOsi mamaʻo ʻaupito mai ʻa Vavaʻu ia. Ko e lolo ena, ʻoku haʻu ko eni. ʻUnu mai, ʻunu mai. Ko ia ko Vavaʻu. ʻAlu atu, ʻalu atu. Ko e aʻu pē ki he tepi he taimi ni ko Vavaʻu. ʻUluaki ai pē ʻa Vavaʻu. ʻAlu atu he taimi ni ʻa Liahona ki he fika ua. ʻUnu atu ai pē mo Kuini Sālote ki he fika tolu. ʻUluaki ua tolu ia. Vavaʻu. Ko Liahona, Kuini Sālote. ʻAisea, ko Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote. Ka ko Vavaʻu. Olivia Lile, mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa e finemui ko ena mei Vavaʻu. Aʻu pē ki he tepi, tokoni ki ai e kau kolosikula, pea mo e mētiki ki ai. Tau ʻunu ki he takai hono ua. Ko e tau ʻunu ki he lele hono ua. ʻA ʻA ia ko ʻetau fānau ia ko ē ʻa e junior fefine. Tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ko e lēkooti ko ia ʻo e mita 800 ko ena ʻa e fānau fefine mitiheti, ʻoku lolotonga pukepuke ia ʻe Sepiuta Tutanekai ʻi Tailulu, ʻe 20.03 ia, 2003. ʻO Sepiuta Tutanekai ʻoku ne kei pukepuke mai e lēkooti ko ia mei he 2003. Ko e junior ʻa e fānau fefine, lēkooti ai ʻoku lolotonga pukepuke mai ia ʻe Kā Tongotea mei Moʻungaʻolive, mei he taʻu 1997. Ka ʻoku ou vakai foki ʻoku kiʻi tokolahi ange ʻa e kau lele ko eni ʻa e junior. Kei tokolahi ange kau lele ko eni ʻa e junior fefine, ʻoku toko 32 ia. Toko 32 ia. Ka ʻoku ʻi ai pē e ngaahi hingoa ʻiloa ʻoku ʻi ai. Te tau toki lave pē ai lolotonga ʻetau fononga ko ia ʻi he lele takai ua ko eni ʻa ʻetau fānau fefine. ʻOku kiʻi vakai hifo pē ki ai, ʻoku mālie anga e tuʻu ko ia ʻa e lele ni. ʻOku fakatokangaʻi hifo ʻoku lele heni ʻa Kasilita Tuʻakalau, Moʻungaʻolive, naʻe mētali koula ko ia ʻi he lele mita 1500, pehē foki ki hono māhanga kia Selafimi Tuʻakalau, naʻe lele lōua pē heni. ʻO naua foki naʻa na koula siliva ko ia ʻi he 1500 e junior, ko eni ʻoku na ʻi heni pē. Tau toki vakai ai pē ki ai. Ko eni ʻoku nau kei fokotuʻutuʻu mai, lele mai heni ʻa Telesia Fitisiʻihoi, ko e ngaahi kolisi te tau toki ʻi ai pē. Ko Lavengamālie Litia Vaka, Vavaʻu, ko Angelina Lataipangai, Kuini Sālote, Pilisita Faʻaivalu, ʻAnatasasisi, Velonika Manu, Haʻapai, ko Lavina Laukau, ʻEua, ʻAlosi Kaumatule, ako lotoloto ʻo e puleʻanga, Arabella Bulivou, ako lotoloto Uēsiliana, Sosefina Kata, Tupou High, Mele Hūfanga, Santelū, ko Tina Vailase, Kuini Sālote, Silana Funaki, Liahona, ko Manavaʻofa Kavapalu, Santelū, ko Maile Niu, ako lotoloto puleʻanga, Kalolaine Fakahau, Liahona, Selafimi Tuʻakalau, Moʻungaʻolive, Cassandra Simi, ʻEua, ʻAna Tōtau, ʻAnastasis, Grace Palanite, Takuilau, Mele ʻAnitoni, Haʻapai, Losena Koi, Tupou High, ko ʻAna Timote, Tupou High, Liu Moli, ʻApifoʻou, ʻOfaloto Moala, Tonga High, Lineni ʻAhoafi, Takuilau, Kalisi Mafi, Vavaʻu, ko Mary Halangahu, Lavengamālie, Tiulipe Tali, ʻApifoʻou, Keiti ʻUhila, Māmaloa, ʻOfa Square, Tonga High, ko Kasilita Tuʻakalau, Moʻungaʻolive, pea mo Losalima Halahingano, Tailulu. Ka ko ia, ko e fānau ia, ko eni ʻoku vahevahe mai kinautolu ki honau ngaahi tuʻunga. Nau fakafofonga kātoa ngaahi ʻapiako heni. ʻOku ʻi ai e kulupu ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai e kulupu ʻoku tuʻu mei he sitāta, ʻoku ʻi ai e kulupu nau kiʻi ʻunu atu ki muʻa. Ka ko ʻetau fānau fefine iiki ia ʻa e junior. ʻOku ou vakai atu ki ai. Ko ʻetau fānau ena iiki junior. Toko 32 ʻoku nau lele heni. Foʻi takai pē ua. Vave ʻaupito pē lele ia ko eni. Tautautefito ko e ngaahi fainolo pē, ʻa ko e foʻi lele pē taha mei he grade. Fakamāopoopo atu honau tuʻunga. Kae tuku atu. Mahino ʻaupito e ngaahi hingoa ko eni ʻoku tau vakai hifo ai pē ki ai, pea mo e teuteu atu ki he lele mālie ko eni te tau fononga mo ia. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, takitaha e kulupu. ʻOku fakatokangaʻi ē, ko Moʻunga ʻŌlive ʻoku nau toe foki pē ki he lanu pulu ʻataʻatā he taimi, he ʻaho ni. ʻA Moʻunga ʻŌlive. Tuku atu, fānau fefine Hiki Junior. Movete atu. Nau ʻunu hake he taimi ni ʻuluaki mita 100 pē. Te nau ʻalu hake nautolu ʻo toki ʻunu mai ki loto he afe mai ko ē he 300. Te nau toki ʻunu mai leva ki loto ki he leine ua ko ia ʻi loto. Ke nau toki leleʻi pē foʻi leine kau. Kei taki mai pē taimi ni ʻa Liahona. ʻUnu hake ki muʻa ʻa Haʻapai. ʻI hona tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnasitasisi. Pea pehē foki ki he ngaahi ako lotoloto ena ʻoku pikipiki atu pē ʻApifoʻou. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mai hona tuʻa. Kau kei taki mai pē ʻa Liahona he taimi ni. Afeafe mai ko ia ke haʻu ki he hangatonu mai ke nau fononga mai ke haʻu ko ē ki he tepi, ke toe takai ʻe taha. Kei muʻa mai pē he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Silana Funaki ena mei Liahona. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Velonika Manu mei Haʻapai. Ko ia, ko naua ena ʻi muʻa he taimi ni. Fika tolu atu pē hona tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Cassandra Simi mei ʻEua. ʻUnuʻunu hake ʻa Kuini Sālote ia ki hono tafaʻaki he taimi ni. ʻUnuʻunu hake ʻa Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Varase ai. ʻIkai ke, ʻoku nau toe hikihiki atu ki muʻa he taimi ni. Ko e ongo tama ko ena ʻi muʻa he taimi ni ko Velonika Manu mei Haʻapai, Silana Funaki mei Liahona. Ko naua ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni ena. Nau afeafe mai he taimi ni ke haʻu ko ia ki he 250. Kiʻi kamata ʻunuʻunu hake he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive ia. ʻUnuʻunu hake ʻa Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ou tui pē ko Kasilita ia. Nau afeafe mai 200, ko ena kuo ʻosi ʻunu hake ʻa Moʻunga ʻŌlive ki muʻa. Fika tolu he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. Hangē kiate au ko Kasilita ia, Tuʻakalau. Kau kei muʻa pē he taimi ni ko Silana Funaki mei Liahona. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote. Ka kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Moʻunga ʻŌlive. Moʻunga ʻŌlive ena kuo ʻosi afeafe mai ia ki muʻa he taimi ni. Toe hiki mai he taimi ni. Ko ena, Moʻunga ʻŌlive, ko e ʻalu ai pē ena ia. Haʻu. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko Kasilita ena. Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. Ko ʻene toe koula hono ua ia ki he sipoti ko eni. Fika ua hake ʻa Liahona, fika tolu hake ki ai ʻa Kuini Sālote. Ko ena kuo tau mātā tonu pē ai ʻa e talēniti ia ko ia e finemui mei Moʻunga ʻŌlive. Ko ena ko e toki aʻu atu ena ʻa Selafimi Moʻunga ʻŌlive. Ka ko ena, ko Kasilita Tuʻakalau Moʻunga ʻŌlive. Ko ʻene koula ia hono ua ki he sipoti ko eni. Pea toki fakaaʻuaʻu atu ai pē ʻa e toenga, siliva ki Liahona, Silana Funaki, pea mo Kuini Sālote, naʻe tolu atu. Hangē kiate au ko Lataipangai. Fika tolu, ʻikai ke. Kuo lava atu ʻetau fānau ʻi he junior, ʻi he mita ʻe 800. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine lotoloto. Fānau fefine lotoloto eni ʻa e intermediate. Ko e lekooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni he lele mita ʻe 800 ko ia ʻetau fānau fefine lotoloto. Lolotonga pukepuke ia ʻe Mafi Mapa mei Tupou High, mei he 2011, 2011, ko Mafi Mapa. Ko e miniti ʻe 2 sekoni 34.12. Kau lele ko eni ʻoku toko 21 ʻa ʻetau fānau ko eni he intermediate. ʻOku ʻi ai ʻa Meleseini Folau mei Lavengamālie, Juliana Koka mei Liahona, Pipiena Vakaahi mei Takuilau, Melesia Pousini mei ʻApifoʻou, ʻIunisi Lataipangai mei Tailulu, ʻIlaise Songomoli mei Liahona, Taieni Lutui mei Santelū, ko Meleseini Tuʻifua mei ʻAnasitasis, Katalina Mahe, Lavengamālie, Angelina Tupou mei Kuini Sālote mo Mafi Siuaki, ko Luseane Naufahu mei Takuilau, Lani Manu mei Tonga Hai, ʻEleni Fahaivalu mei ʻAnasitasiasi, Victoria Vaipulu mei Tailulu, Meliame Fihaki mei Tupou Hai, Talanoa Vika mei Vavaʻu, Pasimata Naufahu mei Tonga Hai, Malia Siakumi mei Takuilau, Mele Kāpani mei ʻEua pea mo Fīnau Makaafi mei Haʻapai. Ko ʻetau intermediate ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻE ka tau ko e ʻEleni Fahaivalu, ʻoku mei ʻAnasitasiasi, ko e kau ia he kau ngaahi hingoa lelei, Mele Kāpani. Mei he tafaʻaki ko ia ʻo e lele takai lalahi. Hangē ko e, ko ena, tuku atu e taimi ni e fānau fefine lotoloto ena ʻoku nau lele he taimi ni. Mita ʻe 800, ko e toko 21 ena ʻoku nau lele. Afe mai heni ʻuluaki mita ʻe 100 pē, ko Takuilau, ʻAnasitasiasi, ʻApifoʻou. Vave hake mo e tulituli hake ʻa Vavaʻu. ʻA ia ko Takuilau, Vavaʻu, ʻAnasitasiasi ena, ʻApifoʻou pē honau tuʻa. Pikipiki atu ai pē ki ai mo Tonga Hai he tafaʻaki ko ia. Ko nautolu ena foʻi toko fā ko ia ʻi muʻa he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu mamaʻo mei he toenga. Manatuʻi ko e takai ua pē eni. Takuilau, ʻAnasitasiasi, Vavaʻu, ʻApifoʻou, ʻunuʻunu hake mo Liahona. ʻUnu mai mo Liahona ki muʻa he taimi ni ke haʻu ki muʻa. ʻA ia ʻoku vave ʻaupito e anga ko ia ʻo ʻenau ʻunu mai. Suliana Koka, kae kehe, kei taki mai pē ʻa Vavaʻu ʻi he taimi ni. Vavaʻu, ko Talanoa Vaka mei Vavaʻu, ko ena ʻoku kei taki atu he taimi ni. ʻAnasitasiasi, ʻoku ʻi ai ʻa Fahaivalu, ʻEleni, ko Kuini Sālote, ko Angelina Tupou, pehē foki ki Takuilau, ʻoku ʻi ai pea mo Luseane Naufahu. Ko nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Kiʻi ʻunuʻunu hake he taimi ni ʻa e Takuilau ʻe taha ko Pipiena Vakaahi. Kae kehe, ko nautolu pē ena ʻi muʻa he taimi ni. Kuini Sālote ena ʻoku ʻi ai ko Luseane, kātaki ko Mafi. Ko Angelina Tupou, Kuini Sālote. ʻI hono tafaʻaki pē ʻAnasitasiasi, ʻoku ʻi ai ʻa Fahaivalu, pehē foki ki Takuilau ena. ʻOku ʻi ai mo ia. Ka ko e foʻi toko tolu ʻi muʻa he taimi ni ia. Kuini Sālote, Angelina Tupou. Afeafe mai taimi ni ko e haʻu pē eni ko e takai fakaʻosi pē eni. Mita 200 eni ʻoku nau afeafe mai ai. Kuini Sālote, ʻAnasitasiasi, Takuilau, Liahona pē honau tuʻa pē. Afeafe mai he taimi ni 200 ki he 150. Nau kei matamata tatau mai pē, kiʻi ʻilonga hangē ʻoku kiʻi hiki mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote mo ʻAnasitasiasi. Kuini Sālote pē ena mo ʻAnasitasiasi he taimi ni ʻoku na ʻi muʻa. Fahaivalu. Pea ko ena ʻoku toe ʻunu mai ʻa Liahona ia he taimi ni. Ko Suliana Koka. Suliana Koka mei Liahona ena ʻoku ʻunu mai ʻa taki. Fakalaka mai he taimi ni pea mo Tonga Hai ia. ʻA ia ko Lani Manu. Lani Manu ena ʻoku fika ua he taimi ni. Fetaʻotaʻomi mai. Ka kuo ʻosi ʻalu ʻa Suliana ia ki muʻa. Liahona, Suliana Koka, Lani Manu Tonga Hai, ʻunu hake mo ʻAnasitasiasi. Fahaivalu ʻo fika tolu. Mālie ʻaupito e taimi lelei mai ʻa e finemui ko ia mei Liahona. ʻEne fakalaka mai ko ia ʻi he lele. Pehē foki he tulituli mai pea mo Tonga Hai ʻi hono tuʻa, ka ko Suliana Koka mei Liahona, ko e koula ia ʻa Liahona ʻe taha. Siliva atu ʻa Lani Manu mei Tonga Hai, ko e polonisi atu ʻa ʻEleni Fahaivalu mei ʻAnasitasiasi. Ko e intermediate ia. Tau ʻunu hake ai pē he taimi ni ki he fānau fefine. Open, kapau te tau ʻunu ki he open pea senior. Pe ko e senior open. ʻA ia ka tau ʻunu pē ki he senior. ʻA e fānau fefine. Kapau tau ʻunu ai pē ki he senior ko e toko 15 ʻoku lele heni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Miriam Pulu mei Tonga High, ko Senitila Fakailoatuʻu mei Tailulu, Vika Mafi mei Kuini Sālote, Tema Tonga mei Liahona, Mele Loni mei ʻEua, Sala Longopoa mei ʻApifoʻou, ʻAiline Fonua mei Tailulu, Vika Hē mei Lavengamālie, Mele Hale mei Takuilau, Masani Falemaka mei Tonga High, Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, Tehuna Lile mei Vavaʻu, ʻAvea Leapai mei Sanitelū, Mele Teisina mei Kuini Sālote, mo ʻOfa Tuʻifua mei Liahona. Ko ia, ko e kau lele ena ʻoku nau ʻosi maau mai nautolu ki loto he taimi ni. ʻO, kātaki. Ko e Open eni ʻoku lele, fakamolemole. ʻA ia ko e Open eni ʻoku lele he taimi ni. ʻA ia ko ʻIlaisane Tutafaiva mei Kuini Sālote, Niulini Moli mei Liahona, Jairui Jen mei Tupou High, ko Fololesia Tonga mei Vavaʻu, Nanasi Tongamana mei Takuilau, ʻEma Lātū mei Sanitelū, ʻAho Ohi, ʻUluaki ʻAho Ohi mei Vavaʻu, ko Malia Halapio mei ʻApifoʻou pea mo Malia Soakai mei Takuilau. Ko ena, ko nautolu ena. Toko hiva pē ena. Nau lele, ʻasi he lisi ko e toko hiva. Ka ʻoku ou vakai atu hangē ko e toko valu pē ena ʻoku lele ko ena. Ko ia, Takuilau ʻe ua, ko e Vavaʻu ʻe ua. Liahona, Sanitelū, ʻApifoʻou. Malia Halapio ena ʻi muʻa, ʻApifoʻou, pehē foki ki Sanitelū ko ʻEma Lātū. Naua ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni, ʻi hona tuʻa pē. ʻOku pikipiki atu ai pē ai ʻa Niulini Moli mei Liahona. Nautolu ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Vave pē mo e kiʻi ʻunuʻunu atu ki ai ʻa Takuilau, Nanasi Tongamana mei Takuilau. Ka ko Malia Halapio ena ʻoku ʻi muʻa. ʻApifoʻou. Nau afeafe mai he taimi ni ʻi he 200. Malia Halapio mei ʻApifoʻou, ko ʻEma Lātū mei Sanitelū, pehē foki kia Niulini Moli mei Liahona, ko e foʻi ʻuluaki, ua, tolu ia ʻoku nau lolotonga lele ʻi he taimi ni. Nau haʻu ki he hangatonu he taimi ni, ki he lele mai ko ia, ke ʻalu ki he takai fakaʻosi. Malia Halapio, ʻApifoʻou, ko e takai fakaʻosi ena. ʻEma Lātū mei Sanitelū, ko Niulini Moli mei Liahona ena ʻoku fika tolu mai pē. Kei hoko mai ai pē ai ʻa Takuilau. Takuilau ko ena ʻoku ʻi ai ʻa Malia Soakai ia. Ko ena ʻunu atu ʻa Malia Soakai he taimi ni ke ofiofi atu. Kei mamaʻo ai pē ʻa Malia Halapio ia mei ʻApifoʻou. Ko e takai fakaʻosi eni. Ko ena ʻoku fakalaka hake he taimi ni ʻa Niulini Moli mei Liahona ʻo fika ua. ʻUnu vave ʻaupito e ʻunu atu ʻa Malia Soakai ia mei Takuilau he taimi ni. Fika tolu he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻa Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Nau afeafe mai ko e hangatonu mai eni e 250. Ke nau fakaofiofi ki he 200. Kei muʻa pē ʻa Malia Halapio, ʻunu atu ʻa Niulini Moli mei Liahona. Ofiofi atu pea mo Malia Soakai mei Takuilau. Nau afe mai he 200 he taimi ni. Ofi ʻaupito e ʻunu atu ʻa Niulini Moli ia kia Malia Halapio. ʻI heʻenau afe mai he 200, ʻunu vave ʻaupito e ʻalu hake ʻa Niulini mei Liahona. Niulini ena mei Liahona. ʻE aʻu ke na matatatau mai he taimi ni pea mo Malia. Hiki mai Niulini. Toe kiʻi hiki mai mo Malia. Hiki mai Niulini, hiki mai mo Malia Halapio ka kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Niulini Moli, Liahona. Mavahe mai ia he taimi ni ki muʻa. Ngalingali pē ko ia ai pē. Haʻu fakalaka mamaʻo mai ai pē ia. Mavahe mai ʻene lele ʻa e mita 10 nai. Toki tulituli mai ʻa Malia Halapio, ka kuo ʻosi aʻu atu he taimi ni ki he tepi, ko Niulini Moli mei Liahona, ko e mētali koula ia, aʻu atu ʻa Malia Halapio mei ʻApifoʻou, ko e mētali siliva ia, aʻu atu he taimi ni mo Malia Soakai mei Takuilau, ko e mētali polonise ia. Toki fakaaʻu atu ai pē toenga. Ko e koloa ke nau lele ke aʻu ki he tepi, ka ko e foʻi koula ena ʻe taha Liahona. Niulini Moli, ʻi he mita 800 ʻa e Open. Open Girls. Lele mālie ʻaupito ia, taimi ʻa e finemui ko ena mei Liahona. ʻunu mai he taimi ni ki heʻetau mita 800 e fānau fefine lalahi pe ko e senior. Ko e lekooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni heni, ko ʻUluaki Kaufusi mei Kuini Sālote, mei he taʻu 1997. He taʻu 1997 ko ʻUluaki Kaufusi mei Kuini Sālote. ʻOku lolotonga pukepuke mai lekooti ko eni, miniti ʻe 2, sekoni 30.81. Lele heni ʻoku ʻi ai ʻa Miriam Pulu mei Tonga Hai, Senitila Fakailoatuʻu mei Tailulu, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, Vika Mafi, Kuini Sālote, Tema Tonga Liahona, Mele Loni ʻEua, Sala Longopoa ʻApifoʻou, ʻAiline Fonua Tailulu, Vika Hē Lavengamālie, Mele Hale Takuilau, ko Masani Falemaka Tonga Hai, Lēsina Kula ʻApifoʻou, Tehuna Lile Vavaʻu, ʻAvea Leapai Saʻantelu, Mele Teisina Kuini Sālote, ʻOfa Tuʻifua Liahona. ʻOku vakai foki e hingoa ko eni ʻa Tema Tonga, ne toutou ikuna mai ʻa e lele ko ia, ʻa e mita ʻe 3000 ko ē ʻenau lele ko ē ʻaneafi. Ka ko eni ʻoku lele ko eni. Hangē ko ʻOfa Tuʻifua mei Liahona ai pē. Ko ia, ko e lele ia. Tuku atu he taimi ni ʻa e senior. Fānau fefine. Kulupu ʻe ua. Kulupu ko ia ʻi muʻa ʻoku lele hake, ʻoku taki hake ʻa ʻOfa Tuʻifua pē mei Liahona he taimi ni. ʻI hono tuʻa pē ko Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Hē, ko ʻenau fika ua atu he taimi ni. Nau ʻunu mai. Kei taki ai pē ʻa Liahona he taimi ni, ko ʻOfa Tuʻifua. ʻI hono tuʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻa Lavengamālie, ko Vika Hē, ko e ʻuluaki ua he taimi ni, ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei hona tuʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Sala Longopoa ʻi he fika tolu. ʻUnu atu pē mo Kuini Sālote ia ʻi he tuʻa ko ia ʻo ʻApifoʻou. Mele Teisina, pe ko Vika Mafi ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku kei taki mai pē taimi ni ʻa ʻOfa. ʻOfa Tuʻifua mei Liahona. ʻUnu mai e ongo ʻApifoʻou ʻe ua he taimi ni. ʻA ia ko Sala Longopoa ena, pea mo Lēsina Kula mei ʻApifoʻou. Ka ʻoku ʻi hona tafaʻaki pē ko Vika Mafi mei Kuini Sālote. Muimui atu pē mo ia ai. Ko e foʻi toko fā ia ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko hangē ʻoku ʻunu atu he taimi ni ʻa Longopoa ia, Sala Longopoa, ʻo fakalaka atu he taimi ni. Ka ʻoku kei ʻi muʻa pē ʻa ʻOfa. Nau afeafe mai taimi ni ke aʻu ko ia ki he 300 he taimi ni. ʻUnuʻunu mai. Nau ʻi muʻa ko ē he taimi ni ko e, ʻio, hangē tatau ko Tema nau kuo ʻosi ʻi muʻa ia. Fakataha ko ia mo e ongo feʻauhi ko ē, ʻa ia ko Kuini Sālote. Vika Mafi. Kuini Sālote ena Vika Mafi muʻa. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻifua. Pea pehē foki ko naua pē ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻUluaki ua ia. Afe mai ko ē ke haʻu ki he 150 he taimi ni. Fakalaka mai ʻa Liahona. Liahona ena pea mo Kuini Sālote pē ena ʻoku na mata tatau mai he taimi ni. Ka kuo kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Liahona ia ki muʻa. ʻA ia ko ʻOfa Tuʻifua ia. ʻOfa Tuʻifua mei Liahona. Fakalaka ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻI hono tuʻa pē ko Vika Mafi mei Kuini Sālote. Toe tuli mai pē ʻa Vika. Tuli mai ʻa Vika. Vika. Vika Mafi. Kuini Sālote. Na fetaʻotaʻomi he taimi ni ki he tepi. Na aʻu ki he tepi he taimi ni. Vika. Vika Mafi mei Kuini Sālote. Pea toki ʻOfa Tuʻifua. Pea toki aʻu atu ena. Pea mo fika tolu ko ia ko Tema Tonga. Toki aʻu atu fika tolu. Mālie ʻaupito e foʻi taimi atu ʻa Vika. Vika Mafi mei Kuini Sālote, ne ʻave ʻe ia e koula ʻi he mita ʻe 800 ʻa e fānau fefine lalahi ʻa e senior. Vika Mafi mei Kuini Sālote. Koula ia ʻi he 800 ʻa e senior. Mālie ʻaupito ʻene toe Hikiʻi mai, ko ʻene toe hikiʻi mai ko ia he fakaʻosi. Ko ʻene fakalaka ai pē ia. Hangē naʻe kiʻi hanganoa ʻa ʻOfa Tuifua ia, kae ʻohovale ia ʻi he fakalaka hake ʻa Vika, ʻalu ai pē ia. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata. Fānau tangata ʻi he midget. ʻO ia, ko hono toe vakaiʻi ko ia foʻi fakalaka ko eni ʻe fai ʻe Vika, tō atu. Ko ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 28 ai. ʻOku ʻi ai e toko 28 ai. Ko e lekooti ʻoku lolotonga pukepuke he taimi ni ʻe 800 ko ē ʻetau fānau midget, ʻoku Tōmasi Teu mei ʻApifoʻou, ʻi he 2017, ko e miniti ʻe 2 sekone 24.01. Ongo kiʻi leka Haʻapai ko ena masiʻi ko e moʻoni, moʻoni ongo kiʻi leka Haʻapai ia ʻoku na lele ko eni. ʻI he mita ʻe 800 ʻa ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻe midget. Ko e ongo leka Haʻapai ke mou siofi. Ua Valentaine Manu ai, pea mo Solomone Manu. Mālie ʻaupito e ongo leka Haʻapai. Te tau toki lave pē ki he hingoa. Ka tau kiʻi ʻunuʻunu atu ai pē he ʻoku vave pē ʻa e kamata e lele ia ko eni. Tuku mai. Meimei tautau toko ua mei he ako he kau lele ko eni. Nau tukuna atu he taimi ni. ʻIo, midget, 800, tangata. Ko e ongo tama Vavaʻu ena ʻoku ʻosi muʻa he taimi ni. ʻEi, ʻoua, Vavaʻu. Toe tui Masioʻata Vavaʻu ia. Mālie Vavaʻu. Hangē ʻoku kiʻi nenefu e Masioʻata masiʻi Vavaʻu. Fakalaka e kau tama ʻoku ʻikai ke ne fakatokangaʻi ʻe ia. ʻE. ʻA ia naʻe tonu ke ʻange Masioʻata ke masiʻi ko ena ʻoku lele ʻi muʻa, ē. Kae kehe. Lavengamālie ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Mavahe mai e masiʻi Lavengamālie ia. Ki muʻa. Ngata au ko e masiʻi ena ko Francis Lekeleka. ʻE, Francis Lekeleka ena mei Lavengamālie kuo ʻosi muʻa ia he taimi ni. Ko ena naʻa ku tala atu foki ko e masiʻi Liahona ena, ko Tiki Taulanga. Ko ena ʻoku fika ua atu, fika tolu atu pē ki ai hono kaungā lele pē ko ia mei Liahona pē ko Charlie Leao. Ko ia ʻoku fika tolu he taimi ni. ʻOua te mou tukunoaʻi e ongo tama Haʻapai. He pau pē ke na lele naua aʻu. Kei muʻa ʻaupito he taimi ni, kei taki pē ʻa Lavengamālie ko Francis Lekeleka. Kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa e masiʻi Liahona ia. Liahona ena ko Charlie Leao mei Liahona. Fakalaka mai he taimi ni, ʻunu mai pea mo e ongo leka Toloa. Vave ʻaupito mo ʻena ʻunu hake. ʻI ai ʻa Sione Vailea ai. Mei Toloa, pehē foki ʻa ʻElika Katoa. Ka ko Liahona ena ia, kuo ʻosi mavahe hake ia ki muʻa he taimi ni. Afeafe mai ki he 150 he taimi ni. Toe hiki mai masiʻi Liahona ia. Charlie Leao. Mavahe ʻaupito. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Hangatonu. ʻIo, Charlie Leao mei Liahona. Mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. Fika ʻuluaki ia. Toki tulituli mai hono tuʻa ʻona ia. ʻA e masiʻi Toloa ia ʻa Sione Vailea. Ka kuo ʻosi mamaʻo ʻaupito. Vavaʻu ena ʻe tuli mai ki he tolu. Ka kuo ʻuluaki atu he taimi ni ʻa Charlie Leao Liahona. Ko Sione Vailea ena mei Toloa. Fakalaka mai masiʻi Vavaʻu. ʻE, mālie, Samuela Fīnau. Ki he fika tolu. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha felāveʻi ʻa e lele ʻa e leka Liahona. Taimi lelei pē ʻene lele. Hangē naʻa ku lave ki ai, ko e ongo tama Haʻapai ena ʻoku aʻu atu. Pau pē ke aʻu e ongo tama Haʻapai ia. Mālō, mālō Haʻapai. Tau ʻunu mei ai ki heʻetau fānau tangata iiki ʻa e junior. Ko ʻetau fānau tangata iiki ʻa e junior. Lolotonga pukepuke e lēkooti ko ia e masiʻi ko ena ko Sione Taufeʻulungaki mei Toloa, ʻi he taʻu 2017, naʻe lele ia he miniti ʻe 2, sekone 11.40. Sione Taufeʻulungaki. 2017 ia, ka ko e kau lele ko ē he taʻu ni ʻa e junior, toko 32. Tokolahi ʻaupito kau lele ko eni ʻi he fānau junior. ʻE tau toki vakai pē ki ai heʻetau fononga atu ai pē ai. ʻOku ʻi ai meimei kātoa pē ngaahi akoʻanga ia heni. Toko 32 ko eni. Meimei tautau toko ua atu mei he ngaahi ako. Meimei tautau toko ua he ngaahi ako. ʻIo, kulupu ua, toe tokolahi ange kau lele ko eni, Lau. Ko ia. Pea ʻe toe kiʻi vave ange lele ko eni. Ko e toko 32 ena Lau, nau laini atu ko eni. ʻIkai pē tuku e anga ʻo Vavaʻu mei siʻi Falemaka. ʻIo. Mati Sioʻata. Ko e ongo leka ko ē naʻe toki lele ko eni naʻe mati sioʻata mei siʻi ʻe taha. Ko e pango pē naʻa ne ʻosi kiʻi nenefu e mati sioʻata kae fakalaka e kau lele kae ʻikai ke ne fakatokangaʻi. Ko ia, ko ia. Ne toki fakatokangaʻi hake kuo ʻosi fakalaka ʻaupito e kau lele ia. Ko e vakai mei siʻi mati sioʻata naʻa ku afe atu ia ha tuliki hē. Ko ia, maau mālie, tuku atu ʻa ʻetau fānau tangata junior. Kulupu ʻi muʻa, kulupu ʻi loto, ʻi he lele ko eni. Taʻofi mai naʻe false start. ʻŌ, naʻe kiʻi false start, ē? Ko e kiʻi fao pē. Ko ia. Langaʻi pē ia ke mafana ka foki mai ke tau toki start fakalelei. Masiʻi ʻa ko Charlie Leao ko ia mei Liahona. ʻIkai ke toe fakaangeange leka ia. Toe fanongoa pē ʻa e hingoa ko eni he kahaʻu vave mai. Naʻe kei ʻi he midget, pe ko e fānau iiki ʻaupito. Ko e ngaahi hingoa eni ke fakaʻilongaʻi pē ia he te tau ʻaluʻalu fakataha hake pē tautolu mo ia ʻi he taʻu kotoa pē. Meimei foki ko e anga ko ē e ʻalu hake, meimei nofo he foʻi taʻu ʻe ua he grade. Ko ia. ʻA ia te tau toki vakaiʻi pē pe ʻe toe midget he, pe ko ʻene toki midget eni, toe midget he taʻu foʻou. Junior. ʻI ai pē ngaahi hingoa ʻiloa heni kuo tau fononga mai mo ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ua kuo maliu atu. Ka ko eni ko nautolu eni. Tuku atu he taimi ni ko e ongo tama Liahona ena mo e ʻatele ai. ʻA ia ko Tēvita Vakautakakala mei Liahona ena ʻoku ʻi muʻa. Pehē foki ki hono kaungā lele pē ko ia mei Liahona ko Kaufusi Haisila mei Liahona ai pē. Naua ena ʻi muʻa, Kolisi Tonga ena ʻi hono tafaʻaki pē. Lele foki he Kolisi Tonga heni ʻa e ongo tangata ko ia ko Leao, pea mo Pahulu, mei he Kolisi Tonga. Leao mo Pahulu. Ka ko e ongo tama Liahona ena ʻoku nau fakafekiki ai. Toloa ena ʻoku vave ʻaupito ʻene ʻasi mai, pea mo Tupou Hai, Masiʻi Haʻapai ena ʻoku kau mai mo ia he ʻunu mai ki muʻa. Ko ena ʻoku nau fakafekiki mai he taimi ni. Ko ena, ko Masiʻi ena ko Pahulu ena ʻoku muʻomuʻa hake he taimi ni nau fetaʻotaʻomi mo e ongo tama Liahona. Vakautakakala, Liahona, takai fakaʻosi ai pē ena. Ko ena ʻoku kei taki pē ʻa Vakautakakala he taimi ni. Ka ʻoku ʻikai pē ke nau fuʻu vāmamaʻo. Pipiki atu ai pē ai pea mo Pahulu mei he Kolisi Tonga. Pea pehē foki kia Haisila, Liahona ai pē mo ia. Afeafe mai he taimi ni he 300. Ko ena ko Vakautakakala pē ena, pea mo Haisila, Liahona. Hiki atu e ongo Liahona. Ko e hiki e ongo tama Liahona ia. Vakautakakala pē ena mo Haisila mei Liahona. Hangē ʻoku kiʻi ʻunuʻunu hake mei siʻi Toloa. Ka ko ena ʻoku nau ʻunuʻunu atu ki he 200 he taimi ni. Toe hikihiki mai lelei ʻa e ongo tama Liahona. Ko naua pē nai ia ʻi he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Haisila Kaufusi, Vakautakakala. Tēvita Vakautakakala. Ko ia ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. Nau afeafe mai ko ē ke hangatonu mai ki he tepi. Ko Toloa ena mo ʻAtele ʻoku na kiʻi fakafekiki mai naua ia ki he tolu. Ka ko e ongo tama Liahona ena ia. Ko naua pē nai ʻoku na fakafekiki. Hiki mai ʻa Fou. Hiki mai ʻa Fou. ʻA Fou ena ʻe tulituli mai ki he tolu. ʻA Fou, ko e masiʻi ia ko Mamaloa Vailea. Ka ko e ʻuluaki ʻa Tēvita Vakautakakala, Haisila, pea mo Vailea mei ʻApifoʻou, ko e ʻuluaki ua tolu ia. Tēvita Vakautakakala mei Liahona, ko Kaufusi Haisila mei Liahona, pea toki tolu atu leva ki ai ʻa Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Ka ko e leka Liahona, ko e toe tānaki atu ai pē ia e koula Liahona. Fakatokangaʻi kau e kau leka ko eni, he kau leka ko eni, naʻe kau he polokalama fakalakalaka ko ia naʻa nau ʻi Siaina. ʻOi. ʻA e leka ko eni. Kau tau tui pē ʻoku ʻaonga e polokalama ko ia, he ʻoku ʻasi e kau leka ko ia heni. Kae kehe ko e tau fānau tangata junior ia. Tau kiʻi ʻunu hake ai pē tautolu ki he intermediate. Ko e 800 e intermediate, lolotonga pukepuke e lēkooti ko ia ʻe Faleula Fanua mei Toloa, mei he 2019, naʻa ne lele ʻe ia e miniti ʻe 2 sekone 5.55. Faleula Fanua mei Toloa. Ka ko e kau lele ko eni ʻa e intermediate, ʻoku vakai hifo au ki ai ʻoku toko tolu noa. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi pē ngaahi hingoa ʻoku ʻasi pē mei siʻi Haʻapai ai. ʻAukusitino Feʻao. ʻI he kau lele ko eni, ko e Tuʻi Fangaloka mei Toloa. Fili, Suliasi Fili ko eni mei Toloa ai pē. Ngaahi hingoa ia ʻoku ʻilonga mai mei he kalasi ko eni. ʻE tautautefito ki he lele takai lalahi. ʻO ia. Fili ena mo Tuʻi Fangaloka. ʻO ia. Feʻao ena, ʻoku ʻi ai mo ia. Mo Feʻao ko ē mei Haʻapai. ʻE, mālie ʻaupito e. Matāpule ko eni ko McGraw ko ē mei Tonga High. Ko ia. ʻE vave ʻaupito pē foʻi lele ia ko eni, ʻe toe kiʻi vave ange. ʻE mo e, meimei kakato pē foki e kau lele ʻi he lele ko eni. Ka te tau toki vakai ki ai. ʻAlu atu. ʻIo, tuku atu he taimi ni, ko e ongo tama Kolisi Tonga ena ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Fonua, Kupuiva Fonua, kātaki ko Sepeti. Sepeti Lātū, ʻoku ʻi, ka ʻoku vave ʻasi hake ʻa ʻApifoʻou ia he tafaʻaki. ʻA ia ko ʻApifoʻou, ʻAtele, mo e ongo tama Liahona ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻE vavevave ʻaupito pē ʻetau lele ʻatautolu ko eni, toe kiʻi omooma ange. ʻA e ʻalu ko ē ke toe lalahi ange ʻa e ngaahi kalasi, pea toe vave ange. Ongo Toloa ena ʻoku na fakafakalaka mai Fili mo Tuʻi Fangaloka. Ko ia. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. Kei taki mai pē ʻApifoʻou. ʻApifoʻou mo e ongo tama Liahona. Ko nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. ʻApifoʻou mo e ongo tama Liahona, ko Lātū Faoa. ʻE foki kia Taufa Tafisi. ʻApifoʻou. Nau takai fakaʻosi pē ena. Ko e masiʻi nau ʻunu pē. ʻAtele ena ʻoku taki mai he taimi ni, ongo tama Liahona, ongo tama ʻApifoʻou. Nau kiʻi fakafakalaka hake pē masiʻi Toloa. ʻE nau afeafe mai ko ē he 300 he taimi ni. Toe kiʻi mavahe mai ki muʻa ʻa ʻAtele ia. Ki muʻa. Tuʻi Fangaloka ena. Ko ia. Tahataha mai pē. Kamata ʻunu mai pē ongo Toloa ki muʻa. Kamata ke ʻunuʻunu hake ʻa Tuʻi Fangaloka ki muʻa. Pea mo Suliasi. Ko naua ena ʻoku nau ʻunu hake he taimi ni. Vave ʻaupito ena tulituli mai ʻa naua, ko e ongo tama ena, kei muʻa pē ʻAtele. Ka kuo ʻosi ʻunu mai pea mo Feʻao mei Haʻapai. Ko ena ko e ongo tama ena ʻa Toloa, ko Fili, ko Tuʻifangaloka. Pehē foki kia Feʻao mei Haʻapai. Falaka mai he taimi ni ki muʻa ʻa Tuʻifangaloka. Tuʻifangaloka ena ki muʻa he taimi ni. Kei fika ua pē ʻAtele. Ko e masiʻi ko ena ko Lātū. Ka kuo ʻunu pē, ʻunu pē, ʻAtele ena. Lātū. Falaka hake he taimi ni naʻa ʻoho atu ki he tepi. Sepeti Lātū mei ʻAtele. Pea mo Tuʻifangaloka mei Toloa. ʻI he kiʻi vakaiʻi ange foʻi lele ko ia. Ange tau naʻe kiʻi puna hake masiʻi ʻAtele ki muʻa. Ko ia, nau haʻu ko ē he vaeua ʻo e mita 50, kuo ʻosi kamata ʻunu mai ki muʻa ʻa Sepeti Lātū ia. Falaka mai he taimi ni, haʻu ki he tepi, Sepeti Lātū mei he Kolisi Tonga. Pea toki Tuʻifangaloka, Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. Lele mālie ʻaupito eni Lau. Ka Feʻao, Haʻapai, ē? Naʻe toe fakalaka mai pē masiʻi Toloa ʻe taha ia Feʻao. Fakatokangaʻi Lau ko e kau tama eni ko ena ta talanoa ki ai, ko nautolu pē foʻi toko fā pe nima ko ena nau haʻu ko ē ʻi muʻa ko ena. Nau tautauhi ai pē nautolu ia e lele ko ia. ʻIkai ke nau toe holomui nautolu ia. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau ʻōpeni. Tau ʻōpeni eni ʻoku ʻi ai, ko e ʻōpeni ʻoku lolotonga pukepuke lēkooti ko ia ʻe Falakiko Fisifau mei Toloa ʻi he 20:19. Ko e miniti ʻe 2 sekone 4.27. Ko e ongo tama Vavaʻu ena ʻoku na ʻi he leine ʻi loto, ko Leaʻepeni Tupou pea mo Soane Tuʻiketei. Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Keleto Pailate, Alexander Hola ena mei ʻAtele, Maleselo Fukofuka mei Toloa, Palekoula Telefoni mei ʻEua, Maikolo Kalu mei Saʻanitelu, Salesi Koka mei Liahona, Taufa Kavafolau mei ʻAtele pea mo ia, Visesio Tolu mei ʻApifoʻou, Visesio Tupou mei Tupou High, Haasi Faʻapoi mei Liahona, ʻAfa Saʻili mei ʻEua, ʻAisake Lemeki mei ʻApifoʻou. Lele mai ko eni ʻoku tuifio mai heni e kau ngaahi hingoa ʻiloa heni ʻi he kalasi ko eni e ʻōpeni. Pea ʻe mālie ʻaupito e anga ʻenau lele. Masiʻi Toloa ko ena ko Pailate, ko Hola mei ʻApifoʻou, Fukofuka pē mei Toloa. Ko Koka ko ena mei Liahona, nau potupotu tatau pē. Kavafolau. Kavafolau mei ʻAtele ai pē. ʻE mālie ʻaupito e anga ʻenau. Aʻu pē mo Visesio Tolu. Tolu. Mei ʻApifoʻou. Hangē ko e lau, ko e foʻi miniti ko eni ʻe ua ka hoko mai, toki vete mei ai. Ko ia. Tuku mai. Ko e foʻi kulupu ʻe ua ai pē ʻoku nau lele. Nau afeafe mai ko ena ki he haʻu ki he 300. Ngalingali kuo ʻosi muʻomuʻa ʻaupito pē he taimi ni ʻo masiʻi Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito ia, takiʻi ia lele ki muʻa. Nau ʻalu atu ai pē mei ai. Ongo tama Liahona ena ʻoku nau ʻi muʻa. ʻI hona tuʻa pē ʻanau ai ia kuo ʻosi ʻunuʻunu atu ai ʻa ʻAtele ia pea mo Toloa. Fakalaka mai taimi ni ʻApifoʻou ia. Ko ena ke lave ki ai ko Visesio Tolu. Ka ko Liahona ena ʻoku kei muʻa pē taimi ni. Ko e ongo tama Liahona ena ʻoku ʻi muʻa. Takitaki mai pē ʻa e lele ʻe Faʻapoi. Haasi Faʻapoi ena mei Liahona ʻoku ne taki. Ko Liahona ai pē ena ko Salesi Koka. ʻUnu atu ki ai pea mo Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Kamata ke ʻunuʻunu atu ki ai pea mo e ongo tama ʻAtele ia, Alexander Hola. Pea pehē foki kia Taufa Kavafolau. Ka ko e ongo tama Toloa ena ʻoku na toe kamata ke na hiki mai mo naua ia ki muʻa, Keleto Pailate, Toloa, pea mo Maleselo Fukofuka. Ka ʻoku kei muʻa pē ʻApifoʻou. Kei taki pē ʻApifoʻou he taimi ni. Alexander Hola ena ʻoku vave ʻene tulituli hake ʻana ia ʻi muʻa. Ka ʻoku kei taki pē ʻi muʻa ʻa ʻApifoʻou. Kei muʻa pē ʻApifoʻou, Visesio Tolu. Hola, nau fetaʻotaʻomi atu pē hena ʻi he ʻuluaki ua he taimi ni. ʻIkai ke fuʻu mamaʻo mei he tolu, toe ʻunu atu pē mei ai ʻa Kavafolau. Afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei piki hake pē hona tafaʻaki pē ʻa Liahona. Ka ʻoku kei muʻa pē taimi ni ʻApifoʻou. Ko ena, Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki ai pea mo Kavafolau. Kavafolau mei ʻAtele. pea mo Visesio Tolu. Nau aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Visesio mei ʻApifoʻou pea mo Kavafolau mei ʻAtele. Mālie ʻaupito e anga ko ia ʻo e lele mai ʻa e ongo tama ni. Toki mahino mai pē ʻa e lele, faʻa lava pē ʻo toki tuliʻi mai pē ia he mita ʻe 20. Ka ko e tuʻu ia ko ia ko e foʻi koula ia ʻa ʻApifoʻou. Visesio Tolu. Visesio Tolu. Mei ko e ongo tama pē naʻa faʻa fefakiki mai he ngaahi lele ko ia Open. Ko ia. Ka ko e Open ia kuo lava atu ia, tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau 800 fakaʻosi eni, ko ʻetau senior ia. Ko e 800 fakaʻosi ko ʻetau senior ia. Kau eni he ngaahi foʻi lēkooti tuʻu fuoloa eni ē Falemaka. Kōtoni Feleti ē. Kōtoni Feleti eni. Mei Toloa. Mei Toloa. Mei 94 mo ia. 94. Miniti ʻe 2, poini ʻe 64. Miniti ʻe 2 mālie mo e poini ʻe 64. Ko e tangataʻeiki foki eni ʻa Vasa Feleti. Vasa Feleti. Taimi eni naʻe kei lele ai e tangata ia mei Toloa. Ka ʻoku ʻalu hake pē foki ia ko eni ʻo feinga pē ke muimui ofi e fānau ai. ʻOku fakatokangaʻi pē ʻoku ʻi ai mo e Feleti ʻe taha ʻoku lele. Ka ko mahalo ko Vasa pē ko e. Ko ia. Kae kehe, ko ʻetau fānau ia e senior he taimi ni. Toko 22 eni ʻoku nau lele. Mahino pē ngaahi hingoa ia heni ʻoku ʻiloa ʻaupito pē ia he anga ko ē ʻetau lele ko eni heni. Hangē ko ia naʻa ta talanoa taua ki ai, ʻi he ngaahi hingoa ʻiloa ko ē ʻi he grade ko eni. Maha Kea ena ʻoku lele heni. Lele pē mo Paula Tonga heni. Ko naua foki naʻa na kiʻi fakafekiki mai Toloa. Asa mei Takuilau, pea mo Tonga mei Toloa. Ko ena ʻoku nau ʻunu hake taimi ni. Ko ena ʻoku masiʻi ena ʻoku ʻi muʻa ia. Ko Toloa ena ʻe taha ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko e masiʻi ia ko Tuʻinauvai. Tuʻinauvai ena ʻoku ʻi muʻa ʻi Toloa. ʻUnuʻunu hake pē ki ai pea mo e ʻAtele, Kolisi Tonga ʻe taha ko ena, ʻoku ʻi ai Kolisi Tonga ʻe ua, Leao, ʻoku ʻi ai ʻa Leao ʻoku lele heni. Pehē foki ki Takuilau kia Mahakea Asa. Ko ena ʻoku nau ʻi ai, ko ena, ei, Falemaka, ʻoku fakatokangaʻi ko Lātū Latavao ʻio, ʻoku lele mai Latavao eni, ē? ʻOku lele ko eni. Ko ia, ko Latavao ena ʻoku lele ia heni. Naʻa na kiʻi fēfē masiʻi mo masiʻi ko Asa. Kae kehe. Ka ko ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni, ko Tuʻimoana Tai ʻAtele. Ko ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni ko Lātū Latavao ena ʻoku ʻi ai, Mahakea Asa ʻoku ʻi ai mo ia. Ko e ngaahi hingoa ena ʻoku nau ʻi ai. Asa, Paula Tonga ena ʻoku ʻi ai mo ia. Latavao. Ko ia. Pea ko ia ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko ena ʻoku nau ʻunu mai, ko ena ʻoku ʻunu mai ke toe. Ko ena kuo ʻosi ʻunu mai masiʻi ia ko Lātū Latavao ki muʻa. Toloa pē ena ʻi hono tuʻa, Paula Tonga ena mei Toloa hono tuʻa. ʻUnuʻunu atu pea mo ʻApifoʻou ki he fika tolu. Ko e afe mai eni 200 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Piki atu pē masiʻi Toloa. Lātū Latavao, Paula Tonga. Paula Tonga ena mo Lātū Latavao. Paula Tonga mei Toloa, Lātū Latavao mei Liahona. Afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Toe hiki mai ʻa Lātū Latavao ia. Toe hiki mai ʻa Latavao ia. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe felāveʻi he taimi ni. Lātū Latavao mei Liahona, mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. ʻE ʻunu mai ʻa Tailulu ia ki he fika tolu. Ka ko Paula Tonga mei Toloa, nau ʻunuʻunu atu he taimi ni ki he tepi, fika ua atu ai pē ʻa Paula Tonga mei Toloa, ko e ʻunu atu pea mo Tailulu ia ʻo fika tolu. ʻIo. Mālie ʻaupito e foʻi lele. Naʻe kiʻi langa mai ko eni ko ē ke piko mai he 100. Ko ia. Toki fai ʻe oma leva ʻa Latavao ia. Ko ia. Ko ia, ko ʻene lava ia ʻetau 800 ʻatautolu ia. Ko ʻenau tō mai ko ē ki he 300 ʻosi hiki mai kamata e tukutuku mai ʻa Latavao ki muʻa. ʻAlu ko ē ki he 100 fakaʻosi. Toe taha ke sipiti ʻa Latavao. Ko ia, 800 ia ʻoku tau Lavaʻi ʻe tautolu e 800 heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Tau ʻunuʻunu ai pē ki he hētolo 300, pea mo e hētolo 400. Toe afe mai masiʻi ki he 800, ʻoku kamata ʻene lele mei he 800 ʻalu hifo ai pē ki lalo, ē? Ko ia. Lātū Latavao mei Liahona. Ka ʻi he au ē, ʻoku tuʻu e puha e ikuna ʻi muʻa. Ngalingali naʻa ʻi ai ha kiʻi foaki pale te tau hoko ki ai. Ko ia. Ko ia, ko e teuteu atu ai pē ki heʻetau hētolo. Pea hokohoko ai pē, ko e ngaahi lele fainolo kotoa pē ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi lele fainolo kotoa pē ia. Ko e 800 eni, ngalingali te tau ʻunu ki he 200. Hangē ke tau ʻunu ki he 200. Pea mei ai leva te tau toki hētolo. 200, hētolo, 300, 400. Pea toki lele fuka takai taha leva. Fakaʻosi ʻaki ia e ʻaho. ʻA ia ko e 200 eni te tau ʻunu ki ai. Tuliki Tonga Hahake, Tokelau Hahake. Tuliki Tokelau Hahake ko ia malaʻe. Te tau kiʻi ʻunu ki ai. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsors ki heʻetau fakamafola. Mālō e poupou mai. Fakamālō lahi atu. Poupou mai ʻi heʻetau kau sponsors, ʻoku tau kau fakataha mo ia ʻi he fakamafola, ʻi he sipoti hono 98, mei he malaʻe ko Teufaiva. Fakamālōʻia ai pē e ngaahi sponsors e mētali koula. ʻOku ʻi ai e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA, ko e Pacific Timber and Hardware, ko e Five Stars Group of Companies, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko e ʻEiki Nōpele Vaea pea mo e tēpile kau houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e kautaha maluʻi e Capital Insurance mo e kautaha Capital Insurance. Mālō e tokoni pea mālō e poupou. ʻEtau fakamafola ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he sipoti ko eni hono 98. Tau teuteu kitautolu ia ki heʻetau 200. Ko e ngaahi ʻiveni ko eni foki Falemaka naʻa nau ʻosi hiti. ʻA ia ko hono ʻomai ko eni ʻetau lisi, te tau vakai ai ki he ngaahi taimi lelei ko ia naʻa nau maʻu ʻi heʻenau hiti, ʻo tau fakafuofua mei ai ki he anga ko ē ʻenau tuʻu ki he fainolo. Mou meʻa mai pē ki he ngaahi hingoa. Meʻa pē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Milia Lau, fakahoko mei ai ʻa e fakafuofua. ʻI he anga ko ia ʻetau fononga atu ki he ngaahi fainolo. Māfana ʻaupito pē kau poupou ko ia pea ko māʻolunga Liahona mei he grandstand. Mahino ʻaupito pē ʻa e tuʻunga fāitaha mo māfana ʻoku ʻi ai e houʻeiki ʻosituku ko ia pea ko māʻolunga Liahona. ʻE poupou fakahoko mai e fānau. Pea hangē pē ngaahi tokoni fakanaunau, fakameʻatokoni mo e ngaahi tokoni fakapaʻanga ke fakahoko hono langaʻi hake ʻa e teuteu, pea mo e tuʻunga mateuteu ko ia ʻa e fānau. Tau vakai pē ki hono ola ʻi he ngaahi lele ʻoku mafola ke fakaʻaliʻali e fānau ko ē mei loto malaʻe. 87.5 mei Teufaiva, ʻe foki ki heʻetau peisi Facebook ko ia ʻa e Broadcom. ʻOatu ai ʻa e fakamafola hangatonu ko eni. Talitali fiefia ai pē foki ʻa e niʻihi e kau poupou ʻi heʻetau fakamafola. Ko e kau lele ko ia, ko e kau sipoti ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote mei he 80 ki he taʻu 1987. 1980 ki he 87, ʻoku ʻi ai ʻa Vaikona Taufa, ko Siuʻea Peresikoti, ʻEnitateina Fīnau, pehē foki ʻa Paea ʻAho, Simaima Fakaʻutoki, ʻUsiane Fetuani, Pesiola Silatolu, Kalo Taunaholo, ʻAna Teu, Meleane Uaisele Toloke. ʻA ia ko e niʻihi ko eni, ʻe ʻi ai pē honau taimi he paaki Teufaiva mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻa ia ko e tokoni ʻoku nau fakahoko ʻi he fakamafola ko ia ʻa e sipoti pea mo e talamonū ki he fānau sipoti ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote. Mālō atu ki he niʻihi ko eni. Ka ko e kau helo ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, taʻu 1980, 87 ia. Tokonia mo poupou mai, fakamafola ʻetau sipoti. Pehē foki e toenga ko ia e kau sponsor. Tau teuteu atu eni ki he fainolo. Mita 200. Mita 200, lava mai eni e kau feʻauhi, fakahoko tali ui. Hoko lelei pē ʻa e tuʻunga faingamālie ko ia ʻia natula. Tokonia ai pē ʻa e feʻauhi ʻetau fānau. ʻOsi mai ko e meʻa mai ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea mo hono hoa. Poupou ai pē ki he ongo tupu e fonua ʻi Teufaiva he ʻaho ni. Teuteu atu ki he mita 200. Ngaahi poloka fika ena ko ia ʻa e ngaahi leini. ʻOsi maau hono leini takitaha mei he ʻuluaki ki he valu. Tonga fakahoko foki mo e tolo sotiputi. ʻI loto malaʻe ia, tau fānau sinia, sinia fefine. Pea foki ki he tisikasi fānau fefine ai pē. Tonga ko ia ʻoku lele pea mo e puna māʻolunga. Puna māʻolunga eni ʻetau fānau tangataʻeiki. Pea ko ia ʻoku fakahoko atu ʻe he MC he taimi ni. Hili ko ia ʻetau fainolo 200, ʻe fakahoko hono foaki ʻetau ngaahi mētali. ʻa ia pea tau hoko atu ki heʻetau feʻauhi hoko. Ko e tuʻu ko eni Melelau, ʻosi ko ē ʻa e 200, ko e hā e meʻa te tau hoko atu ki ai ʻi he polokalama? Ngalingali ko e fokotuʻutuʻu ʻe fai e foaki mētali ai. ʻO ia. ʻOsi e 200 foaki mētali, pea toki fokotuʻutuʻu leva e hētolo, 300, 400. ʻO ia. Fainolo. Pea tau toki tātuku ʻaki leva e lele fuka takai taha. ʻO ia. Vakai atu pē ki he ngaahi hētolo, kuo ʻosi ʻoatu pē honau ngaahi tuʻunga ʻo fokotuʻutuʻu pē ʻi loto malaʻe, ʻo teuteu atu ai pē ki he hētolo. ʻA ia ko ʻene ʻosi ko ē 200, hoko mai ai ki he foaki mētali, pea tau fainolo hētolo 300 mo 400, pea tau toki tātuku ʻaki e fainolo ko ia ʻa e lele fuka takai taha. Ko ia ai, ʻoua te ke toe mavahe. ʻOku maʻu mai he 87.5, pehē foki ki he peesi Facebook ʻa Broadcom. Mei ai ʻe maʻu atu ʻa e fakaikiiki pea mo e kotoa ʻa e ngaahi mālie ko ē mei Teufaiva. ʻAho hono ua, ngataʻanga hono tolu ko ia ʻetau feʻauhi sipoti. Pongipongi, tau fainolo pē mei he kamata ki he ʻosi. Ko ia. ʻO hangē pē ko ia ko e ʻaho ni, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe kāseti. Faiva lahi kotoa pē. ʻIo. ʻA ia ko e tolo tisikasi ʻe tafaʻaki ko e sīnia. Sīnia e tolo tisikasi, sīnia mahalo mo e tolo sotipoti. ʻA e fānau fefine. ʻA ia ko e tau pē foki toe lele mo e puna māʻolunga. ʻE fakatonga ko ia e malaʻe. ʻA ia, tau ko e junior ai, mo e fānau tangata iiki eni ʻoku nau puna māʻolunga ko ia. ʻA pē ke ʻo kamata ko e ofi ʻaupito, māʻopoʻopo ʻaupito pē ʻa e ngaahi palepale. Kae kehe ko Teufaiva ia. ʻI he ʻaho ko eni hono tolu tau aʻu mai ki ai. ʻAho hono tolu tau aʻu mai ki ai he taimi ni, tolo sotipoti. Ko e vakai ki he fānau fefine he tolo sotipoti, hangē kiate au ko e kalasi iiki pē ia. Ko e GMIS, ko e vaka lotoloto ena ʻoku tolo. ʻOku lalahi pē foki e fānau ka ko e, mahalo ko e kalasi iiki pē, mahalo ko e junior pē ena ia. He ko ʻetau fānau ko ia ʻi he ngaahi ako lotoloto, meimei nau ngata pē he junior honau ngaahi taʻu. Ka ʻoku ʻi ai mo e fakafofonga ʻa ʻAnasitasisi. Nau tolo he taimi ni. Ngaahi ʻiveni ia ko ena ʻoku tau ʻi ai ʻi loto malaʻe, ʻi he lolotonga ni. Hangē ko ena fai ki ai ko e lave. Tolo sotipoti, tolo tisikasi. ʻOku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kei fakaʻamu pē polokalama ʻoku kei aʻu atu pē ʻetau pamafola ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia. Pē feituʻu ke meʻa mai mei ai, ʻoku te talitali fiefia kia koe, ʻea mo e sipoti ko eni hono 98. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ko ia ko e tolo sotipoti ʻa e fānau fefine iiki, junior. Ko ia ia ʻoku lolotonga lele ko ē he taimi ni. ʻA ia ko e fainolo pē foki e ngaahi tolo ko eni. ʻOku mou meʻa mai ki he screen he taimi ni, mou meʻa mai heʻetau live streaming, ʻata. Ko e tolo sotipoti ʻa e fānau fefine junior. Ko ʻEua eni ʻoku tolo he taimi ni. Tolo he taʻahine ʻEua. Tō atu. Ka ko e ʻiveni ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni, ngaahi ʻiveni ʻi loto malaʻe, lolotonga ia foki ʻoku feinga ke taliui mai pea mo ʻetau 200. Ka ko ia ko ʻetau talitali pē ke maau mai e taliui ko ia ʻo ʻetau 200, pea te tau hoko atu ai pē ki ai. ʻA ia ʻoku kei lele pē foki mo kei ui pē mo e kau sipoti ko ia ki loto malaʻe, hokohoko mai e ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto. Ka ʻoku teuteu atu ʻetau mita ʻe 200 ʻa tautolu. Fainolo pē eni. Mita ʻe 200, fainolo. Feʻauhi hoko ia ʻoku tau hanga atu ki ai. Mita ʻe 200. Toe ongona atu pē ʻa e ngaahi hingoa naʻa tau fanongoa he ngaahi ʻaho. Ko ia. Pea ʻi he kamata pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Toe lahi pē lava pea mo hono maumauʻi atu ha ngaahi lekooti. Ko ia. Ka ko e ngaahi lekooti te tau fanongoa pē ʻo mahino he taimi ko ia ʻe foaki ai e ngaahi mētali. Nautolu ko ia e kau ikuna ʻi he ngaahi fainolo kuo tau sītuʻa mei ai. Ko tau fanongo pē tautolu he foaki ko e ngaahi mētali, kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi lekooti ia kuo ʻosi lakasi. Ko ia. Tau toe ʻamanekina atu pē, ʻe toe lahi pē mo e ngaahi lekooti ʻe toe lakasi. Tautautefito ki he ngaahi ʻiveni loto malaʻe. Loto malaʻe. Kuo ʻosi lahi e ngaahi lekooti ia kuo ʻosi lakasi ai ʻi heni he taʻu ni. Ka ko eni te tau toe fakaongoongo pē tautolu ki he ngaahi lele ko eni, ngaahi lele mālie ko eni kuo tau mātā ko eni he ʻaho ko eni ʻe ua kuo maliu atu mo e ʻaho ni. ʻE tau fakaongoongo ai pē ki he taimi ko ē ʻe foaki ai e ngaahi mētali. Fakahoko mai ai pē ia ai. Ko ia. ʻA e lekooti. ʻE lakasi ko ē e ngaahi lekooti. Ko e kau poupou ena Liahona ʻoku nau kei fiefia ai pē foki ʻenau tamasiʻi koula ko ena ko Lātū Latavao. Masiʻi foki, toe ʻi ai mo hono kiʻi talēniti ʻona ʻe taha ko e masiʻi tauʻolunga masiʻi ia. Toe ʻi ai mo hono kiʻi talēniti ʻona ʻe taha ko e masiʻi ko e veʻe tonu moʻoni e taimi ʻoku tulafale ai mo tauʻolunga masiʻi. Ka ko ia ko e fiefia ia e kau poupou mo e mātuʻa ʻi he lavameʻa. Lātū Latavao ia mei Liahona. Ka pea e poupou mo e māfana e houʻeiki ʻusutuku. ʻE tamasiʻi koula ko ia Liahona. Lātū Latavao. Lava atu e kau mita 200 ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e taliui hili e fakapapau ke fakalangilangi e ʻaho. Tau ko ia ʻoku lele ai e puna lōloa ʻetau fānau tangata iiki. ʻI he tafaʻaki fakahahake ko ia e malaʻe, muʻa pē nofoʻanga ko ia Toloa. Kei lele ʻa e ko hono ui ko eni ko ē, ʻa e taliui ko ē ʻetau 200. Pea ko ʻenau toki, ko hono ui ko ē ʻa e ke nau ō mai ko ē taliui, ko e toki kamata ē ko ē ʻenau ʻunu mai ʻo fakaʻapaʻapa mo ʻenau takatakai holo. Tuku ko eni toe foʻi ui ʻe nima mahalo pe meimei 10. Pea nau toki lava mai. Ko e foʻi fakakaukau angamaheni pē ia. ʻIo. ʻIkai ke, ka ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai mei Teufaiva, malumalu lelei pē ʻa Teufaiva he taimi ni, ʻi ʻunu mai ngaahi konga ʻao, ʻi fakamalumalu mai. Hangehangē pē ʻoku kiʻi lanulanu pōpōʻuli mai ʻa e fanga kiʻi konga ʻao ko eni. ʻOku tau tui pē ka ʻi ai ha kiʻi afuafu mai ko ha kiʻi fakamokomoko mai pē. ʻIo. ia, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kiʻi hangē ʻoku kiʻi māmālohi mai ʻene havili ʻana ia. Pea mo e kiʻi ʻuha kuo kamata ke kiʻi ngaʻunu mai. ʻI ai e kiʻi afuafu, kiʻi tō, tuʻu mo tō. ʻOku kiʻi fakamokomoko mai Teufaiva. ʻI ai ʻene haʻu ʻana ia mei he tafaʻaki ʻo e matangi, mo ʻene toe hū hangatonu mai pē ʻana ia ki loto ki he grandstand. Ko tautolu eni ʻoku tangutu ko ē ʻi ʻolunga ʻaupito, ʻoku aʻu mai pē ki ai e afu mai ia ʻa e ʻuha. Ko e ke tō hangatonu hifo ki he kelekele, toe ʻalu hifo ia ko ē pea toe haʻu fakatafatafaʻaki ia, hū mai ki he grandstand. Ko ia. Ka ko e fakakakato ia e polokalama ʻi he houa ni. ʻA ia ko e ngaahi taimi pē foki ia, mahino pē ko e vahaʻa ʻo e ʻiveni ki he ʻiveni, ʻe ʻi ai hono kiʻi taimi ʻona ia. Ko ia. ʻE ʻi ai hono kiʻi taimi ʻona ia. Fakanofonofo, pea mo e fokotuʻutuʻu. Pea toki kimui mai taliui ia mo e lēsisita. Ko ia. Muʻomuʻa mai e fakanofonofo, ko e fakaʻapaʻapa, ko e fakafeʻiloaki, mo e ngaahi tafaʻaki ko ia. Pea tau toki ʻunu leva ki he, pea tau toki ʻunu tautolu ki he taliui mo e lēsisita. ʻUha. Kiʻi ʻuha maʻa Teufaiva. Ko e kiʻi fakamokomoko pē. ʻIkai pē ke toe ngaʻunu e fānau ia. ʻIo. Tuʻu ke maʻu pē fānau. Lokaʻi ki ai ʻoua naʻa toe ngaue ha taha. Ko eni kuo vakai ki heʻetau tēniti taliui kuo ʻi ai ʻetau fānau ai ki he taliui. Pea mo e lēsisita. Ka tau ʻunu mai ki he mita ʻe 200. Ko e feʻauhi ia ʻoku tau hanga atu ki ai, fainolo ko ia ʻe 200. ʻA ia, ʻoku kei fakahoko pē foki ʻa e ui kiate kinautolu e kau 200 fainolo. Lolotonga uiui pē he taimi ni e ngaahi lisi, ko e ngaahi lisi e kau maʻu pale. Ko e ngaahi lisi ia ʻoku uiui atu he taimi ni, uiui pea mo e kau lele ko eni he mita ʻe 200. Ka tau ʻoku fakatokangaʻi ʻoku kiʻi uiui e kau lele ko ē he mita ʻe 200. Mahalo ko e feinga pē ke toe kiʻi vavevave ange ʻa e anga ko ē ʻene tuʻu. Ke uiui atu ā mei ʻolunga ni. Kae kehe, ko ʻetau fānau eni ʻoku nau lolotonga taliui pē he taimi ni. Tau lolotonga taliui pē ʻetau fānau, teuteu ai ki he mita ʻe 200 ʻoku tau hanga ki ai. ʻI he tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. ʻIo, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko eni ʻoku toe kiʻi ngalingali ʻoku kiʻi fakalaka toe kiʻi ʻuhoʻuha. Kae toe muimui mai pē kiʻi huhulu mai huelo laʻā ke tau toe kiʻi mōmoa mai pē. ʻE pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, fakahoko atu mei he MC ʻa e ui kia kinautolu e kau fainolo ʻe 200. ʻE pē ko e lau falemaka, ko e kiʻi ʻufiʻufi mai pē ʻo fuʻifuʻi pea toe tukuange mai pē ke fakamokomoko pē. Ko e kiʻi fakamokomoko pē. ko eni ʻoku ngali faingamālie ia ʻetau tuʻu ʻatautolu ko ē he taimi ni. Toe kiʻi huhulu mai huelo laʻā, maama mai. Ka kuo kiʻi fai kiʻi feʻunuʻaki ia mei heʻetau kau puleako mo e kau fakaafe. ʻA ia foki ʻoku ʻi heni foki e palesiteni, tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea mo kinautolu e kau puleako. Ko e kiʻi feʻunuʻaki pē ʻa e nofo koeʻuhi ko e kiʻi ʻunu mai kiʻi ʻuha ka ko eni kuo ngali faingamālie ia. ʻA ia ko e 200 eni ʻoku kei uiui ko eni, ʻikai ke ngata pē heʻenau lēsisita ke lisi, toe ui atu ia heni ke fai mo nau ō mai. Fai mo kamata. Ko ia ʻoku lolotonga uiui atu ko ē ʻi he taimi ni. Pea mo e kei lele fakataha pē mo e lēsisita he taimi ni. Mahalo pē ʻoku tau tui pē ko e ngaahi miniti pē mei heni kuo tau fononga mai ki he sitāta, mita 200. Ko ʻetau sitāta mita 200 ʻoku ʻi he tuliki ʻo e Tokelau Hahake. Tuliki e Tokelau Hahake malaʻe, tau sitāta mei ai he 200. Ko ena ko e toki tōtō mai ē, ʻa e timi 200 ia ʻa Liahona. Ko ena ʻoku taki mai ko e ui ena Lātū Latavao, ko ena ʻoku nau toki lele mai nautolu ia mo ʻenau timi 200 ena. Titali Kolomalu, so, ʻai hake pē foʻi hingoa mo e ʻasi hake ongo hingoa. Lātū Latavao mo e Titali Kolomalu mei Toloa. ʻE ongo hingoa eni he mītia sōsiale, ʻoku talanoaʻi lahi. ʻOsi ofi e kakai hana veipā ʻi he ngaahi lele nounou. Pau pē te na toe fetalaʻaki naua ia, kamata he 200. Lele fuka. Kamata he 200 eni. Kamata he 200. ʻA ia ko ʻena 200, ko ʻena 100, ko ʻena hētolo. ʻAlu aʻu ki he lele fuka. Lele fuka. Mālie. ʻOku toe kiʻi makehe ange ʻa Latavao, he ʻoku toe ʻunu ia ki he takai lalahi. Ko ia. Hangē ko eni ko e 800 naʻa tau toki mātā ki ai. ʻIa pē foki e kau tama takai lalahi ʻa Toloa. Ko ia. Hangē ko Paula Tonga ia ʻoku takai lalahi. Ka ko Kolomalu ia ʻoku ʻi he mita nounou. Siʻisiʻi foki lau ke ʻi ai ha niʻihi pehē ke nau lava lelei e lele nounou pea mo e lele takai lalahi. Ko ia. Fai pē kau tama pau ia ki he lele nounou, fai pē kau tama pau ia ki he lele takai lalahi. Ka ʻoku lava kotoa pē ʻe Latavao ia. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi, ʻoku ou tui ko e mahalo ko e ngaahi fakangatangata ko ia ki he ʻiveni, ko e feʻauhi kau ki ai ha tokotaha. Mahalo kapau naʻe ʻikai ke fakangatangata ia. ʻE lele kotoa pē he ʻu lele. Mālō mo e fakangatangata ke kiʻi holoki hifo ai ʻa e ngaahi ʻiveni ʻoku kau ki ai ʻa Lātū Latavao. Ka te fakatokangaʻi he taʻu ni lau, ʻilonga pē mei he tuʻunga fakasino ko ia ʻa Latavao, naʻe kiʻi toe kiʻi makehe ange teuteu ia mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni. Ko ia. Fakatokangaʻi ʻe he kau poko ko ē ʻa Liahona, hangē ha kau poko likuluti honau sino. ʻOku teuʻi pehē ʻe nautolu. Ngalingali pehē. Teuʻi nautolu ke hangē ko ha kau likuluti. Fiti pea toe fefeka ʻaupito, ʻaupito. Kona māʻolunga. Fakatonga ko ia e malaʻe. Naʻa ko e fānau tangata iiki ē. ʻOku fakatokangaʻi foki he tuliki tokelau kuo ʻasi mei ai ʻetau kau 200. ʻIo, ʻetau kau 200 eni. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e mitieti ena mo e tiunia ena ʻoku na ʻalu fakataha. Hū hifo he taimi ni. ʻA ia ko e Saiti Sikuli ʻe ua he mitieti. ʻIo. Liahona ʻe ua he tiunia. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha Liahona ʻe taha ki he ua. Ua e Saiti Sikuli ʻe ua. Ko ia. ʻA ia ko Lile Veaʻila, pea mo ʻIva Halapua. ʻIva Halapua eni ko ē naʻe. Ko e hingoa ʻiloa eni. Pē hingoa ko ia hono toʻotoʻo atu mei Teufaiva. Ngaahi ʻaho ko ia ko tau situʻa mei ai. Ko Veaʻila mo Halapua mei Saitikulu. Ko ia, ko e mālieʻanga ia ko ʻetau lele ʻatautolu ko eni. Ko ʻetau junior fefine ena, ʻoku ou tui ko e, hangē ko e hingoa ko ena ko Jessica Vainikolo, pea mo e Langa Kalipeni ko ia Kuini Sālote. Ko ia. Nau kau atu he lisi, he fononga ko ia. Vakai ki ai, Falemaka, ki heʻetau lisi, ʻoku ʻasi ai e hingoa ko ia. Vainikolo mei Liahona, ʻe foki kia Peni mei Kuini Sālote, Hafoka mei Kuini Sālote, pea mo e Moala ko eni mei Liahona. Malia Takau. Ka ko eni kuo nau ʻi honau tuʻuʻanga nautolu mai. ʻIo, ʻa ia ko e Mitseti. Kei pukepuke e lēkooti ko eni mei he 2011, ʻe ʻAnita Fasi mei Liahona. Sekone 23.84. Leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Lile Veaʻila mei Saitikulu. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Uinita Tokai mei Lavenga. Leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Leini fā, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIva Halapua mei Saitikulu. Leini nima, ʻoku ʻi ai ʻa ʻElenoa Fīnau mei Liahona. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOlivia Lile mei Vavaʻu. Leini fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Veisinia Sili mei Takuilau. Leini valu, ʻoku ʻi ai ʻa Mary Rose Pole mei Tailulu. Toko valu ia ʻi he fainolo, fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e midget, mita 200. Nau ʻi honau leini takitaha, Veaʻila mei Saitikulu ʻi he leini ʻuluaki, Tokai mei Lavengamālie he leini ua, Feʻao mei ʻEua he leini tolu, Halapua mei Saitikulu ʻi he leini fā, Fīnau mei Liahona he leini nima, Lile mei Vavaʻu he leini ono, Sili mei Takuilau he leini fitu, pea mo Mary Rose Pole mei Tailulu, leini taupotu ko ē ki tuʻa ange leini valu. Ka tuʻu ia ko ia ʻetau ngaahi leini. Ka mo e kau feʻauhi, ʻoku nau ʻi ai ʻi he fainolo ko ia e mita 200 e fānau fefine iiki ʻaupito. Fetautaulaki mai ki heni e kau tuʻukimuʻa. Ko e ngaahi hingoa pē eni ia mei he ʻuluaki ki he valu, leini ʻuluaki ki he valu, naʻa tau ʻosi talanoa pē tautolu ki ai mei he kamataʻanga ko ia e sipoti. Ko e toko tolu pē ai te nau maʻu mētali. Tuku kehe ka fuʻu māhanga ʻaupito kae ke toe lava vete. ʻIo. Tuku kehe ange kapau ʻoku ke lava he ngaahi nāunau fakatekinolosia fakaonopooni ʻo e ʻaho ni. ʻIo. Veaʻila mei Saitikulu. Halapua ena mei Saitikulu naʻe toki ʻasi hake. ʻE foki ki he fakafofonga ko ē mei Liahona. Takuilau ena ko Sili. ʻE hingoa Sili foki Melialau. Mei fuoloa pē mei Takuilau. Takuilau pē foki ki ʻApifoʻou. Ko e ngaahi hingoa eni ia ʻoku mahino pē he malaʻe ʻo e sipoti. Tau pē ʻi he lele, ʻatelita, maʻu foki e ʻakapulu. Tau kei fakatatali pē ki he starter. Siʻi maau atu e tepi ia. Mary Rose Pole. ʻIo. Tailulu. Veisinia Sili ena. Maʻu foki ʻa Lile mei he Lolo. Maau e starter. Pā fana fainolo ia ʻe 200, kamata mai he fānau fefine Mitseti, taki mai pē ia e fakafofonga ko ia mei Takuilau, Takuilau, ko Sili. Nau piko mai ki muʻa, hangatonu ko ia kiate au. Kamata tukutuku mai ki muʻa pea mo e fakafofonga ko ia mei Sāti Kulu, maʻu foki ʻa Liahona. Liahona ko ʻElenoa Fīnau. ʻElenoa Fīnau, ʻa kuo ʻosi tō mai ki muʻa e fakafofonga ia ko ia mei ʻEua, ʻEua. ʻEua, ʻEua eni ʻoku ne taki mai kau lele. ʻAlu hake he tafaʻaki ʻa Halapua. Nau aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa ʻEua, Mary Jane Feʻao, fika ua ki ai ʻa ʻIva Halapua. ʻA ia ko Feʻao mei ʻEua. ʻIo, tō atu. ʻA ko ʻena foʻi lele mai ko ena, hiki e nima ia ʻo Halapua ki muʻa. Ko ia. Pea anga fēfē hono vete foʻi lele ko ia. Feʻao mei ʻEua. Feʻao mei ʻEua. Fika ua ki ai ʻa ʻIva Halapua. Ka ko e fainolo ia ʻa e Mitseti. Hoko mai eni ki he fānau fefine iiki, junior girls. ʻA ia ʻoku kei pukepuke e lēkooti ko ia ʻe Penateti Feke mei Tonga Hai. Taʻu 2005, sekoni 26.67. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Malia Takau mei Vavaʻu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vainikolo mei Liahona. Ko Peni mei Kuini Sālote, Hafoka mei Kuini Sālote, Salt mei ʻApifoʻou, Tali mei ʻApifoʻou, Moala mei Liahona, Pāongo mei Tailolo. Lēkooti ko ia ʻa Penateti Feke mei he 2005. Teʻeki ai maumau ʻi pā e fanatu anga mai. Nau haʻu he taimi ni taki mai pē ia ʻe fakafofonga ko ia mei Liahona. ʻOsi tō mai ki muʻa he sipa ia Moala mei Liahona, nau afe mai ke maʻu ko e hangatonu ko ia ko Kuini Sālote. Loloahi Hafoka eni mei Kuini Sālote. ʻAlu hake tafaʻaki mo e fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. Tali. Fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. Ko Tiulipe Tali. Taki mai kau lele he taimi ni. Nau ofi mai ki he tepi. ʻApifoʻou, Kuini Sālote, Liahona. Mālie. Tiulipe Tali ia mei ʻApifoʻou. Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, mo e koula. Fika ua atu ki ai ʻa Kuini Sālote, ko Hafoka. Fika tolu atu ki ai ʻa Vainikolo mei Liahona. ʻIo, ko e junior ia. Te u atu ki he 200 fainolo, fānau fefine lotoloto mei intermediate. Lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke mai ʻi he toʻu ko eni. Ko ʻElenoa North mei Kolisi Kuini Sālote, mei he taʻu 2019. Lēkooti ko ia ko e sekoni 26.38. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vailea Lolohea mei Kolisi Kuini Sālote. ʻI he leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Liane Ula mei Vavaʻu. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Vea Manusiu, ʻa ia ko Manusiu Vea mei Liahona. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Orinei Liutai mei Liahona. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEleni Faivalu mei ʻAnasitasisi. Pea ko e leini taumuʻa ki tuʻa, leini valu ia ko Malina Maʻafu mei Kolisi Kuini Sālote. Mālie ʻaupito e lele ia ko eni. Lēkooti lolotonga. Manusiu Vea mo Orinei Liutai Liahona. ʻIo. Mo finemui ia ʻoku na faʻa maʻu mai pē ʻenau ngaahi hiki. Ko ena. Haʻu kau lele he taimi ni fainolo ko ia ʻa e fānau fefine lotoloto, kamata e tō mai ki muʻa e ongo fakafofonga ko ē mei Liahona. Liutai. Pea pehē foki kia Vea. Afe mai ki muʻa hangatonu ko ia. Ko Liutai eni. Taki mai kau lele. ʻAlu hake pē mo e fakafofonga ko ia mei Tailulu e fika ua. Pehē foki e fika tolu ʻoku ʻi ai pē ʻa Liahona. ʻA e fakafofonga ko ia mei Liahona. Vea. Manusiu Vea. ʻE ua pē kia Orinei. Ua pē kia ia Liutai, ʻa ia ko Vea mei Liahona, ʻuluaki, fika ua atu kia ia Liutai mei Liahona ai pē. Tolu leva Kaufusi. Fika tolu leva Tailulu. ʻA Kaufusi mei Kolisi Tailulu. Fānau fefine lotoloto ia. Teuteu atu eni ko ʻetau fānau fefine ʻoupeni eni. Nau lava mai ki he tuleki he taimi ni. ʻA ia ko e 200 ko ia ʻa e ʻOupeni, fānau fefine, kei pukepuke lēkooti ko ia ʻa e Sokopeti Pāongo mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e lēkooti ko ia mei he taʻu 2010 ia. Sokopeti Pāongo mei Kuini Sālote, mei he 2010, ko e sekoni ʻe 26.72. Kae kehe ko kinautolu eni kau fainolo ki he 200 ko ia ʻa e ʻOupeni he fānau fefine. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Leini ua, Langakali Tangi mei Vavaʻu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hikilā mei Tupou High. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Anastasia Ula mei Vavaʻu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lesieli Tai mei Tupou High, leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Sela Pese mei Kuini Sālote, leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Fatai Kaufusi mei Liahona, leini valu leva ko Mafi Fangatua mei Liahona ai pē. Toko valu ia. Mālie. Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Tangi mei Vavaʻu, Hikilā mei Tupou High, Ula mei Vavaʻu, Tai mei Tupou High, Pese mei Kuini Sālote, Kaufusi mei Liahona, pea mo Fangatua. Tupou High, Tupou High. Lesieli Tai he leini nima mei Tupou High. Taki mai kau lele he taimi ni. Vave mo tuli ʻa ko ia Kuini Sālote. ʻAlu hake mo e hoa lele ko ia ʻana ko ē mei Tupou High ai pē ʻa Hikilā he tafaʻaki. Ko e ongo Tupou High eni naʻa taki mai kau lele. Tuli hake mo Kuini Sālote. Tuli hake mo Kuini Sālote he taimi ni. Kolisi Kuini Sālote. Nau aʻu ki he tepi. ʻUluaki Kuini Sālote, pea ua tolu mai ʻa Tupou High. Sela Pese? Sela Pese ia. Mei Kolisi Kuini Sālote. Pea toki ua mo tolu mai ʻa e ongo fakafofonga ko ē mei Tupou High. Pea ua Tai, pea tolu atu ki ai ʻa Hikilā. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua, leini ua ko Crystal Sime mei ʻApifoʻou, leini tolu ko Meliame Pangai mei Liahona. ʻI he leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tiueti Lauhingoa mei Liahona, leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi mei Kuini Sālote, leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Tamaʻa Faletau mei ʻApifoʻou, leini valu ko Mele Kaloni mei Vavaʻu. Ko e kau lele vave kotoa eni Lau. ʻE vakai atu ko ia ki heʻenau taimi. Taimi lelei taha, ʻoku kei pukepuke ia ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua. Kātaki ko e taimi lelei taha eni mei Liahona, Tiueti Lauhingoa. Ko Lauhingoa eni Lau lele ʻi he leini nima. Meliame Pangai ena, Liahona pē mo ia. Pangai ko e ongo Liahona ē. Ko ia. Ko Napaʻa mei Kuini Sālote. Kau ki foki mo Faletau mei Kolisi ʻApifoʻou. Pea fana haʻu sinia eni. Taki mai pē ia ʻe Faletau. Fakafofonga ko ē mei Kolisi ʻApifoʻou, Vika Mafi kātaki. Haʻu ʻi loto ʻa e ongo fakafofonga ko ia ʻa Lauhingoa. Pea pehē foki ki he Liahona ko ia ʻe taha. Nau taʻotaʻomi mai eni he taimi ni. Falaka hake ʻa Meliame Pangai, Meliame Pangai, taki atu e kau lele. Fekau atu ki ai ʻa Lauhingoa ko ia mei Liahona. Meliame Pangai, ʻuluaki, ua atu ki ai ʻa Lauhingoa, fika tolu atu ʻa Napaʻa mei Kuini Sālote. Mālie ʻaupito Lau ko Lauhingoa naʻa ne maʻu e taimi lelei taha ʻi he hiti. Ko eni ʻuluaki ʻa Pangai ia. Fika 2 pē ʻa Lauhingoa ki ai. Pea fika 3 ko ʻOfa Napaʻa mei he Kolisi Kuini Sālote. Mālie, mālie ʻaupito ē. Ka ko e ongo ʻuli hana pē foki ia naʻa taimi lelei. Ko ia, ko e taimi lelei taha pē foki ia mei he hiti. Na fai kehekehe hake pē poini. Ka ko eni ko e koula ia. Lava ia ʻetau fānau fefine, ē? ʻIo. Viliame Pangai, koula, siliva atu ai ʻa Tiueti Lauhingoa, mei Liahona ai pē. Polonisi leva ʻOfa Napaʻa mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e fānau tangata iiki ʻaupito eni. Mita 200, kei pukepuke e lēkooti ko ia ʻe Niveni Longopoa mei he Kolisi Tonga, 2011 eni, sekoni 25.99. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Kupetino Teʻekiu mei Vavaʻu, Sione Kula ʻi he leini ua mei Liahona, Viliami Langi mei Tonga Side School, leini tolu, Lakanga Hasiata mei he GMS, ʻi he leini fā, Samiuela Manu mei Toloa, ʻi he leini nima, Charlie Leao, ʻi he leini ono, Penitani Motuʻifua, pā ʻa e Fuana. Tukuange mai. Nau haʻu ko eni ʻo kamata ke ʻasi mai mei loto ki talavou he ko Sione Kula. Nau maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he tepi, Tonga Side School, Viliami Langi. Takiʻi mai Viliami Langi kau lele he taimi ni. ʻAlu hake pea mo Sione Kula ʻi loto. Viliami Langi pea mei Side School. Viliami Langi ʻi he leini tolu. Viliami Langi, tuli mai hono tuʻa ʻa Kula, nau aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Viliami Langi mo e koula, mei Tonga Side School, fika ua atu ki ai ʻa Sione Kula mei Liahona, pea fika tolu atu pē ki ai ʻa Charlie Leao mei Liahona ai pē. Tō atu ʻaupito e masiʻi Tonga Side School ia. Viliami Langi, Tonga Side School. Toki ua tolu atu ko tama Liahona. Ua tolu atu ʻa Leao pea mo Kula mei Liahona. Mālie. Te teu atu eni ki he fānau tangata iiki, pe ko Junior, lēkooti ko ia, ʻoku kei pukepuke ʻe Liʻekina Kaufusi, Kolisi Tonga 2013, sekoni 23.84. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEvangelio Paongo mei Haʻapai. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vailea mei Toloa, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Sesoni mei Vavaʻu, leini fā Vailea mei ʻApifoʻou, leini nima Malua mei Toloa, leini ono ko Fatafehi mei Liahona, leini fitu ʻIlangana mei ʻAtele, leini valu Longopoa mei ʻAtele ai pē mo ia. Mālie ʻaupito e kau tama ia ko eni. Vakai ko pē ki he ngaahi ko Ciao Vailea mei Toloa. ʻOku lele masiʻi Vavaʻu hena masiʻi. ʻIo, Sesoni ena. ʻI he leini tolu. Ciao. ʻIo, Ciao Vailea. ʻI Toloa ʻi he leini ua. Taimi lelei taha, ʻe maʻu ia ʻe Tali Fatafehi. Tali, ē? Tali Fatafehi. Tali Fatafehi mei Liahona. Ko Fatafehi eni ki he leini ono. Pā e fana. Puna mai masiʻi, ē? Puna kaki mai e kau lele ka ʻoku ʻi ai e false start. Masiʻi ena ko Sesoni ʻoku sipaiki mai mei. Toki sipaiki pē sa nage fainolo. Sesoni ia mei Vavaʻu, ʻi leini tolu. ʻAlu hifo, kau fainolo, mita 200 ko ia, ʻa e junior pe ko e fānau tangata iiki. Hinehina mai ʻa e fuka ʻi he starter. Pā e fana, haʻu, taki mai pē ia ʻe he ongo Kolisi Tonga, vave mo ʻAsaka Liahona ʻi loto, pea foki Toloa, Vailea. Pea foki ʻa Malua mei Toloa, pika mai ke maʻu mai hangatonu, ʻAsaka pea mo Sesoni mei Vavaʻu, ka ko e fakafofonga ko eni ko ē mei Liahona. Liahona, Liahona, Tali, Fatafehi Tali, toki fakamatapapa atu pē toenga ʻi he ua, pea mo e tolu, ka ko Tali, haʻu atu ki he tepi, Tali, Vailea, mo Malua. ʻAtā ena kiʻi ʻunu hake ʻApifoʻou. Ko ia. Fika ua hake ʻApifoʻou, ʻa ia ko Vailea. ʻUluaki mo e koula, Tali Fatafehi mei Liahona, ko e talavou pē foki eni naʻe maʻu e taimi. Tahala. Ko ia. Kae ke sola ki he teu faiva e ngaahi hingoa ia ko eni. Ko e taimi lelei taha ko ē mei he niʻihi ko eni ʻoku nau fainolo. Ne ikuna pē ia ʻe Sione Tupou ko ia mei Toloa. Sione Tupou pē pea mo Loman Dias. Ko ia. ʻA ia ko Sione Tupou ko e sekoni 23.21. ʻO, ko e ongo tama. ʻA ia ko Lātū ʻAuka. Fika ua mai ia he taimi lelei taha kia Sione Tupou mo Toloa. Ko e ongo Toloa pē eni. Taimi lelei taha ia pē mei he hiti. Tuku kehe ange fainolo ia. ʻIo. Lau sekoni pē mei heni. Tau makai ai. Sione Tupou. Sione Tupou. Pea mo ʻAuka. Ko e ongo Toloa, ʻAuka he leini fā, Tupou he leini nima. Leini tolu ko e Malusia, mo Patele. Ko e ngaahi hingoa ko eni. Ko e foki pea mo Tēvita Fīnau, mei Liahona, mo e ongo Liahona, Fīnau mo Tauheluhelu. Siakiloni Tenisi ko eni mei Vavaʻu. Fafana. Haʻu. Ongo Liahona pē naʻa na takiʻi mai kau lele he taimi ni, vave mo e ʻasi ʻa Sione Tupou ko ia. Ka pē foki kia ʻAuka. Maʻu foki ʻa Loman Dias, Malusia mei he leini ko ia ʻi loto. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Takiʻi mai Sione Tupou. Tuli hake pē mo Malusia. Sione Tupou mo Malusia. Sione Tupou, Malusia. ʻAlu hake mo Tauheluhelu pē mei he leini ko ia ʻi tuʻa. Na ua ki he tepi. Ua ki he Toloa Sione Tupou, fika ua atu ki ai. Malusia mei ʻAtele, fika tolu ʻa Tauheluhelu. Mei Liahona. Sione Tupou eni, Melelau. ʻIo, ko ia. Sione Tupou pē foki naʻa ne maʻu e taimi lelei taha mei he hiti. Ko ia. Ikuna ia e koula. Ua mo e siliva. Loman Dias, Malusia mei Kolisi Tonga. Fika tolu atu pea mo e polonise. Tēvita Tauheluhelu mei he ʻapiako māʻolunga Liahona. Ko ia. Mālie, mālie, fetautaulaki mai e ngaahi hingoa ʻiloa ki he vete mai pē mei he fainolo, ē? Fainolo te ne toki hanga ʻo fakafaikehekehe. Tuʻunga ko ia ua e kau tangata ni. Sione Tupou mei he Kolisi ko Tupou. ʻOupeni eni ʻoku tau teuteu atu ki ai. ʻOku kei tuʻu pē foki e lēkooti ʻa Tēvita Pone mei Toloa mei he 2019, sekoni ʻe 22.42. Nautolu eni ʻoku nau kau atu ki he fainolo ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Solomone Vaiangina mei Moʻungaʻolive, Samuela Veikoso mei Lavenga, Sailosi Lolesio he leini tolu mei ʻApifoʻou, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Viliami ʻAhofono mei Vavaʻu, leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Rodney Naniseni mei Moʻungaʻolive, leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Alexander ʻAhola mei ʻAtele, leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi Kalonihea mei Toloa, leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Tīmote Kaufana mei Liahona. Ko ia. Tuʻu ia ko ia e kau tangata ni ʻi he fainolo mo honau ngaahi leini. Lolesio Sailosi ʻo taimi lelei taha. Ko e taimi lelei taha heni. Ko Ko ia. Taimi lelei taha eni ko Lolesio. Ko ia. Lolesio Sailosi. Sailosi. Mei he Kolisi ʻApifoʻou. Lele ʻa Lolesio Sailosi he leini tolu. Ko ia. ʻI ai pē foki e ngaahi Lolesio Sailosi ena ko e, hangē ko ena ko e ngaahi hingoa ʻiloa ko ena ʻoku ʻi hena. ʻIo. Mālie pē haʻanau toe kiʻi fakafekiki maʻanautolu ʻi he fainolo. Mo Kaufana mei Liahona, ʻAhofono mei Vavaʻu. Ko ia. Naniseni ena. Naniseni ko eni mei Moʻunga ʻŌlive. Hola mei ʻAtele. ʻAtele, Alexander Hola. Foki kia Kalonihea mei Toloa. ʻAli ko Mau e starter. Ko ia. Fana, haʻu, kau fainolo eni ko ia. ʻI he open, ʻasi hake mei loto, ʻa e fakafofonga ko ia mei Moʻunga ʻŌlive. Ongo Moʻunga ʻŌlive eni. Lele eni ko ia ʻi tuʻa ko ia Naniseni. Rodney Naniseni, maʻu mai he hangatonu mai ʻosi tō mai ki muʻa. ʻA Lolesio ia. Lolesio, mo Naniseni mei Moʻunga ʻŌlive, mavahe mai Lolesio ko e mei ʻApifoʻou. Lolesio. Ko Hola ena ʻoku ʻunu atu. Ava atu ki te pī ʻuluaki ʻa Naniseni mei Lolesio mei ʻApifoʻou. Fika ua atu ia Hola mei ʻAtele. Fika tolu leva Naniseni mei Moʻunga ʻŌlive. Taimi lelei taha pē foki eni ia mei he hiti. Sailosi Lolesio mei Kolisi ʻApifoʻou. Fika ua atu ki ai ʻa Hola mei ʻAtele. Fika tolu mei Polonise. Ka ko eni tau teuteu atu ki he fainolo eni mita 200 ʻe ʻIlaisa, ko e fainolo eni ʻo e senituli eni mo e taʻu. ʻIo. Leini ʻuluaki, Sione Masoe Junior ʻAmato mei ʻApifoʻou, leini ua, Makamaile Fahoko-Tau mei Liahona, leini tolu, Lātū Latavao mei Liahona, leini fā, Sailosi Vea mei Toloa, leini nima, Tuʻimoana Helotu Junior Tai mei ʻAtele, leini ono, Titali Kolomalu ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e taimi lelei taha ia, sekoni ʻe 22.43. Pea ko e leini fitu leva, ʻAlatini Maʻumalanga mei Takuilau, pehē kia Tuʻamelie Napaʻa ʻo e Kolisi Takuilau ai pē. Ko e lēkooti lolotonga foki ʻi heni ʻe Pia, teʻeki ke maumauʻi, ko e sekoni ʻe 22.15, ko Steven Sulunga mei he Kolisi ko Tupou. 2016, 2016, lēkooti ko ia teʻeki ke maumauʻi ʻo aʻu mai ki he taʻu ni. Sekoni ʻe 22.1. Leini ua, leini tolu ko Lātū Latavao. Leini tolu ko ia Sailosi Vea mei Toloa. Leini nima ko Tuʻimoana Tai mei ʻAtele. Leini ono ko Titali Kolomalu mei Toloa. Leini fitu ko Maʻumalanga, ʻAlatini Maʻumalanga mei Takuilau. Leini valu leva ko Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau. ʻOku mālie Falemaka ʻasi e taimi. ʻIo. ʻI taimi lelei ange ʻa Kolomalu. Taimi lelei taha ʻa Titali Kolomalu mei Hiti. He fiu hono tuli ongo tama ia. Ko e meʻa pē naʻa ke ʻuluaki aʻu ko ē ki he tepi he kau feʻauhi. Te u tali mei he tepi ka naua. ʻE. ʻE. Neongo pē ʻe lakuʻi nautolu ki muʻa ka te u tali ʻe taha he tepi. Ko ia. Ke nau foki mai. On your marks. Tukuange pē fakakaukau ke tauʻatāina. Fakamolū pea mo e ngaahi uoua ʻoku fakamolū. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu e hangatonu ki he tepi, taimi ia ʻoku ou ʻasi ai au. Kei manatu pē Pia ki he taimi ko ē ʻoku kei ako, ʻe, malaʻe, ē? Tupu ia. Pā e fananga nau mavahe fakataha mai. Ko ena, mei he Kolisi ko Tupou mo Liahona, Toloa mo Liahona, Toloa mo Liahona. Nau piko mai ke maʻu hangatonu ko ē ki he tepi. Toloa, ʻAtele mo Liahona. Toloa, mei Toloa, Titali Kolomalu mei Toloa. Toloa, Toloa, mo Malimali mei Toloa. Toloa, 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 Toloa ki he tepi. Titali Kolomalu, Lātū Latavao. Io! ʻOu, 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 ā. Ngali kuo mahino. ʻA e tuʻunga ko ia ʻo e ʻaho, ko e fainolo ena ʻo e ngaahi fainolo. Mei he Kolisi ko Tupou, Titali Kolomalu. Tuku kehe. Tuku kehe ha toe fainolo ia ʻamui ange hangē ko e mita 100. Ka ko Titali Kolomalu ia. ʻIa, ko eni ʻoku hiki mo e sea ia ʻe kau Mailefihi ko eni ʻoku tuʻa. Ko ia, ko ia. Pehē pē kau poupou ia Kolisi ko Tupou. Ko e fakafiefia ʻe ʻIlaisa, ʻoku ʻi ai ha tokotaha ke ne fakafepakia Lātū Latavao. He naʻe fakaaoao ʻa Lātū Latavao he taʻu kuo ʻosi. Ko ia. Ko e tokotaha ia ʻoku toe mavahe ange ia ʻa Latavao. ʻOku tui pē ko e taimi lelei taha ē, ko e maumau e taimi ko eni ʻa Steven Sulunga. Ko ia. Kolisi ko Tupou pē. Kolisi ko Tupou ai pē mei he 2016. Kinautolu he 2016, 2013. Ko e faiako pē ia, ʻoku ne toe faiako e timi ko eni ʻa Toloa he taʻu ni. Pea ko e vakai ki ai. Hangē ʻoku tō ha konga sinou he kau poupou Liahona ko eni he tafaʻaki fakatonga. Ka ko eni ko e kau Mailefihi Tāufaʻāhau eni ʻoku tuʻa mo e sea. Faifai ʻoku ou lavea, ʻoku ou manavasiʻi ki he malu mo e hao ʻeku moʻui. Ha ʻōfisa ke puke atu e kau tama ko eni mei mui ko eni. Ko ʻene lava kakato ia e fainolo ko ia, e mita ʻe 200, ʻi he ngaahi tuʻunga kotoa tatau pē, fefine mo tangata. Ka ko ia, ko ʻetau aʻu mai tautolu ki ai. Ko e foʻi veipā ko eni ʻa e ongo tama ko eni ʻa Kolomalu mo Lātū Latavao ko eni. ʻE toe fuʻu siofi fakaofi ʻaupito pē ʻena 100 kātoa e ngaahi ʻiveni kātoa ko eni te na kau ki ai. Pehē foki ki he lele fuka, ʻoku toe mahino pē mo e lele fuka ena ʻe sai pē mo Toloa foki ia. Ko e hokohoko atu ko eni, ka ko e pē toe loi e ngaahi tālanga ko ena tau sio ai he mītia sōsiale fekauʻaki mo e ongo tangata ni. Mahino pē, mei he ola ko eni ʻa e lele naʻe toki ʻosi. Ko e ongo toʻa ē ke mātuʻaki siofi moʻoni pē mei he Sīlia. ʻI he lele ko ia ʻa Tuleki. Kae kehe, ka ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Tau teuteu atu heni ki ha foaki ʻo haʻatau ngaahi mētali. Pea tau toki hokohoko atu ai pē mei ai, ʻi heʻetau lele fuka, ke kata ki heʻetau lele hētolo. Ko ʻetau lele hētolo te tau ʻi ai, pea pehē foki ki heʻetau lele fuka. Pea ko e hangē ko ē ko ʻeta lave ki he ngaahi tapa kehekehe ko ia ʻo e fai fatongia ʻe Falemaka mei tuʻa he tuʻa malaʻe. Ko Tonga Hai ʻoku nau tokangaʻi e fakamāmālohi ʻaho ni. Mālie ʻaupito Tonga Hai ia. Mālō Tonga Hai. Pehē foki ki he Kolisi Tonga ʻe tokangaʻi mai ʻetau tafaʻaki fakapepa, ʻetau ngaahi lisi. Tau fepoupouaki ai mo fengāueʻaki fakaofi ʻi he tafaʻaki ko eni, pea ʻoku ou fakamālō ai ki he, he ko e konga mahuʻinga foki ia ʻetau, ʻa e anga ko ē ʻetau fengāueʻaki he fakamafola, ko ʻetau mai ko ē ʻetau pepa, ʻetau lisi, ʻo nau tauhi mai pē he Kolisi Tonga. Mālō. Kae kehe, ko e mahino foki e tuʻu ko ē he taimi ni. Kae kehe, ke pē ke, ko e fetaulaki ko ē ʻa e ongo tama ni ia, ʻoku mahino mei heni, ʻe te na hokohoko atu hangē ko e lau, te na hokohoko atu he ngaahi lele ka hokohoko mai ʻetau fononga. ʻE ʻoku ʻi ai leva e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai. Ko e masiʻi ko eni ko Kolomalu ʻoku faʻa, ko e ke tau laveʻi ʻe te anga ʻe ko e meʻa, he tukuange mai pē foki ia, mahalo ʻoku tonu pē taimi e masiʻi. Ko ʻena teau ko ē ʻaneafi, naʻe pehē pē. ʻOsi makape mai ia ʻoku tonu pē ʻene taimi, ko e tonu ʻene taimi ʻana ia, ʻoku tonu ʻaupito pē ʻene taimi ʻana ia. He naʻe pehē ʻene lele teau ko ē ʻaneafi, naʻe pehē. Patō fakataha pē ʻa e fana ʻoku ʻosi homo mai ʻa. Ko eni naʻe toe hoko ko eni he 200 ko eni. So ko ʻenau aʻu mai nautolu ko ē ki he 150, ʻosi kamata tō mai ki muʻa. ʻOsi mavahe mai ia. Tekehe ʻe Melilau e faingamālie ko eni, ʻetau kiʻi vakai ʻetau kau sponsor, kiʻi fakaʻi hono fakamālōʻia kinautolu. Lolotonga ʻetau talitali ki heʻetau ngaahi mētali. Tau kau sponsor mētali koula, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē foki kia John Paul, mo e kautaha Pacific Timber and Hardware. Semi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances. ʻOfisa Pasitoa Siaina ʻi Tonga. Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu he Fale Alea. Poate Taulanga, pehē foki kautaha Maluʻi Capital Insurance. Kau sponsor mētali siliva, kautaha Tonga Cable, kautaha SPVD. Fakafofonga ʻa Tongatapu 9. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor mētali polonise, Tongatapu 2, kautaha Tonga Moʻui Lelei, ko e Tonga Health, pehē ki Tongatapu 7, ko e Kolope Connection. Tongatapu 8, ʻoku maʻu foki e kau star lele, ko e sponsor lote taʻu 198087. ʻOfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 10, pea pehē foki ki he Weta Coffee. Fakamālō ki he kau poupou ko ia, mou tokoni mai ki mei kapa kotoa pē ʻo Tonga ni mo tuʻapuleʻanga, ʻi he poate ʻa e tama, ʻa e Tonga Asset Managers and Associates Limited, pehē ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, ʻa e kautaha ʻatautolu e TCC, pea pehē foki ki he poate ʻo e māketi. Pehē foki kia Watt ʻe Touta, kau poupou ko ē mei Nuʻusila. Kotoa kimoutolu ko eni fakahoko atu homou ngaahi hingoa. Makatuʻunga hoʻomou tokoni mo hoʻomou ʻofa, ʻoku lava ai ke tau ʻinasi fakataha mo hotau kāinga ʻi Tonga mo tuʻapuleʻanga foki. ʻI he feʻauhi sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Teuteu atu kitautolu ia ki he foaki mētali. Teuteu tautolu ki he foaki mētali. ʻI he ngaahi ʻiveni naʻe fakahoko ia mei ʻaneafi. Ka kuo pau pē ko e ngaahi ʻiveni naʻe toe kamata ko ia he ʻaho ni foki kuo ʻosi fainolo kotoa pē ngaahi ʻiveni ia. Hangē ko e 800. Ko ʻene māʻopoʻopo mai pē mo ia, naʻa foaki ai pē mo ia. Ka ko e ngaahi ʻiveni ʻaneafi. Tatau pē ʻi loto malaʻe mo e lele. ʻOku foaki ia he taimi ni. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni. Ko ia, ko ʻetau faingamālieʻanga ia ʻetau kau fakataha atu he houa ni. Hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi mētali. Foaki mētali, pea tau toki hoko atu ki heʻetau hētolo. 300, 400. Tau toki tātuku ʻaki ʻetau lele fuka takai taha. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, malumalu lelei mai pē ʻa Teufaiva ʻi he houa ni. ʻI havilivili mai e anga e tuʻu ʻa e ʻea. Havilivili mokomoko, pea ʻoku malumalu. Naʻe kiʻi fuʻifuʻi pē ʻanenai ka ko eni kuo matafi atu ia. Mahalo ʻe toutou liu mai pē fuʻifuʻi e fanga kiʻi ʻuha. Tau fakaʻamu pē ʻoua ʻe nofo mai ʻuha heni. Fuʻifuʻi pē pea mavahe. Ka ko eni te tau hoko atu ki ai. Ko e talanoa ia he taimi ni ia ʻoku ʻi he kau manako sipoti ʻa e talanoa ko ē ki he ongo tangata ni. Hangē pē ko ia kuo fai ki ai e vakai. Mētali. ʻI he ʻaho hono ua, ʻa ia ko e ʻaho Pulelulu ia ʻaneafi. Kolisi Tonga, kau fakafofonga maʻu mētali, lele mai. Tau foaki leva ʻa e ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Ko e tolo discus ʻa e fānau fefine lotoloto, ko e intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Loseli Kafoa, Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 29.64. Ko e ua mo e mētali siliva, Mona Saint Tongia, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Munaloto Molitika ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Intermediate girls discus throw. First with the gold medals, Loseli Kafoa of Moʻunga ʻŌlive College. Second with the silver, Mona Saint Tongia of Liahona High School, and third with the bronze medal, Munaloto Molitika of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e junior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Fisiʻihoi, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e ua mo e mētali siliva, Tulutulu Kalaniuvalu, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sioeli Moʻunga Sand ʻo e Kolisi Tonga. Junior boys discus throw. First with the gold medal, Sione Fisiʻihoi of ʻApifoʻou College, a distance of 35.75 meters. Second with the silver, Tulutulu Kalaniuvalu of Liahona High School, and third with the bronze medal, Sioeli Moʻunga Sand of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e tolo discus ʻa e open boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea kuo ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e mita ʻe 40.90. Ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 39.03. ʻOku ikuna ia ʻe Lachlan Taukeiʻaho ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Sione Valevale ʻo e Kolisi Tonga ai pē, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ko Kite Tuʻivailala ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open boys discus throw. First with the gold medals, and it's a new record, won by Lachlan Taukeiʻaho of Tonga College. Second with the silver medal, Sione Valevale, again of Tonga College, and third with the bronze medal, Kite Tuʻivailala of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo meʻa mamafa pe ko e shot put ʻa e intermediate boys. ʻUluaki ko e mētali koula, Halafihi Fisiʻihoi ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 13.83. Ko e ua mo e mētali siliva, Sione Kava Saafi ʻo Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Fifita Sili, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate boys shot put. First with the gold medal, Halafifi Sihoi of Tupou College. Second with the silver medal, Sione Kava Saafi of Tonga College. And third with the bronze medal, Fifita Sili of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi, ko e senior boys shot put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea kuo ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e mita ʻe 14.87. Ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 14.32, naʻe fokotuʻu ia ʻe Sonatane Kaufusi. Ko e lekooti foʻou, kuo fokotuʻu ia ʻe Penisimani Taʻeʻiloa pea mei he Kolisi ko Tupou, pea mo e mētali koula. Ko e ua, mo e mētali siliva, ʻe Pokifoʻou Taufa ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Isaac Taimani, pea mei he Kolisi Lavengamālie. Senior boys shot put. First with the gold medals, and it's a new record, Penisimani Taʻeʻiloa of Tupou College. Second with the silver medal, ʻEpokifoʻou Taufa, again of Tupou College. And third with the bronze medal, Isaac Taimani of Lavengamālie Christian College. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls Shot Put. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Talaifina Tupuivaha ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tupou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 10.92. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAna Malia Tonga, Vavaʻu Secondary School, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Mele Luʻisa Kavaefiafi ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Open Girls Shot Put. First with the gold medal, Talaifina Tupuivaha of Tupou High School. Second with the silver medal, ʻAna Malia Tonga of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medal, Mele Luʻisa Kavaefiafi of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls Javelin Throw. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e mita ʻe 38.32. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Tiffany Fale, pea mei he Ako Māʻolunga Liahona, ko e mita ʻe 32.78. Ko e mētali koula, pea mo e lekooti foʻou, kuo fokotuʻu ia ʻe Meleane Palu, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Nanise Pekipaki, Kolisi Lavengamālie, ko e tolu pea mo e polonise, Maʻulupe Kemoeatu ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Senior Girls Javelin Throw. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 38.32 meters, goes to Meleane Palu of Liahona High School. Second with the silver medal, Nanise Pekipaki of Lavengamālie College. And third with the bronze medal, Maʻulupe Kemoeatu of ʻEua Secondary Schools. Mālō, Punou. Mālō. Kātaki he tolo 300 mo e 400, taliui he taimi ni. He tolo 300 mo e 400, kātaki taliui he taimi ni. Tau hoko atu ki he puna māʻolunga ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, pe ko e high jump ʻa e midget boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Penitani mei he Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Ko e ua mo e mētali siliva, Lātū Kalapa ʻo e Tonga Side School. Ko e tolu mo e mētali polonise, Sioeli Vai of the Government Middle Schools. Midget boys high jump. First with the gold medal, Sione Penitani of Vavaʻu Secondary Schools. Second with the silver, Lātū Kalapa of Tonga Side School. And third with the bronze medal, Sioeli Vai of the Government Middle Schools. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea kuo ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e māʻolunga, ko e mita 1.72. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Kalekava Laʻakulu pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua, ko e mita ʻe 1.71. Ko e koula pea mo e lekooti foʻou, ʻoku foaki ia kia Heseti Tau ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, Samiuela Mailau ʻo e Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Pita Pasikala ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Intermediate boys high jump. First with the gold medals, and it's a new records of a height of 1.72 meters, won by Heseti Tau of Tonga High School. Second, with the silver medal, Samiuela Mailau of Lavengamalie Christian College, and third, with the bronze medal, Pita Pasikala of Liahona High School. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls high jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea kuo ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 1.50. Ko e lekooti motuʻa, naʻe fokotuʻu ia ʻe Miki Ula pea mo Mele Vanessa Fīnau, ko e mita ʻe 1.40. ʻOku maumauʻi ʻa e lekooti ko ia, pea mo e maʻu pea mo e mētali koula ʻe Tiueti Lauhingoa ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Meleane Mini Palu ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Ruth Calmett ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Senior girls high jump. First with the gold medals, and it's a new records of 1.50 meters. It's a height of 1.50 meters. Tiueti Lauhingoa of Liahona High School. Second with the silver medals, Meleane Mini Palu of Liahona High School, and third with the bronze medal, Ruth Calmett of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls High Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Miki Anastasia Ula ʻo e ngaahi ako ʻa Vavaʻu. Ko e ua mo e mētali siliva, Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻAna Pangai pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Open Girls High Jump. First with the gold medals, Mick Anastasia Ula of Vavaʻu Secondary Schools. Second with the silver medals, Niulini Moli of Liahona High School. And third with the bronze medals, Anna Pangai of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he puna lōloa ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou, ko e mamaʻo ko e mita ʻe 4.18. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Tangimausia Sili, pea mei Tonga Side School, ko e mita ʻe 3.98 ʻi he 2024. Lekooti foʻou pea mo e mētali koula, ʻoku maʻu ia ʻe Mary Rose Pole ʻo e Kolisi Tailulu. Ko e ua mo e mētali siliva, ko ʻEva Fīnau pea mei he Kolisi Tailulu. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Lavinia Vanila ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Midget Girls Long Jump. First with the gold medals, and it's a new records of 4.18 meters. Mary Rose Pole of Tailulu College. Second with the silver medal, Eva Fīnau, again of Tailulu College. And third with the bronze medal, Lavinia Vanila of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Puna lōloa, fānau fefine lotoloto, Intermediate Girls Long Jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Manusiu Vea, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Angelina Tupou, Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e tolu mo e mētali polonise, Lolohea Pālelei ʻo e ngaahi ako ʻa ʻEua. Intermediate girls long jump. First with the gold medal, Manusiu Vea of Liahona High School. Second with the silver medal, Angelina Tupou of Queen Salote College. And third with the bronze medal, Lolohea Pālelei of ʻEua Secondary School. Mālō, Punou. Puna lōloa, fānau tangata lalahi, senior boys long jump. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siosifa ʻOhuafi, Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, Siosaia Vakameilalo, Kolisi ko Tupou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Dylan Vaitaki ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Senior boys long jump. First with a gold medal, Siosifa ʻOhuafi of Tupou College. Second with a silver medal, Siosaia Vakameilalo, again of Tupou College. And third with a bronze medal, Dylan Vaitaki of Tonga High School. Mālō, Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau fefine iiki, pe ko e triple jump junior girls. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ia ʻe Seletute Tāvō ʻi he 2023 mei he Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mita ʻe 8.97. ʻI he taʻu ni ʻoku break ʻi he fika ʻuluaki, ua, tolu ʻa e lekooti motuʻa. Pea ʻoku fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou, pea mo e mētali koula ʻe Maria Mafi ʻo e Kolisi Tailulu, ko e mita ʻe 9.74. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAlilia Salt ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, ko e mita ʻe 9.30. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mele Lolo Fīnau ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ko e mita ʻe 9.07. Junior girls triple jump. First with the gold medals and a new records of 9.74, a distance of 9.74 goes to Maria Mafi of Tailulu College. Second with the silver medal, Alilia Salt of ʻApifoʻou College, and third with the bronze medal, Melelolo Fīnau of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, open girls triple jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sela Pese ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ua mo e mētali siliva, Fatai Kaufusi, Ako Māʻolunga Liahona. Ko e tolu mo e mētali polonise, Mafi Fangatua ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Open girls triple jump. First with the gold medal, Sela Pese of Queen Sālote College. Second with the silver, Fatai Kaufusi of Liahona High School. And third with the bronze medal, Mafi Fangatua, again of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e puna sitepu ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e junior boys triple jump. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻoku ne fokotuʻu ai ha lekooti foʻou. Ko e lekooti motuʻa naʻe fokotuʻu ʻe Siaosi Mafi ʻo e Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 11.47. ʻI he taʻu ni, kuo maumauʻi ʻa e lekooti ko ia, pea ʻoku ne maʻu ʻa e mētali koula, Tevita Kei pea mei he Kolisi ko Tupou, ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 11.60. Ko e ua mo e mētali siliva, Angelio Paongo, ʻo e ngaahi ako ʻa Haʻapai, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Semisi Muti, Ako Māʻolunga Liahona. Junior boys triple jump. First with the gold medals, and it's a new records of a distance of 11.60 meters, Tevita Kei of Tupou College. Second with the silver medal, Angelio Paongo of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Semisi Muti of Liahona High School. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna ʻakau Punaʻakau ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e lekooti motuʻa, ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 3.15, naʻe fokotuʻu pē ia ʻe Samiuela Mailau ʻo e Kolisi Lavengamālie. ʻI he taʻu ni, ʻoku toe break pē ʻa e lekooti ko eni, pea maumauʻi pē lekooti ko eni ʻe Samiuela Mailau ai pē ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e lekooti foʻou, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 3.6. Ko e ua mo e mētali siliva, Lepolo Tupou ʻo e Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Sione Lolomanaʻia ʻo e Kolisi ko Tupou. Intermediate boys pole vault. First with the gold medals, and it's a new records of 3.6 meters, Samuela Mailau of Lavengamalie Christian College. Second with the silver medals, Lepolo Tupou of Lavengamalie Christian College, and third with the bronze medal, Sione Lolomanaʻia of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e punaʻakau ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys Pole Vault, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, pea fokotuʻu ai ʻa e lekooti foʻou. Ko e lekooti motuʻa, ko e māʻolunga, ko e mita ʻe 3.40, naʻe fokotuʻu ia ʻe Uatesoni Pale ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Kuo maumauʻi ʻa e lekooti ko ia ʻaki ʻa e māʻolunga ko e mita ʻe 3.55 ʻe Mōsese ʻAlofi ʻo e Kolisi Lavengamālie. Ko e ua mo e mētali siliva, Sosaia Lavakeiʻaho ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Paula Tupou ʻo e Kolisi ko Tupou. Open Boys Pole Vault. First with the gold medals, and it's a new records of height of 3.55 meters, Mosese Alofi of Lavengamalie Christian College. Second with the silver, Sosaia Lavakeiʻaho of Tupou College, and third with the bronze medal, Paula Tupou, again of Tupou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi. Senior Girls 3000 meters sprints. ʻUluaki mo e mētali koula, Tema Tonga, Ako Māʻolunga ʻo Liahona. Ko e ua mo e mētali siliva, Lesina Kula, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mele Teisina ʻo Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls 3000 meters sprints. First with the gold medals goes to Tema Tonga of Liahona High School. Second with the silver medals, Lesina Kula of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Mele Teisina of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Nanasi Tongamana ʻo e Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻUluaki Ohi ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu. Ko e tolu mo e mētali polonise, Maria Halapio ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Open Girls 3000 meters sprints. First with the gold medals, Nanasi Tangimana of Takuilau College. Second with the silver medals, ʻUluaki Ohi of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze medals, Maria Halapio of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lotoloto, Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Suliasi Fili ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻOkusitino Feʻao, Ngaahi Ako ʻa Haʻapai. Pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Carl McCrower ʻo e Tonga High School, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Intermediate Boys, 3000 meter sprints. First with the gold medal, Suliasi Fili of Tupou College. Second with the silver medal, Augustino Feʻao of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Carl McGraw of Tonga High School. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lalahi pe ko e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mahakea ʻAsa, Kolisi Takuilau. Ko e ua mo e mētali siliva, Moʻunga Leao, Kolisi Tonga. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Paula Tonga ʻo e Kolisi ko Tupou. Senior boys, 3000 meter sprints. First with the gold medals, Mahakea Asa of Takuilau College. Second with the silver medal, Moʻunga Leao of Tonga College. And third with the bronze medals, Paula Tonga of Tupou College. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi ke foaki he pongipongi ni, ko e lele mita ʻe 3000 ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Open boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Taufa Kavafolau ʻo e Kolisi Tonga. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻAisake Lemeki, Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tolu mo e mētali polonise, ko Keleto Pailate ʻo e Kolisi ko Tupou. Open boys, 3000 meter sprints. First with the gold medals, Taufa Kavafolau of Tonga College. Second with the silver medals, ʻAisake Lemeki of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medals, Keleto Pailate of Tupou College. Mālō Punou. Fakamālō atu, ko e lava ia ʻetau foaki ʻo e ngaahi mētali ʻi he pongipongi ni. Fakamālō atu ki he ʻEiki Palesiteni, pehē ki he ʻŌfisa Pule Ngāue, Potungāue Ako, pea mo e Ako Ngāue, kau pule ako, Sekelitali Kōmiti Sipoti, mo kimoutolu ʻa e kau ikuna lava ʻa e polokalama ko ia, kae hoko atu leva ʻetau polokalama. Mālō. Mālō Taisia, kei maʻu ivi, fai e fatongia. Fakamālō atu ki he lava e polokalama foaki mētali ko ia. Ko e mahuʻinga taha foki ia, taimi ko ē ʻoku foaki e mētali ki he kau ikuna. Mālō kau ʻōfisa, ʻoku ou tui ko e foʻi taimi ko ena tau kiʻi mālōlō ai, ke tau hoko atu leva he taimi ni, ʻosi lava lelei e kiʻi fao. Mālō kau starter. Fakapapauʻi ʻa e hētolo ʻoku tuʻu he tuʻunga lanu mata, tapotu taha ki lalo. Tuʻu he tuʻunga lanu mata, hētolo, māʻulalo taha ʻa e hētolo. Mālō kau ʻōfisa, kau Toe ui fakaʻosi atu eni ko kimoutolu. ʻIkai ke totonu ke toe ui atu, mou maʻu pē kae ui atu pē. Ui fakaʻosi atu eni kau fainolo ko ia hētolo, mita 300 mo e 400. Junior girls, ko e kau finalist eni hētolo mita ʻe 300. Navea Kavaliku, FWC Middle Schools. ʻOfaloto Kipulotu Moala, Tonga High School. Tiulipe Tali, ʻApifoʻou College. Loloahi Hafoka, Queen Sālote. Jessica Vainikolo, Liahona. ʻAlilia Salt, ʻApifoʻou. Malia Litiane Takau, Vavaʻu. Siutiti Fonua, Kolisi Queen Sālote. Ko e junior girls ia. Hētolo mita ʻe 300 ʻa e junior boys. ʻIlaisa Sesoni, Vavaʻu. Talisa Junior Talisa, ʻEua. Siao Vailea, Kolisi ko Tupou. ʻOusa ʻIlangana, Tonga College. David Vakauta Kakala, pea mo Tali Fatafehi, Liahona High School. Stanley Mafua, Mamaloa Side School, Mamaloa Vailea, ʻApifoʻou. Intermediate girls, ko e kau final eni ʻa e hētolo mita ʻe 400. Latai Vaea, Liahona. Loluhama Sika, Tailulu, Angelina Tupou, Kuini Sālote, Susana Kaufusi, Tailulu, Orinei Liutai, Liahona, ʻEvangelio Kitekeiʻaho, ʻAnasitasisi, Lani Manu, pea mo Makelesi Malafu, Tonga High School. Open Girls, mita ʻe 400, hētolo mita ʻe 400. Final ai ʻa Niulini Moli, Ako Māʻolunga Liahona, Langakali Tangi, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, Malia Halapio pea mei ʻApifoʻou, Fololesio Tonga pea mei Vavaʻu. Ko e Senior Girls, ʻoku kau final eni, ʻAmelia Haʻangana, Tonga High School, ʻIsapela ʻAkolo, Liahona, Lesina Kula, ʻApifoʻou, ʻOfa Napaʻa pea mo Ruth Calmette, Kuini Sālote, ʻOfa Tuifua, Liahona, Tupou Uoleva Sands, Tonga High School, Mele Fiaʻilo Kaloni, Vavaʻu. Intermediate Boys, hētolo mita ʻe 400, kau finalist eni, ʻIsileli ʻAholelei, Tonga High School, Sione Kaifoto, Haʻapai, ʻEhasi Taufa, Tupou College, Eric Tuiono, Kolisi Tonga, Sione Tupou, Tupou College, Lomani Tiesa Mausia, Kolisi Tonga, Sila Pangai, Liahona, ʻOfa Kimuli Tuiketei, Vavaʻu. Open Boys, Haʻasi Faʻapoi pea mo Timote Kaufana, Liahona High School, Seti Taufa, Tonga College, Sailosi Lolesio, ʻApifoʻou, Maleselo Fukofuka, Tupou College, Siuta Uinoa Helu, Tupou High School, Keleto Pailate, Kolisi ko Tupou, pea mo Moli Tupou mei Vavaʻu. Ko e Senior Boys, hētolo mita ʻe 400, final ai ʻa Vaha ʻAmone mei ʻApifoʻou, Sekona Taufa, Liahona, Moʻunga Helotu Leao, Kolisi Tonga, Joseph Holo Poʻoi, Vavaʻu, Sailosi Vea, Tupou College, Latu Latavao mei Liahona, Paea Tonga mei Kolisi ko Tupou, pea mo ʻOkusitino Pasikala mei Kolisi Tonga. Ko kimoutolu ia naʻe ui atu homou hingoa, ko kimoutolu ia ʻoku mou final he hētolo mita ʻe 300, pea mo e mita ʻe 400. Marshalling leva ia ʻi he taimi ni, tau tui pē kuo mei lava e marshalling ko ia ka tau hoko atu. Mālō. Mālō. Mālō kau ʻōfisa. Teuteu mai ke kamata leva ʻetau hētolo ko eni naʻe toki ʻosi hono ui atu. Fainolo kātoa e ngaahi hētolo 300 mo e 400. Tulituli pē ki heʻetau taimi, vakai foki ki heʻetau taimi, 12 mālie eni. 12 eni, ko ʻetau taimi ko ē he ʻaho ni ko e 4. Ko e hoko eni e 12, sio hifo ki hoʻo polokalama kau officials. Sio ki hoʻo polokalama, tautefito ki he ngaahi events ko eni loto. Mālō Lolo, pea mo Tēvita, kiʻi check atu pē mo ʻetau ngaahi events ʻi loto. Ngaahi field events, ko e hoko eni e 12. Teuteu mai leva ke tau kamata ʻa ʻetau fainolo hētolo mita 300 mo e 400. Kātaki marshalling, ʻoku ou tui pē kuo ʻosi totonu ke ʻosi e marshalling, hētolo mita 300 mo e 400, ka tau kamata he taimi ni. Hili pē kiʻi fasi ko eni ʻoku ʻoatu maʻa kimoutolu, tau kamata leva e hētolo mita 300. Fakamālō atu, kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kei kau fakataha ʻi he hokohoko atu e fakamafola ʻo e sipoti ko eni hono 98 ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻE hangē pē ko e fokotuʻutuʻu ko ia ʻa e polokalama, kuo tau ʻunuʻunu mai eni ki he hētolo. Fainolo hētolo mita 300, fainolo ʻo e hētolo mita 300 mo e mita ʻe 400. ʻA ia te tau kiʻi ʻunu atu tautolu ki ai he taimi ni. Pea ka hili ia, ko e fainolo pē ʻo e lele fuka takai taha, pea ko ʻene lava ia ʻo e ʻaho. ʻA ia ʻoku tau vakai ko e vaeua mālie eni ʻo e ʻaho, ʻoku tau aʻu mai ki he hoʻatā mālie ʻo e ʻaho. Pea ʻoku tau tui pē, ko e toe pē foʻi lele ua ko eni ʻe faingamālie pē. ʻOku ou fakatokangaʻi pē ke tau ki malaʻe kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē ʻetau ngaahi hētolo ki ai. Pea mo e teuteu ai pē. Ko e masiʻi eni mei Haʻalalo eni ʻoku entertain ko ē he taimi ni, Sake. Ko e masiʻi mei he Halatoa Mui. Pe ko Havelu. ʻO, ʻio, Hakame, Hakame, Hakame. Mālie. ʻIo, ko ia, ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, pea te tau ʻunuʻunu pē. Kuo anga ʻetau vakai ki he grandstand he taimi ni, kuo maʻopoʻopo e nofo ia. Hangē ko e lau, kapau ʻoku ke fakakaukau koe ke toki haʻu he taimi ni, kātaki. Afe hake ai pē he Siaina ʻofa taha ʻai haʻo kiʻi credit, fakahū haʻo kiʻi palani ʻinitaneti pea ke afe mai pē ko ē he Broadcom FM, ʻi heʻetau live streaming. Ko ia pē te ke lava sio lelei ai ʻi he taimi ni. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi Teufaiva kuo fonu ia. Kapau pē te ke kei ʻunu mai ko ia, ko e mahalo pē ko e laʻisima te ke ʻi ai, ē? Pe ko hoʻo haʻu ko ē ki he totongi paʻanga 50 ka ke haʻu ki heni ke tau nofo heni. Ka ke toki haʻu pē mai heni. Mālie. Kae kehe ko e tuʻunga ia ko ʻetau toetoe pē ʻetau kiʻi event pē ua. Event lele pē ua te tau kau fakataha ai. Hētolo, fainolo hētolo 300, ʻa ia ʻoku tau kamata pē mei he junior. Pea ʻunu ai ki ʻolunga hake pē ki he intermediate ʻo kamata ai pē mei ai ʻa e hētolo takai taha ia ʻo fai hake ai pē ki he open. Toe pē ʻetau event ko ia. ʻOku ou tui pē ʻoku vave, vave ʻaupito. He ko e foʻi lele ko ia ko e foʻi lele pē foki ʻe taha. Pea ke toe ha hiti, Ke ua pe tolu, ko e foʻi lele ʻoku taha pē. Pea ko ʻene lava ia. ʻE vave pē, vave ʻaupito pē ʻetau lele, ʻa tatau pē mo ʻetau lele fuka, ʻikai ke toe fuʻu fokotuʻutuʻu tokolahi ke lele hiti, ko e foʻi timi lele fuka pē ʻe taha ki he grade ʻe taha. Fefine mo e tangata. Pea ʻoku tau ʻamanekina pē vave pē ʻaho ni ia. Ko e ʻaho ni ʻe vave. Tuku kehe ange ʻa e taliui mo e lēsisita. He ʻoku lōloa ange ʻa e taimi ia ʻoku fakalea ko e taliui mo e lēsisita ʻi he taimi ko ē ʻo e lele. ʻA ia kapau ko e, ʻa ia ko e anga maheni ia. Houa ʻe 1 ki he taliui mo e lēsisita, miniti ʻe 1 pē lele. Kei fakaaʻu atu ai pē foki ʻa e fakamālō ki he faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai he fakamafola. Koeʻuhi pē ko ʻetau kau sponsor ʻoku nau ala mai ke tau kau fakataha ʻi hono fakaaʻu atu ʻo e mālie pea mo e fiefia mei Teufaiva, pea mo e poupou ai pē foki ia ki he talēniti ko eni ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. Ka ko eni, ko ʻetau hētolo 300 ena kuo fokotuʻutuʻu mai ki he sitāta. Ka ko ʻetau junior eni ʻoku tau ʻi ai. Lele mai heni ko Nāvea Kavaliku mei Akalotoloto, Uēsiliana. ʻOfa Lotomoala mei Tonga Hai, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Jessica Vainikolo mei Liahona, ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, Malia Takau mei Vavaʻu, Siutiti Fonua mei Kuini Sālote. Naʻe hiti foki e lele ko eni. Pea ko e ngaahi taimi lelei taha ko ē ʻi heni, maʻu ia ʻe Jessica Vainikolo. Jessica Vainikolo mei Liahona, ko ia naʻe taimi lelei taha. Pea ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou. Kae pehē foki kia Tiulipe Tali ai pē ʻo ʻApifoʻou. ʻA ia ko e toe ongo taimi hoko hake pē ia kia Jessica Vainikolo. Pea ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo atu meia nautolu ʻa Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. ʻA ia ko e ngaahi taimi lelei ia mei heʻenau hiti. Te tau toki vakai pē tautolu ia ki ai heni. Mahino pē ʻe ofi pē ai. Ka ko e fainolo ia ʻoku faʻa kiʻi kehekehe pē, ʻe anga e vakai ki ai. Ka ko eni kuo nau ʻosi maau kinautolu ia ki honau ngaahi tuʻunga. Ko e leini 8 ena ko Siutiti Fonua ia Kuini Sālote. Hoko mai ai pē leini 7 ko Malia Takau mei Vavaʻu, hoko mai ʻa ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou, hoko mai ai ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona ʻi he leini fika 5. Fika 4 mai pē ai ko Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Fika 3 e leini 3 ko Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Leini 2 ko ʻOfaloto Moala mei Tonga Hai. Pea ko e leini ʻuluaki taupotu ki loto, Nāvea Kavaliku mei he Ako Lotoloto Uēsiliana. ʻOku Ako Lotoloto Uēsiliana ʻoku toe maama loa pē mo ia. ʻA ia ko e Ako Lotoloto Uēsiliana maama loa, pea mo e Ako Lotoloto maama loa pē. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē Maama Loa Middle School ia, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e FWC. Tuku mai, Junior! Nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni, vave ʻaupito pē ʻilonga ʻi muʻa ʻa e hētolo ʻuluaki e takai ko ia ʻa Vavaʻu, ko Malia Takau mei Vavaʻu. Ka ko ʻenau māmālie hake pē ʻalu hake ko ia ʻa Jessica Vainikolo ia ʻi loto. Pehē foki ki he hono tafaʻaki pē ko ʻApifoʻou ia, ʻoku ʻi ai ko ena ʻAlilia Salt. ʻAlilia Salt ena pea mo Vainikolo, Salt pea mo Vainikolo ena ʻoku na kau kiʻi muʻa mai he taimi ni ʻa Salt. Nau haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni kei taki mai pē ʻa ʻAlilia. ko Jessica pē ena he tafaʻaki, Liahona ʻAlilia pea mo Jessica, ʻi tuʻa ai ko Vavaʻu ko Malia. Ka ko ena ʻoku kei taki mai pē he taimi ni ʻa ʻAlilia. ʻAlilia Salt, mei ʻApifoʻou. Haʻu ai pē ʻo aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi mai ki he tepi, ʻAlilia Salt mei ʻApifoʻou. Toki fika ua mai ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona. Pea toe tolu mai pē ʻa Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou pē. Hangē pē ko ena kuo tau mātā pea kuo tau aʻu tonu pē ki ai, ʻe kiʻi ʻi ai pē makehe ia ʻi he fainolo. Hangē ko ena tau ʻunu mai ko e taimi lelei taha naʻe maʻu ʻe Jessica Vainikolo. Ka ko e fainolo ia, mavahe ʻaupito ʻa ʻAlilia ia mei ʻApifoʻou. Ko ia, ko e koula ia ʻApifoʻou ia, meia ʻAlilia Salt, ʻi he hētolo 300 ʻa e Junior Girls. Tau ʻunu atu ai pē ki heni ki he hētolo 200 ʻa ʻetau Junior Boys. Lele mai heni ʻa Ni fā ko Lousa ʻIlangana ia ʻo e Kolisi Tonga, mo e taimi lelei taha sekone 43.02. Pehē kia David Vakautakakala ʻo Liahona, leini ono ko Tali Fatafehi ʻo Liahona ai pē, leini fitu ko Stanley Mafua ʻo Māmaloa, pehē kia Māmaloa Vailea ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e lekooti lolotonga foki heni Piea, mei he 2013, 2013, teʻeki ke maumauʻi ko e sekoni 25.76, ko Niven Longopoa, mei he Kolisi Tonga. ʻIa Siao Vailea mei Toloa, pea mo Tali Fatafehi mei Liahona. Ka ko ia, ka ko ʻenau tuʻu ia. Lousa ʻIlangana, Kolisi Tonga, Vakautakakala, pehē foki kia Siao Vailea ai pē mei Toloa. Pea mo Tali Fatafehi pē mei Liahona. Ngaahi hingoa kātoa ko ia ia. Ko eni te ne, hangē ko e lau ko ʻetau ʻunu mai ki he fainolo, ko hono toki fakamahino moʻoni ia heni ʻa e ngaahi tālafili ko ē ʻoku kei nofo mo ʻetau kau poupou. Stanley Mafua. Ko e kiʻi leka siʻisiʻi taha ia he kau lele ko eni. Leini fitu. Māmaloa ia. Māmaloa Side School. Naʻe kau pē leka ia ko ia he taimi lelei. Ko e haʻu foki ko eni ko e kau lelei taha pē ʻoku haʻu ko eni. ʻA ia ko e foʻi taimi lelei taha ko e valu, ko nautolu eni. ʻOsi fokotuʻutuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Lele fakataha mai pē he leini fā mo e nima, ʻa ʻIlangana mei ʻAtele mo Vakautakakala mo mei Liahona. Ko ia ʻoku kiʻi longonoa kae tuku mai. Haʻu. Ko ena ʻoku nau puna mai he ʻuluaki hētolo he taimi ni. ʻIlonga ʻaupito pē ongo tama ena. Ka ʻi tuʻa ai ko Tali Fatafehi pē mei Liahona. ʻIlangana ena ʻoku ʻi loto mei he Kolisi Tonga. Nau puna mai he taimi ni mei he tafaʻaki ko e 200. ʻIlangana, Vakautakakala, Fatafehi. Ko Liahona ʻe ua. ʻAtele ena, kuo ʻosi ʻasi mai he taimi ni ʻa ʻIlangana ia. Mei ʻAtele, nau afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he 150 ki hangatonu. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa ʻIlangana. ʻUluaki puna mai, ʻoiauē, tō ʻa ʻIlangana. Tō ʻa ʻIlangana. ʻUnu mai ʻa Vavaʻu ia, mei leini ko ia ʻi loto. ʻIlaisa Sēsoni. Toe tō atu pē mei tō Sēsoni ena ia mei Vavaʻu. Sēsoni mei Vavaʻu, Vakautakakala mei Liahona. Sēsoni mei Vavaʻu, Vakautakakala mei Liahona. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni, punou fakataha atu pē. Tau toe kiʻi vakai ange kia Mesake mo ʻene replay. Hangē ko e faʻa polokalama ko e TV. Replay time, Mesake. Vakautakakala pea mo Sēsoni. Ko e ongo tama ia ko ena ʻoku na foʻi tō ko ia mei ko ʻIlangana ʻi he hētolo ko ē he afe mai ki hangatonu. Toki spike pē ʻa Sēsoni ia ʻi he fainolo. Ko ia. Sēsoni ʻoku toki tui pē hono spike he fainolo. Tuli mālie ʻa Vakauta Kakala, Lau. Ko ia. Tuli mai, tuli mai, ʻo aʻu mai ki he tepi. Fēfē? Tali ke foaki mētali. Tali pē ke foaki mētali, ē. Ka ko e Vakauta Kakala. Ko Tēvita Vakauta Kakala, ʻIlaisa Sesoni. Liahona ia mo Vavaʻu. Ka ko e fakaloloma kia Lousa ʻIlangana ko ʻene tō. He koeʻuhi foki ko ia naʻe taimi lelei, naʻe toe mei mālie ange naʻa nau aʻu mai ki he tepi. Kae kehe, ka ko e ko Lau, ko e foʻi momeniti pē ia, foʻi momeniti pē. Tonu, pea mo e taimi lelei. Ka ko ʻene tuʻu ia ko e taimi ni, tau kiʻi ʻunu tautolu he taimi ni ki he takai taha. Tau ʻunu ki he hētolo takai taha, ʻa ia ʻe toe fetukutuku mai ʻetau meʻangāue ko ia starter, mei he 300 ki he starter, ki he tepi. Fetukutuku mai ki he tuliki ko eni ke fai mei ai ʻa e starter ko ia ʻo e hētolo mita ʻe 400. ʻA ia, ngaahi lele mālie eni kuo tau vakai ki ai he ʻaho ni. Ngaahi ola ia ʻoku fakaʻohovale ki he tokolahi. Ka ko e tōʻonga pē ia ʻo e nāunau ʻo e sipoti. Lava pē ʻo kaihaʻasi pē he momeniti fakaʻosi pē. Hangē ko eni kuo tau fononga mai mo ia he ʻaho ni. Mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi ola ʻo e ngaahi feʻauhi kuo tau fononga mai ai. Hangē ko ia naʻa tau vakai ki ai he lele ko eni naʻe toki ʻosi. Ko e talavou ʻAtele, naʻe humu. Pea naʻe tō. Ko e meʻapango ia. E humu ko ia Lousa ʻIlangana. Ko eni ʻoku fai ki ai e tokanga ʻi he taimi ni. ʻA ia tau puke mai hono nima ʻoku kiʻi, naʻe tō ʻaki hono nima. Ka ko ia, ko e anga ia ʻetau fononga. Tau ʻunu mai tautolu ke hoko atu ʻa e feʻauhi. ʻI he hētolo mita 400, tau ʻunu tautolu ki ai pea mo ʻetau fānau fefine. Hētolo fainolo mita 400, ʻa e fānau fefine lotoloto ʻa e intermediate. ʻA ia ko e kau fainolo ko eni he intermediate hētolo, ʻoku ʻi ai ʻa Latai Vaea mei Liahona, ko Loluhama Sika mei Tailulu, Angelina Tupou mei Kuini Sālote, Susana Kaufusi mei Tailulu, ʻOlinei Liutai mei Liahona, ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi, Lani Manu mei Tonga Hai mo Makelesi Malafu, ongo Tonga Hai Loua ia. Hangē pē ko e anga maheni ʻetau vakaiʻi, ʻosi e hiti ko ia naʻe fai, ki he ngaahi taimi lelei. Ko e taimi lelei taha, ko ʻOlinei Liutai mei Liahona, ko e taimi lelei taha ia, ʻi he lele ko eni. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. ʻA ia ko e ongo taimi pē ia ʻoku kiʻi vāvāofi ko ē ki muʻa. Pea toki hoko mai ai ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote. ʻI he anga ko ē ʻetau vakai ki he taimi. Pea pehē foki kia ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa e taimi ʻoku kiʻi mavahe pē taimi ko ia ʻa ʻOlinei Liutai. ʻIlonga pē kiʻi mavahe ʻene taimi, kiʻi lelei ange ʻene taimi mei he toenga ko ia ʻo e kau fainolo ko eni. Malumalu lelei pē ʻa Teufaiva ʻi he hoʻatā ni. ʻOsi maau e kau feʻauhi ki loto. Ko e toe eni ke fetukutuku mai e nāunau ko ia e sitātā ke kamata ʻaki e lele. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. ʻE fakamālō ia ʻe pehē ni ʻa e poupou mo ʻetau kau fakataha atu ai pē he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e fakahoko fatongia. Mālō e poupou pea mālō e kau mai. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors, ʻi he sponsor mētali koula, ʻoku ʻi ai e Potungāue Ngāue Fakalotofonua meia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware, Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga. Ko e tēpile houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea Tonga. Ko e Poate Taulanga, ko e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ko ʻetau sponsor koula ia. Sponsor e mētali siliva ko e Tonga Cable Limited, ko e SPBD Tonga, pea mo Tongatapu Hiva. ʻI heʻetau fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor, fakamālō atu. Pehē foki ʻa e fakamālō ki heʻetau kau sponsor siliva, ʻa ia ko ia. Sponsor e polonise, ko e ngaahi ʻōfisi ʻo Tongatapu 2, ko e Kautaha Moʻui Lelei ʻa Tonga, Tonga Health, ko e Tongatapu 7, Kolope Connections, Tongatapu 8, ko e kau star lele ʻa e Kuini Sālote, 80 ki he 87, ʻŌfisi e Fakafofonga Fale Alea, Tongatapu 10, mo e Weta Coffee. Fakamālō lahi atu. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau poupou, e Poate Tama Tonga Asset Managers and Associates Limited, ko e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL, pehē ki heʻetau Poate Māketi, mālō e tokoni, mālō e poupou. ʻI heʻetau kau fakataha mai ʻi he fakamafola. Kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono tolu. Kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono tolu, pea ʻoku toe mālie ange, pea mo toe feʻauʻauhi mālie ange ʻa e anga ko ia ʻo ʻetau fononga ʻi heni. ʻOku ou fakahifo ki heʻetau kau hētolo mita 400, ʻa e intermediate, kuo nau ʻunu mai ki malaʻe he taimi ni, kuo nau ʻunu mai ki he starter. Kuo nau ʻunu mai ki he starter. Teuteu ke nau tuku mai ko e hētolo foki eni ko e mita 400, ka ʻoku toe kiʻi puna mo e hētolo ai. ʻAlu fakataha e ivi lahi, ʻoma, pea toe taimi tonu. ʻI he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻIo. Nau ʻi honau ngaahi leini he taimi ni. Ko e ongo Tonga Hai ko ē he lele ko eni, ʻikai te na taʻe koula siliva pē naua ia. Mālie Tonga Hai. Ko ia. Te na fakaʻohovaleʻi tautolu. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi leini takitaha. Liahona, Tailulu, Kuini Sālote, Tailulu, Liahona. ʻUnu atu ki ʻAnasitasisi mo e ongo Tonga Hai ʻe ua ki tuʻa. ʻI he leini 7. ʻOku ou fakatokangaʻi ko e Tonga Hai pē ʻe taha ʻoku ʻasi ko eni he leini 7. Ko Lani Manu pē ʻoku ʻi hē. ʻIkai ke ʻasi ai ʻa Makelesi Malafu. Hangē ko e tuʻu he tau lisi. Teuteu ai pē ke fakaongoongo ai pē ki he kau sitātā ke nau ui. Vakai ki he ngaahi tafaʻaki kotoa, maau mālie e ngaahi hētolo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha hētolo ʻe kehekehe hono fua. ʻE māʻolunga ha hētolo ʻe taha, kae māʻulalo hētolo ʻe taha. Pau pē ke nau fua tatau kotoa pē, pea tuʻu ʻi he tuʻuʻanga tatau pē. Ka nau lele atu ki ai. ʻA ia ko e tuʻu, ʻa ia ko e leini valu ia ʻoku ʻatā ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lele ai. Vakai atu lau ki he lēkooti ko ena, Taina Halasima. Mei ʻApifoʻou, 2011. 2011 ia. Taina Halasima. 2011. ʻA ia ko e miniti ʻe 1 sekone 8.63. Ko ena tuku atu. Toe kiʻi, toe kiʻi taimi kau lele ʻo hila mai ki mui. ʻEi, ko ena, nau toe tuʻu kātoa pē. ʻIkai ke u hanga ʻe au ʻo laveʻi he taimi ni pe ko e, ʻe tau toe kiʻi vakai pē, naʻe ʻi ai pē ha false start ia, naʻe fakatokangaʻi he kau leka, ka ʻikai ke fakatokangaʻi he kau ʻōfisiale. ʻAi au ko Tonga Hai ko eni mo Tailulu naʻa na kiʻi ʻuluaki puna mai. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa pehē pē foki ia, anga ʻetau vakai. Ka ʻoku faʻa tonu pē ia ʻi loto he fanongo pē kau leka ki he, ʻa e kau lova ki he ui. Naʻa ko ia pē ia ka ʻoku, naʻa hangē pē naʻa nau kiʻi tuʻu lele, tuʻu lele. ʻIkai ke nau hanga fakapapauʻi ʻaupito. Pe ko e lele koā pe ko e tuʻu. Naʻa nau toe foki kotoa mai pē. Toe sitāta foʻou. Ko ia. Nau toe foki kātoa mai pē. Toe ʻai foʻou pē. ʻIo, taimi tatau pē, ʻoku ʻikai ke toe holo e ngaahi fakakaekae. Ka ko e fuʻu longoaʻa pehē ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau kau lele heni, ko e lele eni ʻa e fānau fefine. ʻE hangē pē ʻa Tele ko Tonga Hai. Vavā pē, tatau ai pē, pe ko e. Ko e foʻi laumālie ʻo e poupou ʻo e faingataʻa ia. ʻO, ko ena ʻoku toe ʻunu mai mo e, naʻa nau kiʻi, mahalo naʻe kiʻi ui ke tali ki he, ʻo. Naʻa ku valu kau kei, ʻikai ke, lele. Hangē ko ʻeku kiʻi fetō kehekeheʻaki koā. Kei muʻa pē ʻi he tafaʻaki tuʻa Lani Manu mei Tonga Hai. ʻUnu atu ʻi loto ai pē ʻa Tailulu ko Susana Kaufusi. Pea foki kia ʻOlilei. Ko ʻOlilei ena ʻi he leini ko ia ʻi loto. ʻIkai ke, ʻoku ou tui au ia ko Latai Vaea ena ʻoku lele ko ena mei Liahona. Hangē kiate au ko ʻOlilei ia ʻoku ʻikai ke lele ia. Ko ena ia ʻoku taki atu ia ko ē. ʻIkai ke haʻu e lele ia he taimi ni. Tailulu ena ia ʻoku ʻi muʻa mai he taimi ni ko Susana Kaufusi. Susana Kaufusi mei Tailulu, ko Kuini Sālote hono tafaʻaki ko Angelina Tupou mei Kuini Sālote, ka ko Susana Kaufusi ena. Susana Kaufusi, Angelina Tupou, Tailulu ena mo Kuini Sālote, ʻo naua pē ʻi muʻa he taimi ni. Susana Kaufusi, Tailulu, ko Angelina Tupou, Kuini Sālote, naʻa aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Tailulu, Susana, Angelina, pea toe Loluhama atu mei Tailulu pē. Koula ki Tailulu. Ko ia. Siliva Kuini Sālote, pea toe polonise pē ʻa Tailulu. Ka ʻoku ʻikai ke hanga laveʻi ʻa e foʻi tuʻunga ko ē. Ko ia. ʻOku ou laveʻi ko Liutai ʻOlinei pea mo Mālafu, Makelesi Mālafu ko ē mei Tonga Hai. Naʻa na toe holomui naua ia mei he foʻi lele ko eni. Ka ko e anga foʻi vakai ko ʻOlinei, ko e taimi lelei taha ia. Mei he hiti. Mei he hiti. Pea naʻe kiʻi mavahe ʻene taimi ʻana ia. Mei he anga ko ē ʻetau vakai ki ai. Heke. Pe ko e hā e ʻuhinga, ka ʻoku tau fakalaka atu tautolu ai. Pea aʻu pē ki nai te tau, pea nau ka pongipongi te tau ʻilo ai ʻa e ʻuhinga ki he pull out ko eni ko ē ʻa Liutai. Tau ʻunu atu tautolu ki he ʻōpeni he taimi ni, vai e toko fā ai. Ko e Vavaʻu ʻe ua, ko Langakali Tangi pea mo Floresia Tonga mei Vavaʻu, Malia Halapio mei ʻApifoʻou, pea mo Niulini Moli mei Liahona. Niulini ena pea mo Halapio. Niulini Moli ena mo Malia Halapio. Ka ko e hētolo 400 ia e ʻōpeni he taimi ni ia. Tuku atu he taimi ni, kiʻi fuka kulukula. Kiʻi fuka kulukula. Ngali naʻe ʻi ai ha taha naʻe kiʻi vave ʻene starter. Tau kiʻi vakai ange ki ai. Liahona, ē? Ko Niulini ia. Naʻe kiʻi vave ʻa e starter ʻa Niulini. Toe foki ke kamata foʻou. ʻA ia ko e tokotaha ko ia kuo ʻosi fakatokanga ai pē. Ko ena, tuku mai. Toko fā pē he ʻōpeni ena ʻoku nau lele ko ena. Kiʻi ʻunu atu he taimi ni ʻa Malia Halapio ki muʻa. Vave ʻaupito e ʻasi ʻa Vavaʻu ko ia ʻi loto ʻa Langakali. Toe tō ʻa Langakali. Ka siʻi ʻunu atu leva ʻa Niulini Moli ia ki muʻa. Mavahe atu ia ki muʻa. Ko Tonga, Floresia Tonga ena pea mo Langakali Tangi mei Vavaʻu lōua he ua mo e tolu ka kuo ʻosi mavahe atu ʻa Niulini Moli ia. Ki muʻa, ʻosi ofiofi atu ia he mita ʻe 200 he taimi ni. Afeafe mai Niulini. ʻE 200 he taimi ni. Toki fika ua tolu mai ongo Vavaʻu. ʻA ia ko Floresia pea mo Langakali. Ka ko Niulini ena mei Liahona, ʻosi afe mai he taimi ni ki he hangatonu. Mavahe ʻaupito mai ʻene lele ʻana ia. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Niulini Moli mei Liahona. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felave ʻo hano feinga ke tuli. Kuo ʻosi mamaʻo ʻaupito pē ia. Aʻu ki he mita ʻe 10. Aʻu atu ʻa Niulini Moli ki he tepi, ko e koula ia Liahona. ʻUnu atu he taimi ni ko Floresia. Floresia Tonga mei Vavaʻu. Ko ia ena ʻoku ʻunu atu he taimi ni ki he ua. Mētali siliva ia. Pea ko e tolu ena ʻoku ʻunu atu ki ai ʻa Langakali Tangi mei Vavaʻu ai pē. Ko e mētali ena, ko e mētali polonisi ena Vavaʻu. Ko ia. Mētali polonisi ia Vavaʻu ko Langakali Tangi. Ko ʻetau fānau fefine ia. ʻŌpeni ia. Tau ʻunuʻunu hake ai pē he tafaʻaki ko ē ki heʻetau fānau fefine lalahi. Ki heʻetau sīnia. Fānau fefine sīnia. Lele mai heni ʻi he fainolo ko ʻAmelia Haʻangana mei Tonga Hai, ʻIsapela ʻAkolo mei Liahona, Lesila Kula, ʻApifoʻou, ʻOfa Napaʻa Kuini Sālote mo Ruth Kalameti, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, pea mo Tupou Senf mei Tonga Hai, Mele Kaloni mei Vavaʻu. Mahino pē tūkunga e kau finemui ko eni. Ko e ongo taimi lelei taha heni, ko ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, pea mo Ruth Kalameti mei Kuini Sālote. ʻA ia naʻe tō ʻa Vavaʻu ia pea toe kiʻi tuai atu ai mo ʻApifoʻou ia. Mahalo ko e ʻikai ke toe felāveʻi ha tuli ia kuo haʻu e hela ia. Pea ko e tōtō ai pē ai. Ko ia, ko e tuʻu ia he taimi ni. ʻOfa Tuʻifua, Liahona, Ruth Calmet, Kuini Sālote. Ko e ongo taimi lelei ia, pea naʻe kiʻi mavahe pē ʻena taimi ʻanaua ia. Kiʻi mavahe ʻaupito ʻena taimi mei he toenga. Ko ena, ko Calmet ena he leini 5 mei Kuini Sālote. Hoko atu ai pē he leini 6 ko ʻOfa Tuʻifua ai pē ia mei Liahona. Leini taupotu ki tuʻa he 8 ko Mele Kaloni ia mei Vavaʻu. Pea hoko atu ai he leini 7 ko Tupou Senf mei Tonga High. Ka ko ia. ʻAi kehe ko e tuʻu ia taimi ni, tuku mai. ʻIkai, naʻe tokotaha naʻe kiʻi false starter. Ko ia. ʻAi kehe ko ia, ko ʻetau fānau fefine ia pea ka hili eni, te tau toki ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Tau toe ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata, ko e Intermediate Senior Open pē ʻi heni. ʻOku fakatokangaʻi Falemaka ki loto malaʻe ʻoku ʻasi pē ʻa Lātūlata Vao heʻenau kau lele. ʻOi. He koeʻuhi foki he ʻoku kau he fainolo ko eni ʻo e hētolo ko eni takai taha. ʻAi kehe. Ko ena ʻoku mahino pē ʻi he leini tuʻa ʻOfa Tuʻifua, kuo ʻosi kamata ke ne lakulaku ʻe ia e kau lele ki mui. Tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Ruth Calmet. Ko ena Calmet ena mei Kuini Sālote. Ko Tuʻifua mei Liahona. Kei tuʻa pē ʻa Mele Kaloni mei Vavaʻu, kei fakalaka pē. Ka ko ena ofi atu nautolu ki he 200 he taimi ni kuo ʻosi mavahe hake e toko ua ko eni. Calmet mei Kuini Sālote, ko Tuʻifua mei Liahona. Afeafe mai taimi ni ke haʻu ki he 200. Ko ena, ko Ruth Calmet ena ia, Kuini Sālote, kuo ʻosi fakalaka mai he taimi ni. Toki fika ua hake hono tafaʻaki ʻa ʻOfa Tuʻifua. Ka ko eni, afe mai ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Calmet mei Kuini Sālote. Vave pē tulituli hake ʻa Tuʻifua hono tafaʻaki. Ko Ruth Calmet, ʻOfa Tuʻifua. Ruth Calmet mei Kuini Sālote, ʻOfa Tuʻifua ena, vave ʻaupito ʻene tulituli mai. Naʻa aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi he taimi ni, puna fakataha pē. Kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻOfa Tuʻifua ia. ʻOfa Tuʻifua, Ruth Calmet, fakalaka mai pē ʻa ʻOfa ia, ʻalu ʻo aʻu ki he tepi, ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, Ruth Calmet mei Kuini Sālote, pea toki tolu mai ai pē ʻa ʻOfa Napaʻa mei Ko ia, ʻi he tafaʻaki ia ko ia, ʻa ia ko ʻOfa Napaʻa, ē. Ka ʻoku mahino pē ʻa e tūkunga ko ia kuo tau aʻu mai ki ai ʻi he foʻi lele mālie ko ia. Ko ʻOfa Tuʻifua, ko e toe foʻi mētali koula ia ʻa Liahona ia. ʻOfa Napaʻa, pea mo Ruth Calmet. Ko e siliva polonise ai pē ia. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata, intermediate. Tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata, intermediate. ʻOku lele mai heni ʻi he intermediate ko ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga High, Sione Kaifoto mei Haʻapai, ʻEhasi Taufa mei Toloa, Eric Tuʻiono mei ʻAtele, Sione Tupou mei Toloa, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Sila Pangai mei Liahona, pea mo ʻOfa Tuʻiketei mei Vavaʻu. Ko ia ko e kau tangata lele mālie ʻaupito eni ia. ʻOku vakai ki he anga e tuʻu e taimi, Ko e taimi lelei taha pē ko Sione Tupou mei Toloa. Pea ʻoku fika ua he taimi lelei taha ai pē ʻa ʻEhasi Taufa pē mei Toloa. Mei heʻenau hiti. Pea toki fika tolu he taimi lelei taha ʻa Lomani Tiesa, Mausia mei ʻAtele. Ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi mavahe taimi ko ia ʻa e ongo tama Toloa. Ko e anga ko ē ʻenau tuʻu, ʻoku ʻosi miniti ʻe 1 kātoa e toenga. Ko e ongo tama Toloa pē ʻoku nau ʻi lalo nai he miniti ʻe 1. Mahino ʻoku kiʻi vave ʻaupito e lele. Ka tau vakai pē, ko e fainolo. Sione Tupou. Pea mo ʻEhasi Taufa. Mahino pē foki ʻa Sione Tupou naʻa nau kiʻi lele mai ko ē he 200, ē. Ko e 200 foki naʻe maʻu pē foki ʻe Sione Tupou ia e taimi lelei taha e hiti, toe maʻu pē ia ʻa ʻenau fainolo ko ē ʻanenai he 200. Ka ko eni, ko ʻenau hētolo takaitaha. Sione Tupou, mei he Kolisi ko Tupou. Ko e masiʻi ko eni ko hono mālohinga ʻena e meʻa ko e hētolo. ʻOsi tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, tūʻulutui ki ai ʻo fakaongoongo ki he ui. Ko ena, tuku mai. Ko e fainolo intermediate ena, ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Nau puna he ʻuluaki hētolo he taimi ni, ʻosi puna atu ʻa Lomani Tiesa. Ka ʻoku nau takai hake 300 he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi muʻomuʻa ʻa Lomani Tiesa he taimi ni heʻenau lele ko eni. Pea toki puna mai e masiʻi ko ena ko Sione Tupou. Pea mo ʻEhasi. Sione Tupou. Tuli hake Sione Tupou ʻi loto. Ē, Sione Tupou ena ko ena ʻoku nau aʻu ki he 200 he taimi ni. Naʻe kei matamata tatau pē. Lomani Tiesa hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai ʻa Sione Tupou ia ki muʻa. Ko ia, ko e hētolo ko eni ʻenau afe mai ko ē ki he hangatonu mai he taimi ni. ʻOsi ʻi muʻa mai he taimi ni ʻa, naʻe matamata tatau mai pē he taimi ni. Lomani Tiesa, Mausia, pea mo Sione Tupou, Toloa. Toloa mo ʻAtele. Sione Tupou ena ʻoku kiʻi ʻunu mai ki muʻa. Naʻa aʻu mai ki he hētolo fakaʻosi. Sione Tupou mei Toloa, Lomani Tiesa, Mausia, mei ʻAtele. ʻOku falaka mai ai pē ʻa Sione Tupou ki he tepi. Ua mai ʻa Lomani Tiesa. Pea toki ʻunu atu ai pē he fika tolu ʻa e toe ʻAtele pē ko ia ko Eric Tuʻiono. Ko e toe foʻi koula ia ʻe taha Toloa. ʻIo, ko e toe fakapapauʻi ai pē ʻe Sione Tupou, ko e taimi lelei taha, ko ia pē. Mētali koula ia. Lele mālie. Kei maʻopo mai pē tēniti ʻa Toloa, teʻeki ai ke movete. Mahalo ko ʻene ʻosi pē ʻaho ni kuo movete. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he ʻōpeni. ʻUnu tautolu ki he ʻōpeni he taimi ni ʻi he hētolo takaitaha. Hētolo takaitaha e ʻōpeni. ʻOku lele mai ʻi heni ʻa Haasi Faʻapoi Liahona pea mo Timote Kaufana. ʻAtele ko Seti Taufa, ʻApifoʻou ko Sailosi, Lolesio Sailosi, Toloa ko Maleselo Fukofuka, ko Tupou High ʻoku ʻi ai ʻa Siuta Helu, Keleto Pailate pē mei Toloa, pea mo Moli Tupou mei Vavaʻu. Ko ia, ko nautolu ia he taimi ni ʻi he leini, ʻi he track, ʻi he lele. ʻAi tau nau leleʻi pē foʻi leini ʻe valu. ʻŌpeni, ko e lēkooti ʻoku lolotonga tuʻu heni, ko e lēkooti ʻa Siosaia Tokai. Lavenga, ē? Fine Tokai. Lavenga mālie. Lavenga ia. ʻI he 2017, Ko e sekoni 55.26. Ka tau fakatokangaʻi pē Falemaka ha toe ui mētali ko ē naʻa tau toki fanongo ki ai. ʻA e lahi e ngaahi lekooti kuo lakasi. Ko ia. Tatau pē ʻi loto pea mo e faiʻanga lele. Ko ia. Lahilahi e ngaahi lekooti kuo lakasi ʻi he taʻu ni. Ka ko e tau fainolo hētolo 400 Open eni e tangata. Kuo nau ʻosi tūʻulutui ki honau tuʻunga, fakaongoongo ai. Tuku atu. Nau matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita ʻe 100 ki he ʻuluaki hētolo. Puna. ʻIlonga e ʻasi ʻa Lolesio Sailosi pē ia he leilei loto mo e ʻapi foʻou. ʻOku ʻuluaki puna hake pē, toki puna mo e ongo tama toloa. Ka ko e nau ʻunu hake ke hangatonu he taimi ni. Nau meimei puna fakataha mai pē, matamata tatau pē ʻenau lele. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni, hangē kiate au ko e masiʻi ko ena ko Toloa ʻi loto ko Marcelo ʻoku kiʻi ʻunu ki muʻa he taimi ni. Kae kehe, ka ko ia. Nau afeafe mai he 200 he taimi ni. Nau puna mai ai. Lilo mai ki he 150. Kei Toloa pē, ʻapi foʻou. Toloa mo ʻapi foʻou he taimi ni ʻoku ʻunu mai ki muʻa he taimi ni. Puna mai ʻa Toloa, ʻapi foʻou, ʻAtele ena ʻoku ʻi hona tafaʻaki pē, ʻikai ke fuʻu mamaʻo. Nau haʻu ko ē ki hangatonu, Maleselo Fukafuka, Lolesio Sailosi. ʻUnu mai tafaʻaki, hona tafaʻaki ʻa Seti Taufa mei ʻAtele. Seti Taufa ena mei ʻAtele. Lolesio Sailosi mo Seti Taufa. Lolesio Sailosi mei ʻapi foʻou, Seti Taufa mei ʻAtele. Toki Maleselo Fukafuka mei Toloa. ʻAsi ena ko Lolesio, ko e pē ke hama hifo ʻa meʻa. Meimei tonu e taimi ʻa Seti Taufa mei ʻAtele. Mahino pē ʻoku kiʻi vevave ange pē ʻa Lolesio. Ko ia. ʻI heʻena ʻosi ko ē hētolo, naʻe toe leleʻi ko ē foʻi lele ko ia, kiʻi ʻilonga e vevave ko ē ʻa Lolesio, ʻe toe maʻu atu pē ʻo ʻuluaki. Lolesio Sailosi, ʻapi foʻou ia. Tau ʻunu he taimi ni ki heʻetau hētolo 400 fakaʻosi. Ko e fānau tangata lalahi ia, ko Vaha ʻAmone mei ʻapi foʻou, Sekona Taufa mei Liahona, Moʻunga Leao mei ʻAtele, Joseph Poʻoi mei Vavaʻu, Sailosi Vea mei Toloa, Lātū Latavao mei Liahona, Paea Tonga mei Toloa, pea mo ʻOkusitino Pasikala mei ʻAtele. Ko e taimi lelei taha ʻi heni, ko Lātū Latavao. Taimi lelei taha pē ʻa Lātū Latavao, pea hoko hake pē kia Sailosi Vea mei Toloa. ʻA ia ko e ongo taimi lelei taha ia, ʻikai ke fuʻu mamaʻo meia naua e masiʻi Vavaʻu, Joseph Poʻoi mo Moʻunga Leao mei ʻAtele. Sio atu ange masiʻi Vavaʻu, masiʻi pē ʻoku toe tui masioʻata masiʻi. ʻIkai, ʻikai. Ko ena, masiʻi Vavaʻu ena. Poʻoi mei Vavaʻu. Kau pē masiʻi he ngaahi taimi lelei holo pē heʻene lele mo e place holo pē heʻene lele. Kapau pē naʻe toe kiʻi fakamātoato masiʻi. Faʻahinga Vavaʻu foki, ē. Naʻa pē Vavaʻu ke kehe ʻaupito pē nau ʻalu. ʻOi, kiʻi kamata langa mai masiʻi ʻAtele. Masiʻi ko Leao. Mahalo naʻe toe kiʻi kamo mai ʻa Poʻoi ia kia Leao ko e meʻa naʻe langa vave atu ai. Leini ono ena ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Latavao. Mai foki mo Sailosi Vea mei Toloa. Ko ena pē he tafaʻaki ʻoku na lele fakataha pē. Leini nima mo e leini ono ia. Ko ena, teuteu, nau ʻosi fokotuʻutuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Teuteu. ʻI fakaongo ai ki he ui. Tuku atu. Nau ʻalu atu ko ena ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni. Puna masiʻi Vavaʻu, meʻa ko e ʻoma e puna masiʻi Vavaʻu, Poʻoi. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito. Poʻoi ena ko Leao ena ʻoku, ko Leao ʻoku kiʻi holomui. Kae kehe, ʻalu he taimi ni e lele ia. Poʻoi ena, nau fetaʻotaʻomi atu pē mo e kau tama Toloa mo Lātū Latavao. ʻI muʻa pē he taimi ni. Ko ia, ko nautolu pē ena ʻi muʻa. Latavao, ko Sailosi Vea. Ko Tonga, mo Sailosi Vea. Pea mo e masiʻi Vavaʻu pē ena. ʻE kehe, nau afe mai ko eni. Poʻoi ena, ko Poʻoi ena, ko muʻomuʻa mai he taimi ni Poʻoi ia. Na kiʻi fetaʻotaʻomi mai Poʻoi he taimi ni mo Vea. Poʻoi ena mo Vea. Haʻu he taimi ni ki muʻa. Fakalaka mai he taimi ni ʻa Vea. Nau ʻunu mai, ʻunu mai. ʻUnu mai, ko ena ko Vea ena. Toe ʻunu hake pē mo Toloa ʻe taha ia ki muʻa. Te na ʻuluaki ua pē naua, ʻa Toloa ia. Sailosi Vea mo Paea Tonga. ʻUluaki ua, toki tolu atu ki ai ʻa Lātū Latavao. Vea mo Tonga. Kiʻi kamata ke mahino pē ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e lele, tautautefito ki he kau tuʻukimuʻa ko ia ʻi he malaʻe. Ko ia ko e foʻi lele ko ia koula ia ʻa Toloa. Koula siliva Toloa ia. Sailosi Vea, pea mo Paea Tonga, pea toki polonisi atu leva ʻa Lātū Latavao mei Liahona. Kae kehe, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Mālie ʻa e hanga e kau leka Toloa ʻo ʻohofi tokolahi pehē masiʻi Falemaka. Ko ia ko e lava ia ʻetau hētolo ʻe 300 mo e 400. Ko e toe pē ʻetau lele fuka takaitaha fainolo. Ko e toe mai pē ia, ko ʻetau lele fuka fainolo takaitaha. Ko ia eni te tau, ko e ʻunuʻunu atu tautolu ki ai. Kae kehe, ko ia. Ko e hangē ko e kamata eni ke movete ko ē. Nau kiʻi ʻeke atu pē ʻanenai e movete ko ia ʻa e palepale ʻo Toloa. Hangē ko ʻeku fatongia ʻoku ʻikai ke movete kau kiʻi ngaʻunu pē. ʻOku ʻikai ke movete kau kiʻi ngaʻunu pē. ʻIo. Ko e hangē pē ko ē naʻa ke fakamatala ki ai he kamataʻanga ʻaho hono tolu ʻanenai Lau. Tau faiva lahi ko eni pē mo e ngaahi mālie. ʻAlu ke fakaʻosiʻosi ʻaho hono tolu kuo ʻapongipongi. ʻOua. Ka ko e toenga e ngaahi lele ko ē ʻaho ni. Mou nofo maʻu mai ka mou mātā e mālie ʻo e teu faiva. ʻOatu ia mei he Broadcom. Mo e Letiō 87.5 FM. Lava atu ʻetau hētolo 400. Ko e kau tama feʻauhi eni, kau tama lele hētolo eni ʻa Toloa eni pea mo ʻAtele. Nau fakaʻapaʻapa he taimi ni ki he grandstand. pea mo Tupou High. He taimi ni, ko e kamata ko eni hono ui ko ē ʻo e lele fuka. Kamata atu he taimi ni. Kamata he taimi ni. ʻIo. ʻUhinga ko ʻene hoko pē ko ē ʻe tolu ʻanai mo ʻetau kamata. Ko ia. Ko hono kamata ko hono ui he taimi ni, ke fai mo ʻenau takai he taimi ni ʻo fai ʻenau fakaʻaliʻali, pea mo ʻenau fakaʻapaʻapa, koeʻuhi ka fai mo ʻenau haʻu. Kamata lau leva houa 1 mei heni, hili e houa 1 ko ia ko ʻetau kamata ia. Ko e feʻauhi fakaʻosi ia ko ē ki he ʻaho ni ko e fainolo lele fuka 400. Vakai ko ē ki heʻetau taimi ko e hoko eni e 1. Ko ia. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ni ʻe maʻu e taimi. ʻIo. Maʻu lelei e taimi he ʻaho ni. Mahino pē ʻapongipongi ia. Ko e ʻaho ia ko ia ʻe lahi ia. Ko ia. ʻOsi mo e foaki pale mo e ngaahi polokalama tāpuni mo e laka tāpuni mo e meʻa ʻe lahi ʻapongipongi ia. Ko e ʻaho ni ʻe vave, vave ʻaupito e ʻaho ni ia. ʻAi ke tau vakai atu pē ki he anga e poupou kuo tau ʻi heni he teu faiva he ʻaho ni. Mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e poupou. Takitaha tui mai hono lanu. ʻIo. He ʻaho ni. Ko e lanu ngāue pē eni ia ʻoku tau tui heni. Ko e hā ia ko ha lanu. Ko e lanu pē ia ngāue ia. Laumālie ʻo e sipoti. ʻIo, Tonga High ia. Mau toki sipoti foki nautolu he taʻu foʻou. Taʻu ni ia ko e fiefia ʻataʻatā pē. ʻAsi. Ko e māfana ko ē ʻo e fakakaekai ʻa Tonga High. ʻIo. ʻOku hangē pē ia ko nautolu ia ʻoku nau lahi taha mei ai. ʻIo. ʻIkai pē toe loi, maʻu ʻe Tonga High e laumālie ʻo e sipoti. Toki mui e ola ia. Mui ʻaupito. Fakataha mai ko ē ʻa e fānau ʻo fiefia ʻi Teufaiva. Maau kotoa mo ʻenau teuteu. Meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa Tonga High ia. Foki ʻa e fakamālō kia moutolu ko ia mou muimuiʻi mai ʻetau fakamafola mei he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Tau hanga atu eni ki he konga fakaʻosi ʻo e ʻaho hono tolu. ʻA ia ko ʻetau lele fuka fainolo, lele fuka takaitaha. Taimi ni foki kuo ʻosi kamata hono ui kinautolu ko ia ke nau lava mai. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha kiʻi foaki mētali. Kapau kuo ʻosi maau ha ngaahi fainolo ia, pe ko ha ngaahi ola ia ke foaki ʻi he taimi ni. Ko ia. Ka ko e vaha atu ko eni. Ko e ʻiveni pe ko e feʻauhi fakaʻosi ia ko ē ki he ʻaho ni ʻoku tau hanga atu ki ai. ʻA ia ko e fainolo ko ia lele fuka takaitaha. Kau ai ngaahi feʻauhi ko ē naʻe toki ʻosi atu ko eni. Ko ia. ʻOsi taimi ke maau ia ki he meʻa lekooti ke haʻu ia ke foaki. ʻIo. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e tokolahi taha e kau lele ko ē naʻe toki ʻosi. Te nau toe lele pē lele fuka. Lele fuka ko eni. Tau pehē pē ʻoku ʻange ki he taimi ko eni ke nau kiʻi mālōlō ai. Ko ia. Taimi tatau pē ʻoku kei māʻopoʻopo lelei pē anga e nofo ia. Pea mo e poupou ia ʻi heni ʻi Teufaiva. Kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors. Mālō e poupou. Mālō e tokoni. Malava lelei ai ʻetau fakamafola, kuo tau kau fakataha atu ai ʻi he ʻaho eni ʻe tolu eni kuo tau ʻi ai. ʻAho eni ʻe tolu kuo tau ʻi ai. Pea te tau toki ʻunuʻunu atu ki he ʻaho fakaʻosi ki ʻapongipongi ia. Ka ko e tolo discus, tolo shot put, ē? Ko e lele e ngaahi ʻiveni loto malaʻe. ʻI ai e tolo shot put ai, ʻetau fānau tangata lotoloto ʻapē. Pe ko e iiki. ʻOku nau ʻi ai he, ʻio. Tolo shot put ʻi loto. Fakamālō ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō ai kia John Paul, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies and Finances. Ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻa Siaina ʻi Tonga. Ki he tēpile houʻeiki nōpele Tongatapu. Ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Poate Taulanga. Ko e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance. Pea fakamālō lahi. Koeʻuhi ko e poupou mo e fie ngāue fakataha pea mo e Broadcom ke fakaaʻu atu ʻetau sipoti ki he tapa kotoa pē ke tau ʻinasi ai. Ko e ʻoatu e fakamālō lahi ʻi heʻetau faingamālie ko ia. ʻI he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, fakamālō lahi atu. Ko e Ko ʻetau ngaahi ʻiveni ʻoku tau fononga mo ia ʻi he taimi ni. Meimei ko loto malaʻe pē taimi ni ʻoku kei lahi e ngaahi feʻauhi he taimi ni, ko tuʻa foki ia Tuleki, ko e toe pē foʻi taha ia. Toe pē foʻi taha ia ʻi tuʻa he Tuleki. ʻA ia ʻoku toe pē ʻetau lele fuka. Pea kakato e ʻaho ni ia. Ko ia, ka ko e fononga mai ʻetau kātoanga hono 98 ia. Kātoanga hono 98 tau ʻi ai he taimi ni. Pea mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ke fakamālō lahi atu ai pē. Ngaahi poupou kuo tau ʻinasi ai, moutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pē ʻo e fai fatongia. Mālō. ʻI heni pea mo ʻetau fakamafola, Letiō 87.5 FM, kae pehē foki ki heʻetau live streaming, ʻetau Broadcom Broadcasting. Lolotonga lele māfana atu pē ai ʻa e sipoti mei he malaʻe ko eni ko Teufaiva. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻi he lolotonga ni. Vakavakai holo pē, kei malumalu lelei pē pea ʻalomālie pē he tuʻu he taimi ni. Havilivili lelei pē ʻa Teufaiva. Taimi tatau pē foki Melialau, tau vakai ki heʻetau kau sponsor. Nautolu ko ia ʻoku nau fakapaʻanga ka malava ʻo ʻoatu mei Teufaiva ʻetau ngaahi feʻauhi mātuʻaki fakaholomamata ʻe 2025. Ki heʻetau kau sponsor, Mētali Koula, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e MIA. Pehē foki kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. ʻOatu e fakamālō kia Sēmisi Sika mo e Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finances. Fakamālō atu ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga. Fakamālō atu ki he tēpile houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea, ko e Poate Taulanga, mo e kautaha maluʻi Capital Insurance. Tau kau sponsor mētali siliva, kautaha Tonga Cable, kautaha SPBD. Fakamālō atu ki Tongatapu 9. ʻI ai e fakamālō ki heʻetau kau sponsor mētali polonise. ʻIo, ʻa Tongatapu 2, kautaha Tonga Moʻui Lelei, pe ko Tonga Health. Tongatapu 7, ki he kautaha ʻAveʻuta Kolope Connection. Tongatapu 8, ko e kau star ʻa e Kolisi Kuini Sālote, taʻu 1980 ki he taʻu 1987. ʻŌfisi Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu 10, pea pehē ki he Weta Coffee. Mo e fakamālō ki he kau poupou mei he Poate ʻa e Tama, pe ko Tonga Asset Managers and Associates Limited. Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, ʻa e TCC tā kātoa, pea mo e Poate Māketi. Maʻa kimoutolu kotoa pē, ʻia ʻoatu e tolutaʻu mo e toenga ko ia e kau poupou mai mei tuʻapuleʻanga, malava ai ke tau mātā ʻi he ope, ʻo maʻu foki he ngalu ʻea, fanongoa ʻa e ngaahi feʻauhi mālie ko ia mei loto Teufaiva, ʻaho hono tolu, feʻauhi sipoti ko ia hono 98 e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Kei movete takai holo ʻetau fānau ʻi loto malaʻe. Pehē ni ia kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai ʻetau. Kapau ko e tuʻu he taimi ni kuo hangē ko e lau ko e pē kiʻi taimi faingamālie ki heʻetau fānau lele ke nau kiʻi mālōlō. Ka nau toki hoko atu ka ʻoku ou vakai pē kuo ʻosi maau pē e ngaahi timi lele fuka ia kuo nau ʻosi tautau toko fā holo nautolu he taimi ni ki loto malaʻe. Ka ko e kei fakatatali holo pē ki he ngaahi tafaʻaki ʻo hono fakamāʻopoʻopo mai e fānau ko ē ki he lele fuka. ʻE foki ki hono lēsisita mo hono taliui kinautolu. ʻE toki ʻoku lolotonga ui ia he taimi ni. ʻEtau vakai ko ē ki ai, ʻe ʻoku fakamālō. ʻI lele foki e feʻauhi ko eni ʻe, hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e tolo shot put ʻa e junior boys, ʻoku ʻi loto malaʻe he taimi ni. Ko e lēkooti ko ē ʻo e tolo shot put ko eni ʻa e junior tangata, ʻoku kei pukepuke ia ʻe Motulalo mei ʻApifoʻou, mei he 2001, 2001, ko e mita ʻe 14.64. Mita 14.64. ʻA e lēkooti ko ia ʻa Motulalo ʻi he tolo shot put ʻa e junior, 2001, mei ʻApifoʻou. Ko e taimi ni, ʻoku toe kiʻi mataotao ange e kau feʻauhi ko ia he ngaahi ako, he ngaahi ʻaho ni. Nau toe kiʻi mohu faiva ange, pea toe kiʻi teuteuʻi lelei ʻenau ngaahi feʻauhi. Tautautefito ki he ngaahi ʻiveni ʻi loto malaʻe, ʻi he tolo pea mo e puna, ʻoku kiʻi akoʻi makehe ʻa e tekiniki ʻa ko ē ʻoku fai ʻaki ko ē ʻa e tolo pea mo e puna. ʻOku hangē leva ʻoku kiʻi makehe ai. Tau vakai pē ki he anga e foaki e ngaahi mētali. Lahi e ngaahi lēkooti ʻoku lakasi ʻi he tolo pea mo e puna. Lahi e ngaahi lēkooti ʻoku lakasi ʻi he tolo mo e puna. Tatau pē he puna lōloa, puna māʻolunga, tolo discus, tolo shot put. Lahi e ngaahi lēkooti ʻoku lakasi ai. ʻOku pehē ʻoku kiʻi maama ange teuteu he taimi ni. Ko e taimi foki ia ko ē naʻe fai ko ē tolo, ko e hiliʻi pē foʻi pulu ki he nima, liʻi ki he kia, ko e foʻi mapelu pē ki mui haʻu ʻaki hangē ko ha sipilingi. Tō pē ki mui spring mai ʻalu. Pea ki he taimi ni ʻoku te sio kita ʻoku kiʻi sītuʻa. ʻIo. Kiʻi punou, kiʻi ʻakahi mai pea toki vilo, tolongi. Ko e taimi ko ē, puke pē pulu ke ofi ki ho kia. Spring pē. Tō pē ki mui, spring mai, ʻalu. Kae kehe, ka ko e anga ia ʻo e fakalakalaka mai ʻo e anga ʻo e sipoti. Ko e kau tama ko eni junior ko eni, hangē kiate au naʻá ku fanongo ʻi he foaki ko ē ʻenau mētali he tisikasi, naʻe lēkooti, naʻe lēkooti ai. Naʻe lakasi e lēkooti he tisikasi ko eni e fānau junior. Ka ko eni ʻoku nau toe tolo pē he shot put e kau leka ko ia. ʻOku ʻikai ke tolo ko eni e masiʻi Liahona, ʻoku ofi ʻaupito mai ia he fuka engeenga ko ē ko e lēkooti ia. ʻIo, ʻoku kele ofi pē ai. Ko e tolo tisikasi mei he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻi ai pē ʻetau fānau tangata ʻoku ʻi ai. Ka ko e tolo shot put ena ʻetau fānau tangataʻeiki ena ʻoku lolotonga lele ia he taimi ni. ʻA ia ʻoku ou tui au ko e tisikasi ena ʻa e senior. Ko e tisikasi ena ʻa e fānau tangata senior ʻoku lolotonga lele mo ia. ʻI he tulikia he tokelau hahake. Ko e tisikasi ko ē ʻa e fānau tangata senior. ʻOku lolotonga pukepuke mai e lēkooti ia ko ia ʻe Samuela ʻUlufonua mei Toloa ʻi he 2014. Ko e mita 51.64. Mita 51.64 ʻa e tisikasi ko ia ʻa Samuela ʻUlufonua. ʻA ia ʻoku ou vakai atu au ia ki he anga ko ē ʻo e tolo ko ē he taimi ni. Hangē kiate au kiʻi mamaʻo pē mei he lēkooti. Lēkooti eni fuka engeenga lau, ē? Kiʻi mamaʻo ʻaupito pē kau tolo ko eni mei he lēkooti. Falemaka ʻoku ou kiʻi vakai foki mo fofonga grandstand. Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho eni pea mo ʻene meʻaʻofa. Fakamokomoko ai pē. ʻIo, lele ʻetau tufa ʻaisikilimi. Hangē pē ʻoku mataʻi ʻaisikilimi mai. ʻAi, ʻalu, naʻe ʻalu foki e tufa ʻaneafi. Ko eni ʻoku toe hoko atu he ʻaho ni ʻa e fakamokomoko ko ia, ko e fakumalingi mei Falelahi ia. Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, pea mo ʻene meʻaʻofa ko ia, ko e fakamokomoko ki he kau, ʻikai ko e pehē ko e kau sipoti, ko e fānau ako kātoa. Ko e fakamokomoko eni ki he fānau ako kotoa ʻoku nau ʻi heni ʻi Teufaiva. ʻA ko ʻene ʻosi kotoa mai eni e ʻaisipoloka ko ia, ʻa e kautaha ʻaisipoloka ko eni ʻoku hū mai mei ai e ʻaisipoloka ko eni. Ko ia ʻoku kiʻi kau eni he uta ʻaisikilimi lahi faufaua moʻoni lau, ʻamanaki tufa ko eni. ʻAlu ki he tafaʻaki fakatonga, ki he tuliki ko ia ʻo Liahona. ʻAli kamata mai mei ai hono tufa ko ia fakamokomoko ʻetau fānau. Ko ʻetau ongo tama faitā kae sipoloka naua ʻoku na lolotonga fakamāmālohi naua heni. Na tō he tufa, na tō he tufa ʻaisikilimi. Meʻa ko mo kai hoʻatā he taimi tufa mo hala ʻi me maua. Ko ia, ko e taimi ni ia, ko e Taʻahine Pilinisesi eni ʻoku meʻa atu ai pē ai, ke fakahoko hangatonu atu pē ʻa e meʻaʻofa. Ko Liahona eni ʻoku lolotonga meʻa ai, kae fakahoko e tufa. Ngāueʻaki ʻe Taʻahine Pilinisesi ʻa e fānau ako Toloa. ʻIkai ke u hanga ʻo laveʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki ai ʻa e fānau ako Kolisi Tonga, he ko e kolisi pē mo ia ē. Ni ko e hā hono tufa ʻe Toloa. Hangē pē ʻoku nā pehē ʻoku ta kiʻi ngutu tamulea, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻe ʻosi kole pē mahalo kia Tele ka naʻe ʻikai ke nau tali e kole. Kiʻi moʻua pē fānau Zumba. ʻIo, māfana ʻaupito e foaki e meʻaʻofa. ʻE Taʻahine Pilinisesi. Kamata mai mei he fanga tokelau, ʻoku ʻi ai ʻa Lavenga, pehē foki ki Liahona, haʻu mai Takuilau, mo e Sāʻanitelū. Tufa. Ko e tufa ko eni ki he fānau ako kotoa. Ke nau lave monū ai ʻi he meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. ʻIa, makeheʻanga ia e taʻu ni, he ʻikai ngata pē ʻi he toe kau ʻa Falelahi ʻi he feʻauhi sipoti. Tau toe ʻi ai mo e ngaahi meʻaʻofa, pehē foki e tokoni mo e poupou mei he Taʻahine Pilinisesi ki he kinautolu ko ia e fānau. Nau siʻi hela he poupouʻi ko ia ʻenau kau sipoti mei he ngaahi kolisi hono kotoa. ʻA ia ko e foʻi taimi makehe ko eni, ʻoku lolotonga ko ia e vaha atu ko ia ki he tau ʻiveni fakaʻosi ʻo e ʻaho. Lolotonga ko ia ʻoku fakaʻosiʻosi atu e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe, ʻa ia ko e tisikasi ko ia e fānau tangata lalahi. Pehē foki ki he shot put ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻA ia, fakahoko ko ia hono foaki ʻa e mētali ko ia ʻanenai ʻe Melialau. ʻA ia hangē pē ko ena ke lave ki ai ʻa e matāpule ko eni mei Toloa. Naʻa ne ikuna ko ia e tolo ko ia ʻa ʻInitā. Pea tonu mau, ʻa ia naʻe pehē naʻe kau he kau folau ko eni ko ia ki Siaina he taʻu kuo ʻosi. ʻOku kamata pē ke tau vakai ki he ngaahi ola ko ia e ngaahi folau mo e tokoni ko ia ʻoku lave ai ʻetau fānau sipoti. Ko ia. Kae kehe, ʻikai foki ko ha faʻahinga tafaʻaki ʻo e, he ko e taumuʻa foki ia ʻo ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e fakakaveinga ki he feʻauhi sipoti, ko ʻetau fiefia, ko ʻetau kau fakataha, ko ʻetau fiefia, ʻi he melino pea mo e ʻofa. Ko e taumuʻa ia mo e kaveinga ʻo e sipoti ia. Tau kau fakataha, tuʻu fakataha, ʻi he fiefia, ʻofa mo e melino. He ʻoku pehē pē ʻa e taumuʻa ʻi he vakai atu ki he fānau. Ka tau fakaʻamu pē ko e tuʻunga pē ia ʻoku ʻi ai ʻi tuʻa mei heni. Ko ia kei fakahoko pē ʻa e foaki meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi mei he tafaʻaki ko ia ʻo e fakatonga, tafaʻaki fakatonga, ʻa eni ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ko Saʻantelū, pehē foki Lavengamālie, pea mo, ko ia, ʻoku nau ʻi ai he tafaʻaki ko ia. Kei fakahoko pē ʻa e foaki ʻo e ngaahi meʻaʻofa mei ai. ʻOku Toe kiʻi makehe pē ia ʻe Falemaka. ʻOku ʻi ai pē kau fakafeʻao ia ke nau fai e ngāue. Ka ko e taʻahine pē ʻoku ne toe foaki pē ʻe ia ʻene ngaahi meʻaʻofa. Ko ia pē ʻoku ne toe tufotufa atu ʻene ngaahi meʻaʻofa ko eni. Liahona eni ʻoku tufa ki ai he taimi ni. Ko ia, ko e maʻu pē ʻe Milemila fānau fai mo tufa leva ki he fānau ako ke nau ʻinasi ʻi fakamomoko. ʻI fiefia e fānau. ʻI fiefia e fānau koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa ko eni ʻoku nau ʻinasi ai. Fakamomoko. Lā lelei mai ʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Hangē pē naʻe kiʻi malumalu talavai ʻaneuhu pea ʻi ai pē mo hono kiʻi vai. ʻAneuhu ko e kiʻi fuʻifuʻi pē. Ka ko eni kuo faingamālie mai ʻa e hoʻatā ni. Ngalingali te tau ikuna ʻaki ai pē ʻaho ni e foʻi ʻafua ko eni, mo ʻene faingamālie ko eni. Ko e lau fai mo kiʻi fakavavevave mai ʻetau feʻauhi. Naʻa faifai kuo maliu mai e foʻi konga ʻao ko ena ʻoku kei hifohifo mai mei Fisi. Ne aʻu mai pē ki heni, ʻo ne lōvai ia. Ko ia, ko e meʻa ia ʻoku fai he taimi ni ʻi Teufaiva he taimi ni, ko e faofao holo pē e kau sipoti ʻi he malaʻe, kei lele mo e tolo sika, ʻetau fānau tangata lalahi, tolo sotiputi ʻa e fānau tangata iiki, tolo tisikasi ʻetau fānau tangata lalahi, lele mo e puna lōloa, mo e puna sitepu ʻetau fānau fefine. Pea ko ia, ko e ngaahi feʻauhi ʻoku lolotonga lele ʻi loto malaʻe. Taimi tatau pē, ko e tufa meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni. Ko e fakamokomoko. Fakamokomoko ki heʻetau fānau ako ʻo e ngaahi kolisi. Pea ko eni ʻoku ʻi tufa he tafaʻaki ko eni ʻo e nofoʻanga ʻo e fānau ʻi he tafaʻaki fakatonga. ʻA eni ʻoku lolotonga ʻi ai he taimi ni. Liahona, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo Sāʻantelū, ʻe foki ki Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ai ke maʻu ʻinasi mei he meʻaʻofa ko eni. Ko ia ʻoku kei fakaaʻu atu ai pē ʻa e fakamālō ki he poupou kuo tau ʻinasi ai. ʻEtau fakamafola. Fakamālō atu ki he ngaahi poupou kuo tau ʻinasi ai mei heʻetau kau sponsors, ʻoku tau fononga maʻu pē mo ia ʻi he sipoti ko eni hono 98. Sipoti eni hono 98 tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai e fakamālō makehe ai ki heʻetau kau sponsors. Sponsor ʻo e mētali koula. Fakamālō ai pē heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Mālō e poupou. Fakamālō eni kia John Paul pea mo e kautaha Pacific Timber and Hardware. Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies and Finances. Ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga. Ko e tēpile ʻa e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Poate Taulanga. Pea mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance. Ko ʻetau ngaahi sponsor mētali koula ia. Ko e meʻa hangatonu pē ʻa e taʻahine ia ʻo fakaaʻu pē ʻa ʻene meʻaʻofa. ʻO ia ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni, kapau ʻoku mou muimui mai heʻetau Facebook ʻa e live streaming. Ko e tufa meʻaʻofa ia ʻoku lolotonga fakahoko ko ē he taimi ni, ʻoku lava atu e tuliki ko ia. Pea kuo meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi mei he tafaʻaki fakatonga, ʻa hono fakaaʻu atu e meʻaʻofa ki ai. Kei toe pē, ʻa ia ko ʻene lava ena ʻene meʻa atu ʻo kamata e tufa meʻaʻofa. Ka ko e toenga atu ko ē ʻe toki hoko atu pē ia ʻe he kau faifatongia, pea mo e fānau. ʻA e fakakakato atu e toenga hono tufa ko ia ʻo e ngaahi meʻaʻofa fakamokomoko ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Poupou ia mei Falelahi ʻa e fakaaʻu mai ʻo e meʻaʻofa ki heʻetau fānau. ʻIkai ke ngata pē ʻi he tokoni e kau sipoti, ko e tokonia foki pea mo e kotoa pē ʻo e fānau ʻi he ngaahi ako pē. Ko e lava monū ai pē mo e kau poupou, fānau ako. Tokoni ko ia e Taʻahine Pilinisesi. Aʻu mai ke lave kotoa ai kinautolu e fānau ako ʻi Teufaiva. ʻAneafi pea mo e ʻaho ni. Hoko atu e tufa ia ʻo e meʻaʻofa. Ko ʻene tuʻu ko eni, ko e te fanofanongo holo ko ē he ngaahi timi mei motu. Ngaahi timi ko ē mei Vavaʻu, Haʻapai mo ʻEua. Talu ʻenau ʻi heni mo ʻenau kalapu. Ko e kalapu pē mo e radiophone. ʻIo, ko e meʻa ena mau haʻu ai mautolu ia. Mālie ʻaupito ia. Kalapu pē, radiophone. ʻIo. Ko e efiafi ia, fōfōʻanga, ko e kalapu ia e fānau mei he Lolo Halaevalu. Moutolu ko ia e kāinga mei he Lolo, mo ʻi Tonga ʻEiki, ko e fakaafe ia mei he Lolo, ki he efiafi ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko hono kei uiui ko eni ʻo e tali ui, ʻoku kei uiui pē. ʻIo. Kei uiui pē tali ui. ʻA ia naʻe ʻosi foki ʻetau ʻiveni fakamuimui, he taimi hoko e 1, fakamuimui pē ofi ki he 1. ʻA ia ko ʻetau he 3:10 ko ena tuku ʻosi. Ko e ʻosi eni half hour mei ai. ʻIo. Ka toe leva toe half hour, pea nau toki lava mai ʻo tali ui. Toe half hour mei ai, toki pā ia e meʻafana ʻe kamata ʻa ʻetau lele fuka. Mālie ʻaupito ia. Taimi ʻo Tonga. Ko ia ko e fānau lotoloto, fānau tangata lotoloto, ko e intermediate. Tolo meʻa mamafa ʻi he taimi ni, mei he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe. Naʻe talanoa foki ʻaneafi Melialau ki he ʻalu pē ke toe, ko e lele fuka ange naʻe hiti pē ua, ʻa ia naʻe ngaahi ʻiveni naʻe hiti ua pē ʻaneafi. ʻA ia ko e hangē pē naʻa tau toe kiʻi tuku hifo ke toe kiʻi faingofua ange ngāue, mo toe fakapapauʻi ange kinautolu ko ia, nau feʻunga ke nau lele ʻi he ngaahi lele ko ia. Hangē ko eni ko ʻetau mita 800. Foʻi kamata pē ʻo fainolo, ʻikai ke toe hiti. Toe kiʻi vave ange ai pea mo e siʻisiʻi ange e ngāue. ʻI hono fakapapauʻi ko ia kinautolu ko ia ke nau tokoni iiki pē. ʻOku feʻunga ke nau lele he ngaahi lele ko ia. Ko e konga pē ʻa hono feingaʻi ke toe vave ange ʻa e feʻauhi. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi holoki pehē ko e ʻuhinga taumuʻa kotoa pē ke vave ange taimi ko ia ʻo e feʻauhi. Kae holoki ia mei he tafaʻaki ko ē, kae kei tafe pē he tafaʻaki ko ē taimi ia. Holoki ia he ʻiveni, ka tau kei tali pē tautolu ia ki hono ui mai kinautolu ke nau ō mo tali ui. Kei māfana pē, fakakaekae mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē. Fakatokangaʻi atu ki mātuku ʻa Tonga Hai ʻo Kaihoʻatā. Hangē ʻoku kiʻi ngāue ʻaonga ʻaki, ngāue ʻaki he kiʻi foʻi houa mālōlō ko eni. Ko ia. ʻE he ngaahi ako ke nau kiʻi hou, lele leva nau ki Kaihoʻatā nau mole taimi. ʻE, mo e Kaihoʻatā pē eni ʻa Tonga Hai nau toki foki mai pē ʻapongipongi, ē? Lau, ʻoku ke vakai atu ki he foʻi tolo tisikasi ko eni e masiʻi tolo, ā? ʻO ia, ko e masiʻi ē, naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai. Masiʻi pē ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai. ʻOfa ia ʻi he lēkooti. Ko e lēkooti ena, lēkooti ena ʻi he fuka engeenga. ʻO ia. Ko e tolo ena, masiʻi tolo ā ena ʻoku tuʻu ai ko ē ongo faiako ʻi muʻa. Tō atu. Ko ia. Ko e naʻa ne ʻosi break. Ko e hingoa masiʻi ko ena ko Penisimani Taʻeʻiloa. Ko ia. Mei Toloa. Ko ia foki naʻa ne maumauʻi e lēkooti ko ia he shot put. He shot put. Ko ia. Ko eni ʻoku toe lakasi mo e tisikasi. ʻOku ou vakai atu ko ē ki heʻene foʻi tolo tisikasi ko eni ko ē naʻe toki ʻosi. ʻOsi fakalaka ia ʻi he lēkooti ko ē naʻe fokotuʻu. Ko ia. Ko e pē foki e fuka. Ko e fuka ena ʻoku toe ʻunu mai ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e lēkooti. ʻA ia ko e fuka foʻou, ko e tuʻunga foʻou ia e fuka ko e lēkooti foʻou ia. Siʻi, meimei tolongi mai pē masiʻi ia ʻo aʻu mai ki he kau tolo sika. Ko ia. Fakatokangaʻi ange foki hangē pē ko ia ko e tolo sika, ko e tolo shot put. ʻOku ʻi ai pē fuka engeenga ʻi muʻa, ʻoku fakaʻilongaʻi ai e lēkooti lolotonga. Ko e tolo ko ena Taʻeʻiloa ko eni ko ē mei Toloa, foʻi tisikasi ko ia. ʻOku tahaʻi mai mahalo ʻe mavahe mai ʻaki ia meimei mita 5 pē mei he lēkooti motuʻa. Sia ko Taʻeʻiloa mei Toloa. Ko ʻeta toki talanoa ko ē ʻi he polokalama fakalakalaka ko eni sipoti naʻa nau toki maʻu faingamālie ko eni ʻi Siaina. Kau folau ki Siaina, māhina ʻe ua naʻa nau ʻi ai. Ko ia. ʻA ia ko e ngaahi sipoti kehekehe pē naʻe kau ai e ʻatelita, ko e kakau, ko e badminton, ko e fuhu. ʻA ia naʻe kau ʻa Taʻeʻiloa ia ʻi he folau atu ko ia mei Toloa. Ko ia. Ka ko eni ʻoku tau mātā hangatonu pē ai. Kamata ke hā mai hono ola ʻona ʻi he faiva he ʻaho ni. Ko e timi lele fuka eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻIo. Naʻa nau fakaʻapaʻapa mai ko eni. ʻA ia ʻoku nau teunga kehe pē fakaʻapaʻapa, ʻoku nau toki foki atu nautolu ko eni ʻo toki tui mai teunga lele. Ko ia. Lahi e teunga ia. Ko ia. Poupoua ʻaupito e kau fānau sipoti ia. Mahalo ko e tuʻu ko eni ʻoku nau hangē foki ko e falemaka te fakavakai ko ē ki he anga ko ē ʻa e kau ʻakapulu mo e meʻa ko ē tau fakafonua, ē? ʻIo. ʻA ko e foʻi teunga ia ʻe fā pe nima. ʻIo. Ke fetongi tau kehe pē teunga ko ē ki he teunga faofao, teunga fakamālohisino. Pea mo e teunga ia ko e teunga vala maʻa pē ia. Teunga vala maʻa. Pea mo e teunga vaʻinga. Mo e teunga vaʻinga. Meimei pehē pē. ʻA e, meimei pehē pē mo e ʻunu ko ia ʻa e ngaahi timi sipoti he taimi ni. Ko ia. Tau toki fanongo he lēkooti e masiʻi Toloa hano toki ui ʻi he foaki ko ia ngaahi mētali. Kehekehe lahi moʻoni ko e tolo masini mo e toenga e kau tolo. ʻA e tolo ā. Tolo ko e toenga ē ʻoku ʻikai ke ofi mai ia ʻi muʻa hē. ʻIo, ke vakai atu mei lau. Ko ha tama lahi e tama tolo ā. Ko e tekiniki ʻoku tonu au. Ko ia. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, hangē ko e tolo shot put, tekiniki. Pau ke tekiniki. ʻIkai ke kei fai e pipiki pē ki he kia, spring ki mui, spring atu. ʻIo. Spring ki mui, spring atu pē tolongi. Ko ia, kei māʻopoʻopo pē e anga ʻo e nofo ko eni he grandstand. ʻIkai ke toe fie mavahe ha taha ia. ʻO ia. Neongo ʻoku toe pē foʻi ʻiveni ʻe taha. Ka ʻoku ʻikai pē ke fie mavahe. Ko e ngaahi ʻiveni ia ko ē ʻoku ne kei fakamaʻu ko ē ʻa e kau nofo heni. Ko e ʻiveni ia ʻoku ne kei fakamaʻu ko ē kau nofo heni, ko e lele fuka. Moutolu ko ia mou toki meʻa mai ki he fakamafola mei loto Teufaiva, ko e feʻauhi fakaʻosi ko ia ʻoku tau teuteu atu ki ai. ʻA ia ko e feʻauhi ia ʻa e lele fuka tangata. ʻOku laveʻi foki lau. Ko ia. Talafekau lahi ko ia ʻAositelēlia ki Tonga. Ne lava mai fakahoko ʻa e poupou. Ko ia. Tau talitali fiefia. Ko e mamataʻi ʻetau fānau. ʻI he taimi ni, ʻa e Talafekau Lahi ʻo ʻAositelēlia. ʻIkai ke, ka ko e anga ia ʻetau vakai ko ē he taimi ni. Puleʻanga ʻAositelēlia pea mo e Tonga Health, ʻoku nau sponsor ʻetau feʻauhi sipoti. Laʻā lelei ʻaupito, ko e ʻalu pē taimi ke toe laʻalaʻā lelei mai. Meimei ko e tuʻu tonu eni ʻa e laʻā ʻi heʻene ʻunu atu ko ē he taimi ni. Toe kiʻi māfana ange. Pea mo ʻetau fānau he sipoti, nau kei fakamāʻopoʻopo mai. ʻIkai foki ko e kātoa eni ʻo e ngaahi grade ʻoku lele ko eni he lele fuka ko eni. Inter pē ke open. Ko ia. ʻA ia ʻe kiʻi vave pē. Vave taimi lele ia. Ko e taimi ko ē mei he uiui, ki he taliui. Ki he taliui. Mei fokotuʻutuʻu leva e kau lele. Ko e vakai atu lau kei lahi pē, pe kuo ʻosi ʻomi koā ha kau ʻū timi lele fuka ki lalo ki he taliui pe ʻikai. Te ʻiloʻi pē ʻa e timi lele fuka, ʻoku nau ʻalu tautau toko fā holo. ʻIo. ʻA ia ʻoku te sio atu, ke vakai atu ko ē mei heni, ʻoku kei ʻalu tautau toko fā holo pē tokolahi ia ʻi loto. Teʻeki ai ke nau ofiofi mai nautolu ki he grandstand ke ō mai ke taliui. Ka ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Teufaiva ʻi he hoʻatā ni, ʻaho eni hono tolu ʻo e sipoti hono 98, kuo tau aʻu mai ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku toe mālie ange ngaahi ola kuo tau aʻusia. Toe fakaʻohovale ange ngaahi ola kuo tau aʻusia. ʻI heʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ngaahi tuliki kotoa, kei faofao mai e ngaahi tautau toko fā mai ia mei ai, teʻeki ai ke nau fakaofiofi mai nautolu ki he grandstand ki heni. ʻA ia ko ʻenau lave ki ai, ʻoku ʻi ai e puna sitepu mei heʻetau fānau fefine lotoloto mei he tafaʻaki fakahahake. ʻI ai e puna sitepu ai. ʻA ia ko ena ta kiʻi lave ki he tolo tisikasi ē Falemaka. ʻA e lēkooti foki ʻa ia naʻe lave ko ē ki ai ko e mita ʻe 51. Ko e fakafuofua ko ē ko e foʻi mamaʻo ia ko ē mahalo kuo siofi atu he 60 ē. Lolotonga lele pea mo e puna māʻolunga e fānau fefine lotoloto, ko e intermediate, he tafaʻaki fakatonga. Ko e lēkooti ko ia ʻo e puna māʻolunga ko ena e fānau fefine lotoloto, lolotonga lele he taimi ni. Ko e Luisa Taufatofua mei Tonga Hai, ko e mita 1.55, ko e 2005 ia. ʻI he 2005 ia. ʻA ia ko Luisa Taufatofua ia mei Tonga Hai he 2005. Ko ia. Lēkooti e puna māʻolunga ko ena e fānau fefine ʻi he intermediate ia. Lele pē mo e ngaahi puna ko ena e tafaʻaki ʻi he kiko. ʻA ia ko e tolo javelin, tolo sika ena e fānau tangata open. Lolotonga lele he taimi ni e tuliki faka-Tonga Hahake. Mālie e foʻi lēkooti ko ia e tolo sika e fānau open. Lolotonga pukepuke mai siʻi ʻEua ko Tēvita Nau mei ʻEua. ʻI he 2023 pē. Foʻi lēkooti eni ʻoku kei, ʻa ia ko e lau kei matakeke foʻi lēkooti ko eni. Ko e 2023 pē. Ko e mita 52.56. ʻE lōloa ange e tolo tisikasi ia he tolo javelin siʻi Falemaka. Ko e anga pē vakavakai holo pē ʻi he malaʻe. ʻI lele pē foki e tolo sotiputi ko ena ʻetau fānau iiki ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Ko e lēkooti ko ē ʻoku puna māʻolunga pē mo ʻetau fānau fefine junior. Ka hangē ko ʻetau lave ko ē ʻanenai ki he intermediate ʻa e puna māʻolunga, ʻa e lēkooti ko ia ko Luisa Taufatofua. ʻOku toe vakai hifo ki he lēkooti ko ē ʻo e puna māʻolunga e fānau fefine junior, naʻe toe fokotuʻu pē mo ia ʻe Luisa Taufatofua ʻi he 2004 ia. Ko e mita 1.55 ia. ʻA ia naʻe, ko hono lēkooti ʻoku ʻi he junior, pea mo e intermediate ʻi he puna māʻolunga. Ko e puna sitepu ko eni ʻa e fānau fefine senior, ʻoku lolotonga lele he taimi ni, ʻi he tafaʻaki fakahahake. Ko e lēkooti ʻoku lolotonga ʻi ai ko Melesia Mafileʻo mei Tailulu, mei he 2002. ʻA ia ko e anga pē ʻetau vakavakai holo pē he ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto malaʻe. ʻI he fakahoko fatongia mei ai. Hangē ko e nofo mai ʻetau tokanga hena ʻi he sotiputi ko ē ʻetau fānau tangata junior. ʻOku lolotonga lele ko ē mei he tafaʻaki ko ē. Tolo javelin sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito open. Lolotonga lele he taimi ni. Puna triple ko ena ʻetau fānau fefine lalahi. Triple jump. Ko e ngaahi ʻiveni ia ʻoku lele ʻi loto malaʻe. Ka hangē pē ko ena tau lavelave atu pē ki ai heʻetau fononga atu ko eni. Ka ko ʻetau tolo sotiputi ko ena ʻetau fānau tangata. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ko e masiʻi Liahona ʻoku kiʻi ngalingali sai ʻene tolo mei he tafaʻaki ko ia. ʻA ia naʻe kau pē foki ʻanenai ʻi he tolo ko ē ʻanenai ʻe maʻu mētali. Tolo ko e puna tripolo ʻa e fānau fefine lalahi. Ko e finemui eni mei he Lolo Halaevalu, puna he taimi ni. ʻO ia. ʻApi foʻou eni ʻoku tolo he taimi ni mei he shot put. Ngaahi siʻi ʻapi foʻou ko eni ʻoku ofi ʻaupito, kuo ʻosi meimei ʻi he papaʻi fua eni ke na kiʻi fua ki he lēkooti. He kuo ʻosi laine hake mo e lēkooti ko ē shot put ko eni. Mei anga fēfē. ʻO ia. Tau ʻilo pē mei hano kiʻi ʻunuaki e fuka. Kapau ʻe tuʻu maʻu pē fuka, mahino ʻoku ʻikai ke ofi pē ai. He ʻoku fakaʻike foʻi tolo, nau meimei palāleli hake pē. Puna sitepu ʻa ʻetau fānau fefine lalahi. ʻO tokalele pē mo ia. Naʻa ku tali pē Tavele Fuka ke fakakakato e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi loto malaʻe. Ko ia. Ko ia foki ko e tolo sika ia, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu e konga malaʻe. Ko ia. ʻA e track, nau maʻu ʻe nautolu e konga track. Pea ko e anga pē ʻetau fakafuofua atu, naʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku toe kiʻi tolo ia ai. ʻOku kiʻi taimi ʻaupito pē foki fakatatau ki he ongo ʻaho ko ē. Naʻa ku tuku ai leva ke fakakakato ʻa e ngaahi feʻauhi ko ē ʻi loto malaʻe. Ka tau toki kamata ʻi heʻetau lele fuka. Tolo shot put fānau tangataʻeiki ʻa e junior. Kei lele pē ia. ʻI he tafaʻaki fakatokelau. ʻI he foki e tolo tisikasi ko ena ʻa e fānau tangata lotoloto. Pea mo e puna sitepu ko eni ʻa e fānau fefine lalahi. Puna e taʻahine Liahona ko eni kiʻi mamaʻo mai ʻene puna mei he toenga ko ē kau puna. Ko ia. ʻOsi. Anga ia ʻo e tuʻu e ngaahi feʻauhi ʻoku lolotonga lele. Fakakakato atu e ngaahi feʻauhi ko eni loto malaʻe. Ka tau hoko atu ki heʻetau lele fuka ke tātuku ʻaki e ʻaho. Tau ʻunuʻunu māmālie pē. ʻOsi. Kapau naʻe ʻosi lele ʻa e ʻA e lele ia ko eni, lele fuka ko Peni kuo ʻosi, ʻosi ʻaho ni ia. Ko e kiʻi lele ia, ko e ke fuoloa foki e lele ia. Meimei taki miniti ʻe 5 pē foʻi lele ʻe taha. Ka ko e foʻi taimi ko ē ʻoku fai ai e tatali mo e lēsisita mo e meʻa ko ē. ʻOku vakai atu au ia ki loto malaʻe, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ngaahi timi lele fuka ia. Nau ʻi loto malaʻe kotoa pē nautolu ia. Tuku ange kapau kuo ʻi ai ha niʻihi ia ʻoku kei ʻi he puna lōloa. Ko ia. Naʻa ku, pea mo e ngaahi ʻiveni ko eni ko ia ʻoku lolotonga lele ʻi loto malaʻe. ʻOku kei fai e ngaahi fetaliʻaki ko eni. ʻE lele pē ngaahi feʻauhi loto. ʻE fakamāpopo atu pē ngaahi feʻauhi loto. Malumalu lelei mai pē ʻa Teufaiva he kuata ni. Laʻalaʻā pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi konga ʻoku fakamalumalu holo pē. Ka ko e kiʻi havilivili ʻe ʻomai e mokomoko ki heni, ki loto Teufaiva. ʻOku ʻomai ki he vai, ʻoi, ʻoku te vakai ki he tolosika ē, Falemaka, hangē naʻa ku lave ki ai, ko e tolosika naʻe ʻoupeni. Ko ia. Masiʻi ena ko Lolesio Sailosi ena, ʻoku toe ʻasi mai he tolosika. Ko ia. Mei ʻApifoʻou. Ko ia, ko ena. Lolesio ena ʻoku tolo he taimi ni. Ei, masiʻi ena ʻoku tolo ki, ka mahalo ʻoku ʻova mahalo e tolo masiʻi ki tuʻa, ē. Ka taha ia ʻova ki tuʻa. Lōloa ʻene foʻi tolo ka ʻova ki tuʻa. Ei, ko e foʻi tolo eni he soti puti, Falemaka. ʻE sio ki ai. ʻO ia. ʻOku ʻi he tafaʻaki ʻo e leko, ʻoku kiʻi ʻova mai he lekooti. Ne pē ko ia ko e talanoa ʻanenai. Toe lahi ange ngaahi lekooti maumau ʻi he taʻu ni. Ma ko eni ko e taʻu sio tonu pē ai he tisikasi. Sīnia ʻoku tonga lele. ʻAi pē foki ki he ofi ʻaupito e ngaahi tolo ko eni ʻi he ʻinitā ʻi he soti puti. Ofiofi ʻaupito he lekooti, ē? Ka ko e tisikasi ia naʻa tau ʻosi vakai taua ki ai ʻanenai kuo ʻosi ʻova ia, ʻosi mahino ʻene fakalaka ia ʻana. Ko e kiʻi mālie ange ko e tama ʻōfisiale mo e fuka ko ē. Mahalo ko e konga pē ia ʻo e nau ako, nau toe ako pē ki he tekiniki, ko e konga pē tekiniki. Ko e kiʻi fifisi ange lili e fuka e tangata he kau. ʻOku akoʻi pē mo e ngaahi tekiniki e meʻa ko ē, ko e tama ko ē ʻoku kiʻi tāfuka. Ko e tama tāfafangu toe kiʻi sitaila mo ia. Naʻa ku manatuʻi ke tāfafangu ko e lele takai. ʻOku akoʻi, ʻoku akoʻi ia. ʻOku ʻikai ke ʻai noa ia, ʻoku ʻi ai pē hono fou. Lele ngaahi feʻauhi ʻi loto malaʻe. e feʻauhi ia ʻoku lolotonga lele ko ē he taimi ni. Pea ʻoku kei lele māfana pē. Ko ʻetau ngaahi timi lele fuka eni ʻoku ou tui pē ʻoku vavevave pē. ʻIo. Vavevave pē haʻanau fakakaukau. Nau fakakaukau ke nau fakaofiofi mai ā. Timi lele fuka eni ʻa Liahona ʻi he senior. Ko ia. Kae kehe ʻoku hangē pē ʻoku kiʻi māʻuloloa e anga e fetaliʻaki. Ka ʻoku kei lele pē sipoti ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia kuo tuʻu e sipoti, kei lele pē sipoti ia. Ka ko e kiʻi fetaliʻaki pē ia. ʻA pē ko ha kiʻi taimi pē ia ke kiʻi mālōlō lelei e fānau mei he ngaahi lele ko eni naʻe tokosiʻi, ke ʻi ai hanau taimi lelei ke nau hoko mai ki he feʻauhi ko eni. Ko e lele fuka, vakai ki he kau lele, mahalo kuo taimi pē. Mahalo kuo taimi pē ke nau fakaofiofi mai. ʻOku nau hanga pē ʻo taimiʻi pē kuo ʻosi ʻange pē foʻi taimi ke nau kiʻi mālōlō ai, fakaivi foʻou. Ka nau toki ʻei. ʻOua. Masiʻi tā fuka. Talo ai e fuka e masiʻi ʻōfisiale. Ko eni ʻoku ou tui pē kuo fakaofiofi mai ʻetau ngaahi timi lele fuka ki heni. Vakai naʻe ʻosi ʻalu hifo e ngaahi timi lele fuka ko ena Liahona, ka kuo nau toe foki hake nautolu ia. Pea kapau teʻeki ke maau e kau ʻōfisiale. Mau toe talaange ʻoku toe hafu ai ke nau toe ō mālōlō lelei pē. Ko ē nau toe foki hake nautolu ia. ʻA e ngaahi timi lele fuka ko eni ʻa Liahona. Nau toe foki hake nautolu ia, mahalo teʻeki ke maau e kau ʻōfisiale mei he tuliki ko ē taliui. Pea ʻi heʻene pehē, hangehangē ʻoku kiʻi lōloa e talitali ia. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni. Tolo shot put e masiʻi ko ē. So meimei lavea mai kau lele fuka ia ʻa Tailulu mei he tuliki ko ē. Tolo e masiʻi lavengamālie. Meimei lavea mai kau lele fuka ʻa Tailulu mei he tuliki ko ē. Ka mahalo pē ʻoku nau tuʻu mai foki nautolu ia ʻi he ʻēlia ʻo e tolo. Pea nau kiʻi ʻunu pē ke mamaʻo atu. Nau kiʻi ʻunu pē ke mamaʻo atu. Kae kehe, ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, pea Ko e. Ko e toe tolo mai ʻa Masiʻi ē. Toe ʻunu mai pē tolo ke meimei teletele ofi mai pē ia. Taʻeʻiloa ia mei tolo ʻa. Oi, ko ena ʻoku toe hiki e fuka, Falemaka. Toe hiki e fuka. ʻA ia ko e toe foʻi mamaʻo foʻou ē. ʻA ia ko e kiʻi taha mai e foʻi tolo ko eni ki muʻa, ē? ʻEi, sike fuka, ʻoua. ʻA ia ke pau fuka pe ʻoku sai e foʻi tolo pe ʻikai. Pau pe ʻoku sai ʻoku hokohoko ʻalu hake e fuka hinehina. Kae kehe ka ʻoku toe ʻunu ʻaki e foʻi tuʻunga foʻou e fuka ia. ʻA ia ʻoku mahino ko e toe foʻi lekooti foʻou ē taha. Toe ʻuhinga ʻoku toe kiʻi hikiʻi hake foʻi mamaʻo ia. Ko e ngaahi timi lele fuka eni ʻoku nau ʻi he fofonga grandstand ʻi he taimi ni. Timi lele fuka eni ʻa e Kolisi ko Tupou. Timi lele fuka eni ʻa e Lolo ʻa Halaevalu. ʻEi, ʻoua! Sike tamasi. ʻOku mālie makehe ange pē ʻa e tama ʻōfisiale ʻa ko ē he tisikasi. Mālie ʻaupito e masiʻi ʻōfisiale ko ena mei ʻEua. Mālie ʻaupito. Foʻi tolo, sike he faiako, sike he ʻōfisiale masiʻi. ʻIo. ʻOua. Mālie. Mālie ʻaupito. Mou toki fakaʻuhingaʻi mai e ʻuhinga ko ia e ngaahi taʻalo ko ia e masiʻi ʻōfisiale. Ko ia, ko e anga ia ʻo e feʻauhi lolotonga lele he taimi ni. Lolotonga tolotolo lekooti pē masiʻi ia ko ena ko Toloa mei loto. Masiʻi tolo lalahi fakaʻuliʻulia moʻoni. Masiʻi tolo vale moʻoni masiʻi. ʻAua. Mālie, mālie. ʻIo, ko e ngaahi timi lele fuka eni kuo nau ʻunuʻunu mai. Nau ʻunuʻunu mai pē. Ō atu masiʻi. Kae kehe, ko e lolotonga lele pē ʻetau feʻauhi ʻi loto malaʻe he taimi ni. Hangē kiate au kuo fakamāʻopoʻopo e tolo shot put ʻetau fānau iiki, ʻa e fānau junior. ʻI lele pē mo e tolo discus ʻa e fānau tangata lotoloto. Fānau tangata lalahi, kātaki. Fānau tangata lalahi. ʻA ia kuo toutou ʻunuʻi ai ʻe Penisimani Taʻiloa ia ʻa e lēkooti. ʻOku kei ʻunu pē lēkooti ia. Ko ʻene ʻunu mai pē ʻana tolo, ko e toe foʻi mamaʻo foʻou ia. Toe ʻunu mai pē ʻo tolo, ko ʻene toe ʻunu mai ia e tolo ia. Toe ʻunu mai foʻi mamaʻo ia ki muʻa, ke toe mamaʻo ange. Ko ia, ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Kae kehe, ko e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ni. Ko e timi lele fuka ena ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku nau fakaʻapaʻapa ʻi he fofonga ʻo e grandstand. Kamata ke maau mai e kau lele fuka. ʻA ia ko ena kuo ʻosi e shot put ia. Ko ia. Toe pē eni ia e tisikasi. Lele pē foki ia e sika ʻa e open. Tau pē foki ʻoku kei lele mo e puna māʻolunga ko ia ʻa e fānau fefine iiki. Toe ʻetau foʻi haafe houa pea tau kamata. Ko e timi lele fuka eni ʻa e Kolisi Takuilau. Nau fakaʻapaʻapa he taimi ni ʻi heni e grandstand. ʻOku kehekehe pē ngaahi foʻi tā fuka ko ē ʻa e ʻōfisolo ko ena ko ē ʻi he tolo tisikasi. ʻAi ke toki maʻu mai he meʻa ʻo e fakaʻekeʻeke pe ko e hā fua e ʻuhinga e ngaahi foʻi. ʻOku ua pē foki foʻi fakaʻilonga. Ko ia. Ko e kulokula pē pe ko e hinehina. Ko ia. Ka ʻoku toe kiʻi hakaʻi he tangata ia. Hangē ʻoku ne toe mix ʻe ia foʻi meʻa. ʻIo, ko e kiʻi remix ʻe siana, ʻalu hake leva e fuka. Ko e timi lele fuka eni ʻa Liahona eni. Taki mai pē ʻe Lātū Latavao, ʻoku nau ʻi he fofonga e grandstand. Fai ai ʻenau fakaʻapaʻapa. ʻA ia ko e timi lele fuka ko ē ʻa Liahona, ʻoku nau kau kātoa pē he ngaahi fainolo kotoa. Ko ia. Ko ia, lava e fakaʻapaʻapa atu e timi lele fuka ʻa Liahona. Pea te nau toki takai leva nautolu ia ʻo fakaʻapaʻapa kotoa pea nau toki haʻu. ʻE pē ko e foʻi takai ko ena ʻa Tele naʻe fai ko ena. Ko ia. Ko ena. ʻoku takatakai hake ko ia. Takatakai atu mo ʻEua he tuliki ko ē, takatakai Maʻatele ai. ʻO toki fokotuʻutuʻu mai ē ʻa e timi lele fuka ia ʻa ʻApifoʻou. ʻIo. Ka nau toki takai nautolu. Takuilau ena ʻosi fakaʻapaʻapa. ʻOku nau kei toe kiʻi takatakai mo nautolu ia. Ko Liahona pē ʻoku ne kiʻi maʻu e maama he taimi. Ko ʻenau tōtō ʻanautolu ki he tēniti ia. ʻIo, ʻalu atu ena Liahona ke tali ui. Tau fakaofiofi pē. Tuʻu he taimi ni ko ʻetau fakaofiofi pē. Ke kamata ki he foʻi lele fakaʻosi pē ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia, ko e ngaahi timi lele fuka eni ʻoku nau takatakai holo fakaʻapaʻapa pē ki he kau poupou. Ko e timi lele fuka eni ʻa e Kolisi Tonga, ʻoku nau ʻi he fofonga ʻo e grandstand ni. Nau fakaʻapaʻapa ai. Nau hū hangatonu atu ai pē ki he tēniti. ʻOua toe takai ʻo fakaʻapaʻapa. Ko ia kuo ʻosi meimei lahi e ngaahi ako kuo nau ʻosi, ngaahi timi kuo nau ʻosi fakamāʻopoʻopo mai ki he tafaʻaki fakatokelau ʻo e grandstand ni, ki he tali ui pea mo e lēsisita mei ai. Toe pē kiʻi niʻihi tokosiʻi pē. ʻE fakakakato pē ngaahi tolo. ʻO vakai atu ko Taʻiloa eni kuo toe hū ki loto ki he neti ke tolo. ʻI he tolo tisikasi. Siofi e tolo, pea ke toe siofi mo e tama ko ia e fuka. Ei, ofiofi holo pē masiʻi e tolo e masiʻi. Kapau ʻe toe fakalaka mai foʻi tolo ia ko ē. ʻOsi tele ofi holo pē ai. ʻIo. Ko e toenga ʻū tolo ko ē, teʻeki ke ofi mai ha tolo ia. Tau pehē ko e foʻi tolo nounou taha eni masiʻi eni pē. Ko ia. Teʻeki ke toe ofi mai ha tolo ia mei he toenga ko ē ki he maaka ko ē naʻe masiʻi tolo. Kei fua he taimi ni e foʻi tolo ko ia. Mahalo pē ʻoku kei laka pē foʻi tolo fakamuimui ko ē naʻe toki tolo ai. Ka ko e anga ko ē ʻetau vakai atu mei heni, ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo holo e ngaahi foʻi, ʻa e vā mamaʻo ko ia mei heʻene ngaahi tolo ko ē, ka ko e foʻi, ka ʻoku kei tuʻu pē ʻene foʻi tolo naʻe toki ʻosi ko ē kimuʻa heni. Taʻiloa. Ngalingali naʻa ko e lava ia e tolo tisikasi ʻa e Sinia ia. Mahalo ko e fakataha pē ko e tala ʻuluaki, ua, tolu. Ko ia. Ka ko eni kuo nau fakamāʻopoʻopo ia. Lava atu e ngaahi tolo ko ia. ʻA ia ko eni ʻosi atu e shot put ko ē, lava atu mo e tisikasi ko ē. ʻA ko e puna lōloa pē, ʻoku ou vakai ki ai, ʻoku kei fakaʻosiʻosi e puna lōloa e tafaʻaki fakahahake. Pea mo e puna māʻolunga e fānau fefine iiki hē. Mo e tolo sika. ʻOku kei fakakakato he taimi ni. ʻA ko lolotonga ia ʻoku taliui ʻetau lele fuka ʻatautolu. Tolo sika ʻa e fānau tangata open eni, lolotonga lele. Kei lele pē mo ʻetau taliui ai. Meimei kakato mai ʻa ʻetau taliui. ʻOku lava mai ʻetau fānau tangata ko ia ʻi he tolo tisikasi. Mahalo ko e tau hoko atu e fānau fefine ia. Ka ʻikai pē ʻoku toe feinga lekooti pē mei he siʻi. ʻOku ou vakai atu ko e mei he siʻi tolo ʻa ko e taʻeʻiloa pē eni ʻoku kei ai. Naʻa ko ʻene feinga pē te ne lava toe tahaʻi mai e fuka ki muʻa mei. ʻE toe kiʻi tolo pē ʻa Taʻiloa ia. Ko ia. Taimi tatau ko e sika ʻa e open. Fakamāʻopoʻopo pē mo ʻetau kau lele fuka. Kei fononga mai pē ngaahi timi lele fuka. Ko e timi eni ʻa ʻApifoʻou naʻa nau toki fakaʻapaʻapa pē nautolu, nau kei takai hake nautolu ko ē. Mahalo ko e timi pē ʻApifoʻou kei toe. Ko ia. ʻA ia ko ʻApifoʻou foki ʻoku tau potu ko eni ko ē ki he, ki he taliui. ʻIo. Naʻa ko e foʻi vilo mai ko ʻApifoʻou ko ē, ko e vilo hake pē ko e vilo mai ki he nau nofoʻanga. Toe ʻalu ai pē ki he taliui. Taʻiloa eni ʻoku tolo he taimi ni, ʻe toe fai haʻane kiʻi ʻaliaki. Kautū ko eni, ʻo faiako ʻApifoʻou ko eni muʻa ko eni ke nau ʻunu naʻa tau e tolo ʻa Taʻiloa. Kiʻi faofao pē ʻa Taʻiloa mei loto. Ka ne toe fai haʻane kiʻi ʻaliaki. Ongoʻi pē Taʻiloa ʻoku teʻeki ai pē ke ʻosi. Kei toe pē. Haʻu ʻe Sana Tailoa ʻo kiʻi fanofano he sioka ke maʻu ʻene pukeʻi e foʻi peleti ko ia tisikasi. ʻAi, ʻunu atu leva ki heʻene tolo eni. Penisimani Tailoa. Yep. ʻEi. Ko e hā ena masi Tailoa. Ofi pē, ofi pē, ki heʻene tolo ko ē ʻanenai. ʻOle ke fuaʻi ange ki ai, ʻole ke fuaʻi ange. Ngalingali ʻoku kei mamaʻo pē ʻene foʻi tolo pē ko ē ʻanenai. ʻIo. Naʻe ke fuka ange ko ē mei heʻene tolo ʻanenai kei tuʻu pē. Tatau pē. Teʻeki ke ueʻi. ʻIo. Ua e kahaʻu lelei ʻa Tonga ʻi he tolo tisikasi. Talavou ko eni ko Taʻiloa mei he Kolisi ko Tupou. Senior. Naʻe ke fakatokangaʻi lau ʻanenai e lēkooti motuʻa. ʻE fuʻu faikehekehe mo fuʻu mamaʻo pehē ʻene tolo ko eni ko ē mei he lēkooti motuʻa. Ko ia. Mamaʻo ia. Mamaʻo. Naʻa ku fakafuofua atu mahalo ʻoku pē mei mita 5 e foʻi vā mamaʻo ko ia mei he lēkooti motuʻa. Ko ia. Taʻiloa mei he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e kiʻi feifeinga pē tangata naʻa toe lava ke ne toe lakasi e lēkooti ko eni lolotonga tuʻu he taimi ni. Naʻa ne toki fokotuʻu ko ē he ʻaho ni. Ko ia. ʻOku ou tui pē ʻoku kei toe pē ʻene tolo. Ko ia. ʻOku kei tuʻu pē kau ʻōfisiale ʻi loto. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi ia ʻi loto malaʻe ʻoku lolotonga lele ko eni. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi pē eni ʻa e tolo tisikasi ko ia ʻa e senior. ʻA ia ko e tokotaha pē ʻoku ʻi ai ko Taʻiloa mei Kolisi ko Tupou. Pehē foki ki he puna māʻolunga e fānau fefine iiki. ʻI fakatokelau ia maʻa e tolo sika fānau tangata lalahi ʻaupito pe ko e open. ʻA ia ko e tuku hangē pē tafaʻaki fakahahake, tafaʻaki ko ia ʻo e tafaʻaki malaʻe ki hahake. Lele foki ai ʻa e puna lōloa ʻi he ongo faiʻanga puna fakatouʻosi pē. Ko e teu vaivai ia he lolotonga ni. Laʻalaʻa lelei pē. Mahino tau kau pē mo natula ʻi he feʻauhi sipoti hono 98. Toe pē ʻapongipongi. ʻIo, mahino ko e hā e fakamatala ʻea ko ia ki ʻapongipongi ka tau tui lahi pē. Ke he tuʻunga faingamālie ʻaupito pē ke fakakakato ʻa e feʻauhi sipoti hono 98 ʻo e ngaahi kolisi. Vakai atu ki he puna māʻolunga e fānau fefine iiki, hao e finemui ko ia mei Kolisi ʻAhofoou. ʻA ia ko e kiʻi hiki hake e tolo ʻa e puna ia. Ko ia. Ka ko Taʻiloa mei Toloa. Mei toe ʻi he siakale faiʻanga tolo tisikasi. ʻOu, foʻi tolo ko ē ʻoku ʻikai pē ke fuʻu faikehekehe. ʻIo. ʻI haʻu ʻi he tafaʻaki ko eni. Fai ko eni ka ʻoku kei loto pē ia ʻi he. Kei loto pē ʻi he. ʻI he foʻi faiʻanga tolo. Faiʻanga tolo. Kei loto pē ia ʻi he faiʻanga tolo. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia mahalo kei mamaʻo pē foʻi tolo ko ia, ʻi he foʻi tolo. Kei pē ke aʻu ki he foʻi tolo ko ena ʻoku ʻi ai ʻetau fuka ngengenga he taimi ni. Pe ko e hā hono kei faingamālie ʻene tolo, mahalo ʻoku kei ʻi ai pē. ʻI ai pē hano foʻi faingamālie. Siʻi ʻoku ʻikai ke kei meʻa. Ului mai pē tamasiʻi ia ʻo ke toʻo atu e foʻi disikasi. Pea ke tali ia he ke ʻatu, ului mai pē ke ʻatu. Au kei kiʻi, hangē ko e kiʻi ʻita tangata he ʻikai ke toe aʻu ʻene, ʻikai ke ʻalu lelei ʻene tolo, ē. Ko e hao mo e finemui ko ia mei Kolisi Tailulu, Futuna Māʻolunga. Ko ena ʻe toe tolo pē. Taʻeʻiloa ena ʻe toe tolo. Iop. ʻO. ʻUa, ʻoku ʻi loto ʻo. ʻI tuʻa ia, ē? Tuʻa ia. ʻI tuʻa ia, ē? ʻI ʻova leka mai ki tuʻa. Ngali kuo ʻosi kakato kotoa mai e ngaahi timi lele fuka ia ke tali ui lau, ē? Ko ia, ʻosi kakato ia. Ia. Ngali kuo lava e tolo ʻa Taʻeʻiloa. Ka kuo ʻosi tuʻu hono lēkooti ia ʻona. Ia. Kuo ʻosi tuʻu hono lēkooti ʻona. Ko ʻene toe kiʻi feinga pē ʻana ē pe. Pe lava toe tahaʻi mai. Kiʻi tahaʻi. Ka kuo ʻosi ko e foʻi lēkooti ʻoku tuʻu he taimi ni, ʻoku kau ia he mamaʻo ʻaupito. Kapau leva ʻoku tonu ʻeta maʻu ki he lēkooti ko eni e disikasi, ko e lēkooti ʻe ua ia ʻa Taʻeʻiloa. Foaki foki e lēkooti ʻe taha ʻanenai, ʻa ia ko e shot put ia. Mētali koula pea mo e lēkooti. Ko e tui taʻeveiveiua pē ko e lēkooti pē pea mo e disikasi ko eni ʻa Taʻeʻiloa. Fānau mei Lolo Halaevalu, ʻOfonga Malimali. Teuteu atu ki he lele fuka takaitaha. Kiʻi moʻui mai ʻa Liahona he ko e nau hanga ʻo, hangē ʻoku nau ongoʻi ko honau mālohinga eni e ngaahi lele fuka ko eni ʻoku nau teuteu atu ki ai. Naʻe mahino pē foki mei he ngaahi lele fuka ia, ʻo tatau pē mei he lele fuka ʻaneafi mo e lele fuka takaitaha ko ia he ʻaho atu. ʻAi kiʻi toko fā ʻaupito pē ʻa Liahona ia he tatau pē tangata mo fefine. ʻE vakai atu ki he sika ko eni naʻe toki ʻosi. Kole sio. ʻE tau ko Lolesio. Ko ia. Ko e lēkooti eni ʻa e fuka ko eni tafaʻaki lau, ē? Ko ia. Ka sio ko e ke hama hifo ʻa meʻa. ʻOku lele. ʻOi ni toe tolo. Ko ia, mahalo pē Falemaka hangē ko ʻeta talanoa ko ē, ʻi he Pasifiki ko eni ʻoku kau ia he timi tautau toko fitu ko ē ʻa Tonga. Ko ia. ʻE kau he timi tautau toko fitu ko ē ʻa Tonga, ʻenau ō ko eni South Africa. ʻOku nau foki mai pē ko eni ʻo kiʻi mālōlō ka nau toe hoko mai ko eni ki Glasgow ko ē he uike ni. Foki mai Masia ki Tonga ni. Haʻu Masia sipoti. Mahalo ko ʻene ongoongoʻi pē ke kiʻi haʻu ʻa leva, kiʻi tekeʻi ʻa leva ē. Tā fakaʻosi ʻa leva. ʻA eni, kae toki hoko atu. Ngali kei tuʻu pē fuka motuʻa. Ia. Ko e masiʻi ʻe ua pē ʻoku lolotonga lēkooti, ko e leka ʻe ua pē ena ʻoku Lolesio. Ko ia. Mahalo pē ko ʻena fanofanoʻi ange pē masiʻi ʻe ua ko ē, anga e tolo e sika. ʻIo, ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni ia. Kei moʻui mai pē ʻa e ngaahi fakakaekae. Liahona ena ʻoku kiʻi moʻui mai ʻenau fakakaekae he taimi ni. ʻOku kiʻi ui mei he kau ʻōfisiolo ki he kau fakakaekae ʻa Liahona ke nau ʻunu pē ki loto ʻā ʻo tuʻu pē mei ai. ʻOua te nau ʻova mai ki tuʻa, nau ʻunu pē ki loto ʻā. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taliui, kei taliui fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lele fuka. Ka nau hoko mai ki loto malaʻe. ʻOsi ʻataʻatā mai e tafaʻaki tokelau ia he tolo. ʻOsi ʻataʻatā mai ia. Ko e puna māʻolunga pē eni ʻoku kei ʻi ai ʻetau fānau iiki. Pea mo e tolo sika ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻE foki e puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi. ʻO toka lele pē mo ia e tafaʻaki fakahahake. ʻOku toe fakatokangaʻi ki he tolo sika ko Lolesio eni ʻoku toe feinga pē he tolo. Ko eni ʻe toe tolo. Mahalo ko e fai mo tolo e masiʻi ka haʻu ia ke lele fuka. Fai mo tolo ke ʻosi ʻene tolo ka ʻalu ia ke haʻu ia ke lele fuka. Hangē pē ko ʻenau lave ʻanenai ko e pē mo e niʻihi ʻoku nau lolotonga ʻi ai ʻenau ʻi he kau puna ko ena ʻi he faʻahi ko. Ko ia. Hangē ʻoku kiʻi tolongi mai masi, tali ke kiʻi, ko e havili ia ʻoku kei lele pē havili ia. Hangē ke ne hanga tolongi ki he palepale ko Toloa kae haʻu mei ai e foʻi sika. ʻOua! ʻIkai. ʻOku ou tui pē ʻoku kei pē ke aʻu. ʻOku ou tui pē ʻoku teʻeki ke aʻu. Ka ʻoku ofi ʻaupito, ʻaupito. ʻAupito. Ka ko e anga e vakai mei heni, tuku kehe ka ʻoku tuʻu e foʻi ʻengikolo ʻene Toloa naʻe ʻoku kiʻi fakakulaka ia. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Kei tuʻu maʻu pē Fuka. Teʻeki ai ke ueʻi Fuka. Ko e tuʻu ko eni ko Lolesio. Tokotaha mei Kolisi Tonga. Pea mo e toe ʻapi foʻou pē taha. ʻApi foʻou pē taha. Ko e tangata atu kai mo e talavou Vavaʻu ʻe taha, ko ʻene tangata pē ʻana siosika. Mahalo naʻa kei toe pē nautolu ia, ko e hangē ko e lave mahalo kiʻi feinga Lolesio ke fai mo tolo kae ʻatā mai ki he telele Fuka. ʻA ia naʻe ʻikai foki ke hiti ʻa e ʻoupeni ia lavo, ko ia, ʻi he lele Fuka. ʻOku ou vakai atu ko e puna lōloa, puna sitepu eni ko ē ʻa e ʻoupeni ko Tonga lele ia he faʻahi ko. Ko ia. ʻOku ou tui pē naʻa kuo ʻi ai ha niʻihi ai ʻoku nau kau he lele Fuka. Ia, kei mamaʻo ʻaupito e tolo ʻa e siʻi ʻapi foʻou ia ko e taha. Ko ia. ʻE maaka ko eni naʻe ʻi ai ʻa Lolesio ʻanenai. ʻA ia ka tuʻu ko eni ko Lolesio pē ʻoku ofi taha ki he lēkooti he taimi ni. ʻE kau tolo sika ko eni ʻa e ʻoupeni. Ka ko e foʻi koula ia kapau ko ia. Ko ia. Kapau ko ia pē ʻoku mamaʻo taha he taimi ni. Ko e foʻi koula ia. ʻA ia ko e tolotolo pē ʻana he taimi ni ko e tolotolo feinga lēkooti pē. Kei fakamāʻopoʻopo lelei atu pē ʻetau fononga heni ʻi he faingamālie ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko ia, kei fakakakato pē ʻa ʻetau tolo sika ʻi he lolotonga ni. Pea mo e kei taliui atu mo ʻetau lele fuka. Ka ʻi he taimi tatau kei taʻefietukua ai pē ʻa hono fakamālōʻia ʻetau kau sponsor. Ko e sponsor mētali koula ai pē, ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻi Mia, John Paul, pea mo e kautaha Pacific Timber and Hardware, Semisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, Tēpile Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, ko e Poate Taulanga, pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, pea fakamālō lahi atu. lele pē ʻetau tolosika. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku vavevave mai pē mo ʻetau lele fuka. Fakamālō pē ki heʻetau kau sponsors ʻo e mētali siliva, ki he kautaha ʻa e Tonga Cable Limited, ko e kautaha SPBD Tonga, mo e Tongatapu 9. Fakamālō ki heʻetau ngaahi sponsors ʻo e polonise, mētali polonise, Tongatapu 2, Tongatapu 7, Tongatapu 8, Tongatapu 10, ko e Weather Coffee, pehē foki e kau star sipoti ʻa e Kolisi Kuini Sālote, 8087, Kolope Connections mo e Tonga Health. Mālō, mālō e poupou. Pehē foki e fakamālō ia ʻa e poupou, mei heʻetau kau poupou ʻo e Tonga Assets Managers and Associates Limited, ko e TAMA. Ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, ko e TCC mo e UCOL, pea mo e Poate Māketi. Mālō. Mālō atu ʻi he poupou mo e tokoni ʻi heʻetau sponsor, ʻetau fakamafola. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau letiō 87.5 FM, kae pehē foki ki heʻetau live stream ʻa e Facebook. Mālō ʻaupito e poupou. Fakamālō atu ki he ʻetau kau sponsor ʻi he houa ni. Mālō, mālō e poupou. Mālō. Mālō atu pē ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kei ʻomi e ngaahi fakamālō. Lave ai e kau fakafatongia, e kautaha Fakafofonga Lea Program. Mālie Tonga Hai. ʻIo, ka ko ʻetau ngali, tau vave pē ke tau ʻunu atu ki heʻetau kamata. ʻO eni ko ʻetau lisi eni ki he lele fuka takai taha. Maʻu ʻaupito ʻetau lisi mei he Kolisi Tonga. Fakamālō ki he Kolisi Tonga, ʻe maʻu mai ʻetau lisi, mālō. Taimi kotoa pē ʻoku fakaaʻu mai ʻetau ngaahi lisi, ko e konga mahuʻinga ʻetau fakamafola. Ngāue lahi mei he Kolisi Tonga, mālō. Aʻutaki mai ʻetau lisi ko ia ki he fainolo ʻa e lele fuka takai taha. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui pē kuo ofi ʻaupito ʻetau kamata. Ko ia fakaʻosiʻosi e taliui ko ia ʻetau fānau. ʻIo, hangē pē ko ia ko ʻeta talanoa ko ē ʻanenai, Mielau. Toki fainolo pē ʻōpeni. Ko ia. ʻE tuʻu ia ko ia ki he ʻaho ni. ʻŌpeni ʻo fainolo pē. ʻA ia, hangē pē ko e anga maheni te tau kamata ʻaki pē ʻa e intermediate, ko e fānau tangata mo fefine lotoloto. Hoko mai ki ai e ʻōpeni, te tau toki fakaʻosi ʻaki e senior, te tau pē tangata mo fefine. Kei lele pē ʻa e tolosika mei he tafaʻaki faka-Tonga Hahake. ʻA ia kuo ʻosi fakatokangaʻi naʻe ʻosi kolosi hifo heni ʻa Lolesio Sailosi ia ki he, ʻIo, ki he ʻalu ia ki he tau lele fuka. ʻA ia ko ʻene tuʻu fakanai ko ena kuo mahino ia. Mahino ʻene tuʻu ʻana ia ʻa e tolo. Naʻe kiʻi feinga pē ke ʻahiʻahi pē ke kiʻi kenu pē ki he lēkooti. Ko ia. Ka naʻe ofi, naʻe ofi ʻaupito pē ʻa Lolesio ia. Ka kuo mahino ia e koula ia ʻi heʻene tuʻu ko ia. Ka ko e masiʻi ko ena ko Taʻeiloa mei Toloa. Fakatali ui eni ʻoku fakahoko e palepale ko ia e fakatokelau ʻa Teufaiva. ʻAlu pē foki e taimi mo toe maau mo toe lelei ange hono fakalele ko ia e feʻauhi lau. Ka tau manatu ki he ngaahi taʻu kimuʻa atu, ʻa e tokolahi ko ia ʻa loto malaʻe. Tatau pē fānau ako, ko e kau sipoti, ko e kau, kau pē mo e kau sio sipoti ia mei loto malaʻe. ʻAho ni fakapapauʻi pē ʻoku ʻikai ke, ko e pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo kaunga ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ko ē ʻi loto malaʻe, ʻikai fiemaʻu ke ke ʻi ai koe. ʻOku kei ʻi ai pē kau tokosiʻi. ʻOku kei ʻi ai pē. Kau nau fakapuli. Kei ʻi ai pē kau kiʻi tokosiʻi ange pē kau nau kei loto pē. ʻIo. Ko ia, kei māʻopoʻopo atu pē mo e grandstand ia. Ko e foʻi lele fakaʻosi ko eni ia, ʻoku ʻikai ke toe fie mavahe ha taha ia. ʻOku kiʻi vakai atu ko e timi lele fuka naʻa Lavengamālie ʻoku nau kei fakaʻapaʻapa holo pē nautolu ia. Ngalingali ko ē ke mou fie kau moutolu lavenga he tau lele. Ko e teu ē ke hū mai ki loto malaʻe ʻoku nau kei fakaʻapaʻapa holo pē nautolu ia. ʻAi, taimi pē lavenga ke nau aʻu atu pē mo ʻena mavahe mai ko ē ʻo tufa hono vahe mai ko ia ʻa e kau lele. Ko ia. ʻIkai fiemaʻu lavenga ke nau toe ō ʻo tali fuoloa. Toetoe siʻi pē. Toetoe siʻi pē ʻetau tali ui. ʻIo. Pea te mou vakai manatu pē ki he ngaahi lele hangē ko e hētolo takai taha, ko e takai taha. Kau pē mo e niʻihi naʻa nau kau mai ki he 200. Ko e meimei ko e tokolahi ʻo kinautolu te nau lele ʻi he lele fuka takai taha. Ko e ngaahi hingoa mahino heni naʻe ʻasi pē ʻi he kamataʻanga ko ia ʻo e sipoti ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ko Teufaiva ia he fakaʻosiʻosi e ʻaho hono tolu. Tau taimi he taimi ni, toe miniti 8 ki he 3. Naʻa ko tui te tau kakato pē ʻetau taimi ki muʻa atu ʻi he 4. Ko ia, ko ʻetau tuʻu ia ʻi he taimi ni. Tui pē ko e, ʻa ia ko e tolo sika. Sika ʻa e open tangata. Open. Ko e ongo puna. Puna lōloa ʻa e open tangata. Puna lōloa mo e puna sitepu. Kei lele pē mo e puna māʻolunga. Lele mo e puna māʻolunga ʻa e fānau fefine iiki. ʻOku fakatokangaʻi kuo ʻosi kamata hono tufa mai. Kuo ʻosi kamata e, ʻoku fakatokangaʻi ki he tuliki tokelau. Ko ena ko ʻetau fānau ena ʻa tautolu kuo nau hū mai ki loto. Ko e kakato ia ʻetau tali ui ia kuo nau hū mai ki loto malaʻe. Kau fainolo ki he lele fuka takai taha. ʻAi, tau kamata ʻaki pē ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate. Ko eni kuo nau lava mai mei he faʻahinga tali ui ki he starter. Tau tahataha atu eni ki he fakaʻosinga. Kamata e feʻauhi fakaʻosi ʻo e sipoti ʻi he ʻaho hono tolu. Lele fuka takaitaha, fainolo. Fānau tangata mo fefine lotoloto. Lalahi mo lalahi ʻaupito. Ngaahi timi ko ena ʻoku lele fainolo, Falemaka. ʻIo. ʻA ia ko e tau kamata ʻaki foki ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate. Ko e lēkooti ko ia ʻoku lolotonga kei pukepuke eni ʻe he Kolisi ʻApifoʻou. Timi lele fuka ko ia Kolisi ʻApifoʻou ʻi he 2013. ʻIkai ke ʻasi eni hingoa e niʻihi ko eni, ka ko e lēkooti. Mahalo pē naʻa kuo ʻi ai ha kiʻi fehālaaki hono taipeʻi ko ia e lēkooti lolotonga. Ka ko e tuʻu ia ko ia ʻa e lele fuka, tau kamata ʻaki ʻa e fainolo, lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine lotoloto. ʻIa, ʻoku pehē ni leva ʻa e ngaahi tuʻu ʻa e niʻihi ko eni, ko e ngaahi timi, ʻoku nau kau atu ki he lele fuka ko eni. Lele ʻi ʻuluaki ʻoku ʻi ai e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku lele mei ai ʻa Wailea Lolohea, Malina Maʻafu, Neomai Fakahua, Angelina Tupou. Lele ʻi ua ko ia ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Lotana Kiu, Lusiane Naufahu, Pipiena Vakaahi, mo ʻAtalua Leone. Lele ʻi tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, lele mei ai ʻa ʻAmelia Fakaʻutoki, Lolohea Pālelei, Lingipea Fakaʻutoki, mo Mele Kāpani. Lele ʻi fā ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ʻoku lele mei ai ʻa Lani Manu, Makelesi Malafu, Sālote Muli, mo Losaline Tuʻutafaiva. Lele ʻi nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Mele Pōmana, Melesia Pousini, Paemoana Pōtoi, mo Malia Tatafu. Lele ʻi ono ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Malia Vahe, mo Sela Paea, Angel Mailangi, mo Lina Talanoa. Lele ʻi fitu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, lele mei ai ʻa Katalina Mahe, Lusia Mahe, ko Feiloaki Mateia Paki, pea mo Meleseini Folau. Lele ʻi taupotu ko ē ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Juliana Koka, Latai Vaea, Manshi Vea, mo Orlinei Liutai. Ko kinautolu ia, nau kau he fainolo ko ia ʻa e lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine lotoloto. Ka tali pē eni ke vahe mai kinautolu ko honau ngaahi leini. Ka ko e timi lele fuka ko eni ʻa Liahona, Melialau, ko e ngaahi hingoa pē eni ia kuo tau ʻosi angamaheni ki ai pē mei he kamataʻanga e sipoti. Mei ko Koka, ko Vaea, Vea, mo foki ʻa Liutai. Ko e tuʻu ko ia ʻenau taimi. Ko e taimi lelei taha ʻoku kei pukepuke pē ia mei he hiti ʻe Liahona. ʻE hoko mai pē ki ai ʻa Tonga, ʻa ʻApifoʻou kātaki. ʻE tuʻu ia ko ia ʻetau taimi. Fakatatau ko ia mei he hiti pe ko e lele sivi ko ia ʻetau lele fuka takaitaha. Lēkooti ko ia ʻa e lele funga takaitaha ʻa e Inter ʻi he fānau fefine. Kei pukepuke ia he Kolisi ʻAofi Foʻou mei he taʻu 2013. Kamata hono vahe mai kau lele fuka, kau starter. Kolisi eni ʻe valu. Nau kau atu ki he fainolo lele fuka takaitaha ʻa e fānau fefine Inter. Kolisi Kuini Sālote ʻi he leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Lolohea, Maʻafu, Fakahua, mo Tupou. Leini ua ko Takuilau, ʻoku lele mei ai ʻa Kiu, Laufahu, Vakaahi, mo Leone. Leini tolu ko ʻEua, ʻoku lele mei ai ʻa Fakaʻutoki, ko Pālelei, ʻa e ua ʻe Fakaʻutoki mei ʻEua, ʻe ka Pālelei, mo foki ʻa Kāpani. Leini fā ko Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Pōmana, ʻa Kalaki, ʻi ai ʻa Manu, Mālafu, Muli, mo Tutafaiva. Leini nima ko ʻAofi Foʻou, ko Pōmana, Pousini, Pōtoi, mo Tatafu. Leini ono ko Vavaʻu, ʻi ai ʻa Vahe, Paea, Mailangi, mo Vaka. Leini fitu ko Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Mahe, ʻa ko Mahe ʻEua ai, Mateia Paki, pea mo Folau. Ko e leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Koka, ʻi ai ʻa Vaea, Vea, pea foki ʻa Liutai. ʻE fānau fefine ia, timi lele fuka ʻe valu, nau veipā ki he mētali koula, siliva mo e polonise ʻa e fānau fefine lotoloto. Lele fuka takaitaha. Lolo Halaevalu, ʻAofi Foʻou, ʻe foki ki Tonga Hai. Kolisi Kuini Sālote ʻi he leini taupotu ko ia ki loto. Noko mai ki ai ʻa Takuilau, ʻEua, Tonga Hai, ʻAofi Foʻou, Vavaʻu, Lavenga, pea mo Liahona. ʻE kiʻi havilivili, kiʻi māmālohi mai havilivili. Melielau ʻi Teufaiva he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi afoafi maama. Ko ia. ʻAoʻaofia. Ko e kiʻi fakaʻosi pē ia ʻaho, kiʻi fakamokomoko. Pē hono kiʻi ʻea mokomoko, tau tātuku ʻaki ʻaho hono tolu. Ka kuo nau maau ki honau ngaahi tuʻunga. Pau pē foki ke nau lele ko eni, ke nau kei lele pē ʻi tuʻa, he teʻeki ke nau hū ki loto. Ko ia. Te nau kei lele pē honau leini heni he takai ʻuluaki. Takai ua ko nau aʻu ke 300. Ko ia. Ka tā leva ke nau foki kotoa mai ki loto. ʻO lele ʻi loto. Ka ko e toki fakalaka pē ki tuʻa. Ko ia. Fakalaka pē ki tuʻa. Ki he tafaʻaki toʻomataʻu. Ka ʻoku ʻatā e leini ʻi loto ke nau lele ai. Fakaongo ki he sitātā, mali maau. Kuini Sālote, Takuilau, ʻEua, Tonga Hai, ʻAofi Foʻou, Vavaʻu, Lavenga, Liahona. ʻE kulakula e fuka, hinehina e taimi ni. Pā e fana, ʻavatu, fainolo ko ia e fānau fefine lotoloto. Lele fuka takaitaha, taki pē ia ʻe Liahona, hoko atu ia ʻa Lavengamālie. ʻAlu atu mo ʻAofi Foʻou mei loto, ʻe foki Vavaʻu, Tonga Hai, mo Takuilau, pea mo ʻEua. Kuini Sālote eni ki mui, ʻi he leini ko ia ʻi loto. ʻE taki pē Liahona he taimi ni, nau aʻu atu ki he sitātā ʻe 200. Fekau atu kia Lavengamālie. Hoko atu ai ʻa Foʻou. Ako māʻolunga ʻa Liahona, kei taki mai pē he taimi ni, hoko mai ai ʻa Lavengamālie. Tuli mai mo Tonga Hai he leini ko ia ʻi loto. Maʻu foki ʻa e Kolisi Kuini Sālote he leini taupotu. Taki mai ʻa e Liahona he taimi ni. Nau kei haʻu pē hokohoko ko ē mei he sitāta. ʻI tō mai ʻa Lavengamālie ki mui, tuli hake ʻa e timi ko ia ʻa Tonga Hai. Ka ko Liahona mavahe mai ʻaki mahalo mita nai ʻe 20. Nau haʻu ko ē ke fetongi ʻuluaki. Nau ʻalu atu. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi mo Tonga Hai, fetongi mo Takuilau. Fetongi mai mo Kolisi Fefine, haʻu mo e toenga ko ia e ngaahi timi nau tukuna mai he taimi ni. Taki hake pē ʻa Liahona, ʻalu hake pē mo Takuilau mei loto. Tuli hake mo Kolisi Kuini Sālote he taimi ni, fika 3 mei he leini taupotu ko ia ki loto, nau foki kotoa mai eni ki he leini loto. Fika 4 maʻa Tonga Hai. Ka toki hokohoko mai e toenga ko ia e kau lele. Kei taki atu pē ʻe Liahona. Tuli atu ʻa Takuilau. Ofi atu pē mo Kolisi Kuini Sālote he fika 3, ʻalu hake mo Tonga Hai he fika 4, nau piko mai eni ʻe 200. Feinga hake ʻa Takuilau ke fakalaka he taimi ni. Fakalaka Takuilau he taimi ni ʻo taki mai kau lele. Fika 2 atu pē ki ai ʻa Liahona. Fakalaka mai mo Tonga Hai. Feinga mai ki he fika 3. Piko mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he 100. Taki mai pē ia ʻe Takuilau. Hoko mai ai ʻa Liahona. Tuli hake mo Tonga Hai mei he fika 3. Kei taki pē ʻa Takuilau. ʻAlu hake mo Liahona, tuli hake pē mo Tonga Hai he fika 3. Fakalaka hake Tonga Hai he taimi ni fika 2. Kei taki pē Takuilau, nau ʻalu ke fetongi hono ua. Fetongi Takuilau, Tonga Hai, fetongi mo Liahona, nau ʻalu atu, fetongi mo Kolisi Kuini Sālote. Toki aʻu mai eni e toenga ke nau fetongi, ka kuo ʻosi mavahe atu e toko tolu ia ko eni. Fakalaka hake Liahona he taimi ni, fika 2 atu pē ki ai ʻa Takuilau, 3 atu ki ai ʻa Tonga Hai, tuli atu mo Kuini Sālote he fika 4. Liahona, Takuilau, fakalaka hake Kolisi Fefine he taimi ni ʻo fika 3. Toe fakalaka hake Kuini Sālote he taimi ni ʻo fika 2. Kei taki pē ʻa Liahona, Liahona, Kuini Sālote, Takuilau, Tonga Hai. Liahona, Kuini Sālote, fakalaka hake taimi ni ʻa Takuilau ia fika 2, piko mai eni he 200. Liahona, Takuilau, fakalaka mai Tonga Hai taimi ni fika 3. Kei taki mai pē ʻa Liahona, vave mo e tuli atu ko ia ʻa Takuilau ʻi hono tuʻa. Fika 3 atu ki ai ʻa Tonga Hai, hiki mai Tonga Hai taimi ni mei he fika 3. Toe langaʻi mai ʻe Liahona ia. Liahona, mavahe mai mei he toenga, ʻalu ki he fetongi hoko, fika 2 atu pē ki ai ʻa Takuilau, hoko mai ki ai ʻa Tonga Hai. Ka kuo ʻosi taha mai ʻa Liahona he taimi ni fetongi. Fetongi ʻa Liahona, taki ʻa e kau lele, hoko mai ki ai ʻa Takuilau ʻi he fika 2, ʻalu atu mo Tonga Hai ʻi he fika 3. Mamaʻo ʻaupito ʻa Liahona ʻi he taimi ni. ʻAlu atu, ako māʻolunga ʻa Liahona, mamaʻo mai mahalo mita nai ʻe 40 ki 50 pē mei he fika 2, fakalaka hake Tonga Hai he taimi ni ʻo fika 2, fika 3 mai ki ai ʻa Takuilau, ʻalu hake mo Kolisi Fefine he fika 4, aʻu atu ʻa Liahona ke piko mai ko ia ʻe 200. Liahona, toki aʻu mai eni e fika 2 ʻe ko Tonga Hai ki he 200 eni. ʻIo, ʻalu atu eni ko Liahona, mavahe ʻaupito, ʻaupito. Mahino pē ʻoku ʻikai toe ha felāveʻi ia. Liahona, ʻoku aʻu mai eni Tonga Hai ke maʻu hangatonu ko ia ki he tepi. Ka ko Liahona, fakaofiofi mai he taimi ni. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Liahona. Tonga Hai eni fakaofiofi atu mei he fika 2. Fika 2 Tonga Hai mo e siliva. Fika 3 eni ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kuini Sālote mo e polonise. Liahona mo e koula. Fika 2 atu ki ai ʻa Tonga Hai mo e siliva, fika 3 ʻa Kolisi Kuini Sālote. ʻIo, Liahona ia, Juliana Koka, Latai Vaea, Manusiu Vea, mo ʻOlenei Liutai. Liutai ena naʻe ʻi he tepi. ʻIo. Fakaaʻu e tepi. Liutai ena e tepi maʻa Liahona. Tonga ko ia ʻoku tau teuteu atu heni ki he lele fuka takaitaha e Open. ʻA Mahino ʻaupito pē ʻa e toko fā ko eni ʻa Liahona ko eni. Naʻe hangē naʻe kiʻi fakalaka mai kau lele he foʻi lele fika ua ko ē ʻa Liahona. Naʻe hangē naʻe kiʻi tuai ʻa e finemui ko ia. Ka ko hono toki fakaaʻu atu ia ʻe Vea, pea mo Liutai. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha felāveʻi. Naʻe ko e foʻi fetongi ko ē ki he ongo tama ko ia naʻe ʻilonga ʻaupito e mavahe ko ia ʻa Liahona. Ko ia. Kae kehe, ko e ʻOupeni. Fainolo ʻi he fuka takaitaha e ʻOupeni, ko e pukepuke ʻa foʻou ʻa e lēkooti ko ia, ʻa e ko e taʻu 2023. Ne kau ki ai ʻa ʻAtoa, Palanite, ʻa Palanite ʻe ua, pea pehē foki kia Faamafi. Lēkooti ko ia mei he 2023, ʻa e ko e miniti ʻe 4, sekoni 34.95. Kae kehe, ʻi he tūleki he taimi ni, ʻoku vahe atu ki ai ʻa kinautolu ko eni ʻenau fainolo ʻi he lele fuka ʻa e ʻOupeni. Manatuʻi foki naʻe ʻikai ke hiti e ʻOupeni ia. Ko ia ko hono tokosiʻi te nau toki fainolo pē ko eni, hangē ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai. Leini ua ko Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki ʻAho Ohi, pehē foki kia Anastasia Ula, ʻo Floresia Tonga, Malangakali Tangi. Takuilau e leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Tongamana, Manumuʻa, Vakaʻuta, mo Soakai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Hikilā, Tai, Fakahua, pea mo Chen. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻutafaiva, pehē foki kia Pangai, Tufi, pea mo Pese. Liahona, leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Moli, Kaufusi, Fiefia, pea mo Fangatua. Kolisi ia ʻe nima ʻi he fainolo ko ia ʻOupeni ʻi he lele fuka takaitaha. Mālie ʻaupito e lele ni ia. Tuifio pehē ni e ngaahi hingoa ko ia ʻo ʻetau kau star ko eni he ʻOupeni. Lēkooti ko ia ʻOupeni, fokotuʻu ia he 2023. Haafe foʻou, ʻa eni ʻi ai ʻa Vai ʻAtoa, ko Kā Palanite, Nā Palanite mo Faamafi. Miniti ʻe 4, sekoni 34.95. 2023 ia. Vavaʻu, Takuilau, Tupou Hai, Kuini Sālote, pea mo Liahona. Pea ʻe fanatu ange mai, haʻu, kolisi ʻe nima, fainolo, lele fuka takaitaha ʻa e ʻOupeni he fānau fefine. Taki mai pē ia ʻe Liahona, ʻalu hake mo e kolisi fefine fika ua, pehē foki ki Vavaʻu. Mei he leini ʻuluaki, Takuilau. Pehē foki ki Takuilau. ʻIo, naʻa aʻu mai eni ki he starter ko ia ʻe 200, ʻosi falaka mai Liahona, toki taha mai Liahona, toki mamaʻo ange. Ko Tupou Hai eni ʻoku falaka mai he taimi ni ʻo fika ua, hoko mai ʻa Kuini Sālote, hoko mai ʻa Takuilau, pea mo Vavaʻu mei leini taupotu ki loto. Maʻu mai eni hangatonu ʻe Liahona ki he 100. Taki mai Liahona. Ngaka māʻolunga Liahona, fika ua mai pē ki ai ʻa Tupou Hai, tuli vave mai Tupou Hai he taimi ni. Aʻu mai ki he fakaofiofi mai ki he fetongi ʻuluaki, ʻoku ʻuluaki aʻu mai ki ai ʻa Liahona. Fetongi Liahona he taimi ni. Fetongi mo Tupou Hai, fakaofiofi mai eni mo Takuilau. Fetongi mo Takuilau ka kuo ʻosi taki mai ʻe Liahona ia lele he taimi ni. Ngaka māʻolunga Liahona. Tuli hake mo Tupou Hai he taimi ni, toki tuli hake ʻa Tupou Hai ia, toki vāvāofi atu he taimi ni. ʻAlu hake fika tolu, kiʻi mamaʻo mai ia, ʻalu hake Kolisi Kuini Sālote. Pea ka māʻolunga Tupou, naʻa ofi atu eni. Pea mo Liahona ki he starter ko ia ʻa e 200. Vave mangamanga atu ʻa Tupou Hai he taimi ni. Feinga fakalaka ʻa Tupou Hai. Fakalaka mai ʻa Tupou Hai he taimi ni. Fika ua atu ia Liahona. Aʻu mai ena Kuini Sālote ki he starter ko ia 200 mo fika tolu, pehē foki Takuilau. Vavaʻu. Ngaka māʻolunga Tupou. Naʻa aʻu mai eni maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Kuo tuli mai ʻa Liahona he fika ua. Tuli mai ʻa Liahona he fika ua. Kei taki mai pē Tupou Hai. Toe mita 50 ki he fetongi. Ngali e fakalaka ʻa Liahona. Naʻa aʻu mai eni ki he fetongi. Fetongi. Naʻa mei fetongi fakataha pē. ʻO taki atu ia ʻe Tupou Hai. Feinga ke ʻa Liahona ke fakalaka. Ko Tupou Haine ʻoku ne taki atu e kau lele he taimi ni. ʻIo, Tupou Hai, ʻi Liahona, hangē ʻoku kiʻi holo ʻa Liahona. ʻAlu ke toe kiʻi mangamanga mai ʻa Tupou Hai ia ke toe kiʻi vavevave mai. Takuilau eni, ko e toki aʻu mai ena Takuilau ki he 300. Ka ko Tupou Hai ʻoku ne taki mai e kau lele ko eni, hoko mai ʻa Liahona. Aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻe 200. Toe kiʻi holo mai ʻa Liahona, tuli hake Takuilau, tuli hake Kuisifine pea foki Vavaʻu. ʻIo, tau vilo mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Tupou Hai. Taki mai e kau lele he taimi ni. Tuli mai Takuilau ke fakalaka Liahona ʻi he fika ua. Fakalaka Takuilau he taimi ni fika ua. Tupou Hai eni maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. ʻAlu ki he fetongi fakaʻosi. Vave ʻaupito tuli mai ko ia finemui mei Takuilau ʻi hono tuʻa. Fakaofi mai eni ʻa Tupou Hai ki he fetongi. Fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Pou Hai. Takuilau eni, fakaofiofi mai ki he fetongi. ʻOsi tahaʻi atu ʻe Pou Hai ia. Maʻu atu pē mei he toenga ko ia e kau lele. Fetongi atu mo Takuilau, pea foki Kolisi Kuini Sālote, Vavaʻu. Pou Hai. Taki atu e kau lele he taimi ni. ʻOsi fakalaka mai Takuilau ia he taimi ni ʻo fika ua. Vave mo tuli hake Vavaʻu ia fika tolu. Kei taki atu pē ʻa Tupou Hai he taimi ni. Vave mo tuli mai ko ia ʻa Takuilau, pea foki ki Vavaʻu. ʻAlu hake mo Kuini Sālote fika fā, Liahona fika nima. Aʻu mai eni ki he sitāta ko ia ʻe 200, ʻosi aʻu atu Tupou Hai ki ai. Pea foki ki Takuilau. Tuli mai mo Vavaʻu. Hangē ʻoku kiʻi holo ʻa Tupou Hai he taimi ni. Hiki mai he taimi ni ʻa Vavaʻu ia. ʻE fakalaka mai he taimi ni ʻo fika ua. Kiʻi holo hifo ʻa Tupou Hai, kamata piko mai ko ia ke maʻu hangatonu ki he 100. Tuli mai ʻa e finemui ko ia mei he lolo he taimi ni. Tupou Hai, Vavaʻu, Takuilau. Tuli mai mo Kuini Sālote. Kuini Sālote eni he fika fā. Tupou Hai. ʻAlu eni ki he tepi. Tupou Hai. Aʻu atu ʻa Tupou Hai. Feinga fakalaka mai mo Kuini Sālote. Fakalaka Kuini Sālote he taimi ni ʻo aʻu atu ki he tepi ʻo fika ua. Fika tolu atu e lolo. ʻA ko e timi lele fuka koula ia Tupou Hai. Fika ua atu ki ai Kuini Sālote, fika tolu ʻa Vavaʻu. ʻA e timi lele fuka ko ia ʻa Tupou Hai. Hangē ko e ngaahi hingoa ʻiloa ʻena ʻoku ʻi ai ʻe Falemaka. Lele mei ai ʻa Tupou Hikilā, Lesieli Tai, ʻIunaise Fakahua, pea mo Jairu Chen. Ko ʻenau fakahokohoko pē ena ia ko ē heʻenau lele. ʻUluaki, ua, tolu, fā. Ko e fakahokohoko ia he lisi, ko e fakahokohoko ai pē ia heʻenau kau lele ʻi he mei he kamata ki he fetongi. Chen ʻenau lele. ʻIo. Mālie kiʻi potupotu tatau ko ē ʻenau lele. Ko ia. Mahino ko ʻenau veʻe vave kotoa pē, ʻenau ivi lahi. Neongo naʻe toki aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi. Mahino pē ko e feinga pē. Aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi, hangē ko e lau. Kuo hangē ko ʻoku slow motion ʻi he lele, ē? Ongoʻi ia ki he sino. ʻIo. Kuo hangē ko ʻoku mamafa e tuliki kotoa pē. Haʻu ʻaki ko ia, ko e haʻu ʻaki pē ia ʻa e foʻi loto lahi ko ena ne maʻu heʻene teuteu lahi mai. Ko ia, ko e tau ʻunu atu eni ki he tau fānau fefine lalahi fakaʻosi eni. Pea toki hoko mai e tau fānau tangata. ʻIo, fakaʻosi eni ia e fānau fefine. Ko e fainolo ko ia e sinia. Fakahoko hono vahe kinautolu ke nau leini takitaha. Maumau ai meʻa faitā ia ʻene maʻu ai taimi totonu. Kole atu pē ki he kau official, kau feʻauhi, lava ʻo feʻauhi, foki leva. Kitautolu tau kei talitali, ʻoua ʻe toe lele ʻi he tafaʻi laini. Senior Girls 4 by 400 meters relay final. Leini ʻuluaki, ʻIo, Tonga High School, vahe atu ki he leini takitaha. Fainolo ko ia lele fakatakaitaha e fānau fefine sīnia. Kei pukepuke ia he Kolisi ʻAfoʻou ʻa e lēkooti ki ai. Ko e talu eni mei he taʻu 2002. Taʻu 2002. Ko e miniti 4 sekoni 21, miniti 4 sekoni 20 poini 34. Lēkooti lolotonga ia mei he Kolisi ʻAfoʻou, taʻu 2002 ia. Kae kehe, ko e ngaahi leini eni. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Haʻangana, Tupou Sam, Malietoa Mailangi, mo Mele Leleife. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, lele mei ai ʻa Vika Hē, Tupou Tuiono, Sofaia Fīnau, mo Musie Feleti. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lopeti, ko Semaima Tongamana, ko Vaite Fakautoki, pea mo Mele Loni. Leini fā ʻoku maʻu ʻe Kolisi Kuini Sālote, lele mei ai ʻa Vika Mafi, Ruth Kalameti, ko Manatu Hafoka, pea foki ʻa ʻOfa Napaʻa. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Tuifua, Tiueti Lauhingoa, ʻIsapela ʻAkolo, mo Miliame Pangai. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAfoʻou, lele mei ai ʻa Crystal Sime, Tamaʻa Faletau, Lēsina Kula, mo ʻAna Pongi. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Mele Kaloni, Tehuna Lile, ko Meleʻana Nusipepa, pea mo Serafina Angie Fili. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻoku lele mei ai ʻa Suliana Palanite, Malia ʻOlosoni, Mele Hale, pea foki ʻa Velonika Pani. Vakai ko ia ki heʻenau taimi lelei taha mei ʻaneafi, ʻa ia ko e Ako Māʻolunga Liahona. Tukuange atu e kau lele he taimi ni. ʻIo, taki atu pē ia he fefine ko ia mei he Lolo. Tuli hake ʻi loto ʻa ʻAfoʻou, hoko mai ʻa Takuilau, hoko mai ʻa Liahona. Kuini Sālote. ʻAlu ai pē he hokohoko ki he muimui taha ʻoku toka ia ʻa Tonga High he taimi ni. Fakalaka mai ʻa, feinga mai eni ʻa Vavaʻu ke nau fakalaka mai. Naʻa ku toe hiki mai pē pea mo ʻAfoʻou ia. ʻAlu hake pea mo Liahona ʻi loto he taimi ni. Haʻu he fika tolu. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he fetongi ʻuluaki. Kei taki mai pē ʻa ʻAfoʻou. Liahona eni. Tuli hake Liahona. Fakalaka Liahona ʻia ʻAfoʻou he taimi ni. Fika tolu atu pē ʻa Kolisi. Liahona, ʻAfoʻou pea foki ki Kuini Sālote. Nau aʻu atu ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Kuini Sālote. Fetongi eni pea mo ʻAfoʻou. Toki haʻu mo e toenga ka ko Liahona eni. Taki ʻe he kau lele he taimi ni. Liahona. Tuli hake mo Kuini Sālote he taimi ni fika ua. Fika tolu pē ʻa ʻAfoʻou. Mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona he taimi ni. Nau aʻu mai eni ki he 300, ke nau foki mai ki loto. ʻIo, nau foki mai eni ki he leini ʻuluaki. Haʻu kotoa pē ki loto he taimi ni, pea mavahe atu pē ʻa Liahona. Tuli hake pea mo Kuini Sālote ia. Pea taʻataʻa mai pē ia fika ua pea mo ʻAfoʻou. Taki mai ʻa Liahona, haʻu mai eni ʻa Liahona ia ki he sitāti ko ia ʻe 200. Kuini Sālote eni fika ua, pea foki ki ʻAfoʻou, hoko mai ai. ʻIo, Liahona, maʻu mai hangatonu ki he tepi. Haʻu eni ki he fetongi hono ua. Tuli mai he taimi ni ʻa ʻAfoʻou, ʻoku fetaʻutaʻu mai pē ʻa ʻAfoʻou ia pea mo Kuini Sālote he ua. Naʻa ʻalu pē ke na toe ofi mai ki Liahona. Tuli mai he taimi ni ʻa ʻAfoʻou. Haʻu mai ki he fetongi hono ua eni. Fetongi ʻa Liahona, fetongi pea mo ʻAfoʻou. Kolisi eni fetongi mo ia. ʻAlu atu e kau lele he taimi ni. Liahona, ʻAfoʻou, Kolisi Fefine. Liahona, ʻAfoʻou, Kuini Sālote eni feinga ke fakalaka hake. ʻAlu pē ke na ofi ange mo ʻAfoʻou ki he fika ʻuluaki ʻoku taki atu ʻe Liahona. Fakalaka hake ʻa Kolisi he taimi ni. Kei taki pē ʻa Liahona, vave pē mo e tulituli hake ʻa e ua mo e tolu. ʻA ia ko Kuini Sālote mo ʻAfoʻou. Kei mamaʻo ʻaupito pē ʻa e toenga ko ē e kau lele meia kinautolu. ʻIo, piko mai eni he 200, ʻalu pē ke toki mamaʻo mai, toki taha mai ʻa Liahona ē, hangē ʻoku kiʻi holo mai ʻa ʻAfoʻou mo Kuini Sālote, ka fakalaka ʻa ʻAfoʻou he taimi ni fika ua. Taki mai pē ʻa Liahona, hoko mai ai ʻa ʻAfoʻou pea ki Kuini Sālote. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Tuli mai ʻa ʻAfoʻou, tuli mai mo Kuini Sālote, ʻoku kiʻi holo mei Liahona. Hiki mai he taimi ni ʻa ʻAfoʻou. Tuʻu atu mo Kuini Sālote he fika 3. Nau ofi mai ki he fetongi fakaʻosi. ʻIo, mo e fetongi fakataha pē ʻa Liahona ia mo ʻApifoʻou, ʻalu atu. ʻAlu atu mo Kuini Sālote. Kiʻi mamaʻo atu ʻa e ʻuluaki pea mo e ua. Feinga mai ʻApifoʻou he taimi ni ke ne fakalaka. Nau piko mai ko ē ki he 300. Tuli mai ʻApifoʻou feinga fakalaka, toe hiki atu pē mo Liahona ia. ʻAlu atu mo Kuini Sālote he fika 3. Mahalo mita nai ʻe 20 mei tuʻa ko ia ʻa Liahona mo ʻApifoʻou. Feinga hake ʻApifoʻou ke fakalaka. ʻOku ʻikai pē ke loto ʻa Liahona ia ke fakalaka ki muʻa ia ai. ʻAlu atu Liahona, nau aʻu mai eni ki he sitāti ko ia ʻe 200. Kei taki pē ʻa Liahona. Hoko mai ki ai ʻApifoʻou. Tulituli mai pē ʻi he fika 3. Fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻAlu eni ki he tepi eni. Aʻu mai eni ki he 150, afeafe mai eni ke maʻu e hangatonu ki he tepi. Liahona, tuli mai ʻApifoʻou he fika 2, hoko mai ki ai ʻa Kolisi Fefine, Liahona, toe hiki mai ʻa Liahona ia. Toe hiki mai ʻa Liahona ia he taimi ni, toe mita 50, toe kiʻi mafao mai, mavahe ʻaupito mai pē ʻa Liahona ia, mavahe mai. Aʻu atu ai pē ki he tepi. Koula Liahona, mo e ʻuluaki, ko eni, toa ʻApifoʻou, fakalaka hake ʻa Kuini Sālote. ʻO fika 2, toki malanga hake ʻa e tepi ko ia. Aʻu pē ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, aʻu pē. Ko e meʻa maʻu pē Polonisi. ʻIo. Liahona. Pea mo e koula, fika 2 ki ai ʻa Kolisi Fefine. Pea toki fika 3 leva mo e Polonisi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kau lele ko ia ʻa Liahona, ʻo e mētali koula, ko ia ʻa ʻOfa Tuifua, Tiueti Lauhingoa, ʻIsapela ʻAkolo, mo Meliame Pangai. ʻIo. ʻIkai ke foʻou e ʻasi e ngaahi hingoa ia ko eni, ʻi he teu faiva, ʻo e feʻauhi sipoti e taʻu ni. Tā ko e Falemaka, tā ko e foʻi ʻiveni eni ko ē naʻa ku ʻuhinga au ki ai, ʻa e tokolahi ko ē kau kolosi kula ʻi loto. Ko ia. Tēniti. Tā ko e ngaahi ʻiveni ia ko eni ia. ʻO e afe atu pē ko e fetongi pē afe ki he tēniti. ʻIo. ʻAlu ki ai mo hoʻo kolosi kula ki ai. Siʻi fakamālō ia pē foki ki he kautaha kolosi kula, tokanga kina mai e malu mo e hā ʻetau fānau. ʻO Tonga lele feʻauhi. Tau hanga atu e taimi ni ki he fainolo ko ia e fānau tangata lotoloto. Ko e lēkooti ko ia ʻoku kei tuʻu ko e Kolisi ko Tupou mei he taʻu 2013. ʻA ia ko e miniti ʻe 3.38. Miniti ʻe 3, sekoni 38.50. ʻA ia ke tuʻu ia ko ia ʻa e ngaahi leini. Mei he ʻuluaki ki he valu, leini ʻuluaki ko ʻAnasitasisi, lele mei ai ʻa Sione Kolo, Talilotu Moa, Pua Luka, ʻo pehē foki kia Pameseni Paʻuvale. Leini ua ko ia ʻa Toloa, lele mei ai ʻa Suliasi Fili, Viliami Tuʻifakanoka, ʻEhasi Taufa, mo Sione Tupou. Leini tolu ʻa Tonga Hai, lele mei ai ʻa ʻIsileli ʻAholelei, Tivaini Halaholo, Tēvita Lemeki, mo Heseti Tau. Leini fā ko ia ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Maikolo Maile, Siaki Lonitenisi, Halavaivai Uasike, mo foki ʻa ʻOfa Tuʻiketei. Leini nima ko ia ʻa Kolisi Tonga, Eric Tuʻiono, Vunivalu Fifita, Sepeti Lātū, mo Lomanitiesa Mausia. Leini ono ko ia ʻa Liahona, ko ia ʻa Sila Pangai, Suape Kulikefu, Tēvita Tauheluhelu, mo Paea Mafi. Leini fitu ko ia ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Fonua Moala, ko Soakai Tonganivai, Sione Kaifoto, mo pehē foki kia ʻOkusitino Feʻao, kātaki. Ko ʻApifoʻou eni. Lele mei ai ʻa Fonua Moala, Maui Tuiaki, Pita Taufa, mo pehē foki kia ʻEnitoni Pāhulo. Leini valu leva ko ia ʻa Haʻapai, lele mei ai ʻa Paea Moimoi, Soakai Tonganivai, Sione Kaifoto, mo ʻOkusitino Feʻao. ʻA e kolisi ia ʻe valu, ʻi he fainolo ko ia ʻetau fānau tangata lotoloto, lele fuka takaitaha. ʻAnasitasisi, Toloa, Tonga Hai, Vavaʻu, ʻAtele, Liahona, ʻApifoʻou, mo Haʻapai. Mālie. Ko e pā mālie eni ʻa Toloa, ʻEiki Liahona, ko ʻAtele. Taimi lelei taha ko ē mei Hiti. Taimi lelei taha mei Hiti. Taimi lelei taha mei Hiti ko ʻAtele. Mita ʻe 3, sekoni 36.04. ʻIo, taimi lelei taha. ʻE lele ko eni mei Hiti, Kolisi Tonga. Mita ʻe 3, sekoni 36.04. Toki hoko mai ki ai ʻa Toloa, mita ʻe 3.37. Sekoni 37 kātaki poini 43. ʻIkai ke nau fuʻu vāmamaʻo. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo. Ka ko e fainolo eni. ʻIo. Pā e fana tukuange atu, ʻavatu, ko e fainolo eni e fānau tangata lotoloto, Intermediate Boys. ʻI he lele fuka mita 400, taki atu pē ia ʻe he talavou ko ia mei Haʻapai. Hoko atu ia ʻa Foʻou, mei foki Liahona, Kolisi Tonga, Vavaʻu, Tonga High, mo foki ʻa Toloa. ʻI mui ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnasitasisi mei he leini ʻuluaki. Taki atu pē ia ʻa Haʻapai. Tuli hake ʻa Foʻou ʻe fika ua, pea foki Liahona, ʻalu hake mo ʻAtele ai. Piko mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he fetongi ʻuluaki. Takiʻi mai pē ia ʻe Haʻapai, hoko mai ai Liahona, hoko mai ai ʻa ʻAtele. Haʻapai, Liahona, ʻAtele. Falaka mai ʻAtele Liahona he taimi ni, ʻalu pē ke na ofi atu ki Haʻapai. Haʻu ki he fetongi ʻuluaki, fetongi ʻuluaki, ʻuluaki fetongi pē ʻAtele, fetongi Haʻapai, pea foki ki Liahona. ʻAlu atu, taki mai pē fakafofonga ko ia mei Kolisi Tonga. Kau atu ki ai Liahona, hoko mai ki ai ʻa Haʻapai. ʻAlu eni ki he 300. Foki mai ki loto, naʻe kotoa ki he leini ʻuluaki. Takiʻi atu ia ʻe he talavou ko ia mei Liahona. Fika ua atu pē kia ʻAtele, fika tolu atu ʻa Haʻapai. Tuli atu mo Vavaʻu he fika fā pea foki Toloa. Liahona, ʻAtele, fika tolu atu ena atu au, ki mamaʻo atu ai ʻa Haʻapai, fakalaka mai Toloa he taimi ni. Kamata ke lakulaku mai Toloa, lakulaku mai Toloa, ko Tuʻi Fangaloka ena. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he fetongi hono ua. Taki mai pē ʻa Liahona, tuli hake mo ʻAtele. Tuli hake mo ʻAtele he taimi ni, fakalaka atu ʻAtele. Fakalaka atu ʻAtele, ʻAtele, Liahona, Toloa. ʻAtele, Liahona, Toloa. Fetongi, fetongi hono ua, fetongi ʻAtele, fetongi mo Toloa, haʻu mo Liahona. Nau tukuna atu he taimi ni. Taki atu pē ʻAtele he taimi ni. Hoko mai ʻa Toloa, vave tulituli hake Toloa, fakalaka hake Liahona, fika ua. Taki mai pē ʻAtele he taimi ni. Fika tolu mai ʻa Liahona, feinga mai Liahona ke kiʻi tulituli mai ki muʻa. Vave ʻaupito mo tuli hake ia ʻa Toloa. Toloa. Vave ʻaupito mo tuli hake Toloa he taimi ni he fika ua. ʻAtele, Toloa, ʻAtele, Toloa, Liahona ʻi he fika tolu. Toe hiki atu ʻa ʻAtele ʻene aʻu atu ko ia ki he sitāti ko ia 200. ʻAtele, Toloa, Liahona, kiʻi tō mai Liahona ki mui. Vilo mai eni ki he fetongi fakaʻosi ko ia he tepi. Langa mai ʻAtele he taimi ni, fika ua mai pē kia Toloa, hiki mai ʻAtele. Hiki mai ʻAtele, Sēpeti Lātū. Hiki mai ʻAtele, tuli mai mo Toloa he fika ua, he fika tolu ko ia ʻa Liahona. Fetongi ʻAtele. ʻAlu atu. Fetongi eni ʻa Toloa, Lamantiesa Mausia, Sione Tupou mei Toloa. Hoko mai ai mo Liahona. Taki atu ʻAtele he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Toloa he fika ua, naʻe kiʻi vāmamaʻo pē. ʻO toe kiʻi mamaʻo ange mo e fika tolu ia kia Liahona. ʻAtele mo Toloa. Tuli māmālie hake pē he taimi ni ʻa Sione Tupou mei Toloa. Lamantiesa Mausia mei ʻAtele ʻi muʻa. Tuli māmālie ʻoku ʻalu pē ke toe ofi ange ʻa e tuli ko ia ʻa Sione Tupou. Lamantiesa Mausia ʻi muʻa. Sione Tupou, nau aʻu mai eni ki he 150. Afeafe mai eni ke maʻu hangatonu ko ia ki he tepi. Lomanitiesa Mausia, Sione Tupou mei Toloa, fika 2. Tuli mai ʻa Toloa, Lomanitiesa Mausia, Sione Tupou mei Toloa. Mausia mei ʻAtele, Sione Tupou mei Toloa. Mausia mei ʻAtele, Sione Tupou mei Toloa. ʻIkai toe felave. Aʻu atu, ʻuluaki ʻa ʻAtele, fika 2 atu kia Toloa. ʻAlu atu ʻi he fika 3, pea mo e polonise. Koli ʻa hona tuli mālie ʻaupito ʻa Sione Tupou ko eni, Melielau. Ka ko e tuli mālie pē foki, ka ʻoku toe veʻe vave pē foki mo Lomanitiesa ia. Pea ʻoku mahino pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai, he naʻe kiʻi mamaʻo pē leleʻi, ko e potupotu tatau moʻoni e timi ko ʻAtele. Mālie ko e ʻalu ko ena ʻa ʻAtele ko ē ke fetongi fakaʻosi. Ko ia. Sēpeti Lātū. Kiʻi kamata fakalaka hake masi Toloa. Hangē ʻoku na kiʻi fihi fakafekiki mai ke aʻu ko ē ki he 200. Ko ia. Ko ena ko e tēniti ena ʻa ʻAtele naʻe kiʻi movete mai. ʻIo. Taau pē ko e tēniti taimi ni māʻolunga ki ʻolunga. Pē ke aʻu ki ai e kau punopuna. Ka naʻe aʻu e kau punopuna ki ʻolunga ki he tēniti ko e ʻosi tuku mai tēniti ia ʻi loto he treki. Kolisi Tonga mo e koula, ʻi he fainolo ko ia e fānau tangata lotoloto, Lelefuka Takaitaha. ʻI ai ʻa Eric Tuiono, Vunivalu Fifita, Sēpeti Lātū, mo Lomanitiesa Mausia. Teuteu mai eni ki he ʻoupeni. Lelefuka ko ia ʻoupeni, Lelefuka Takaitaha, ʻoku pukepuke he Kolisi ko Tupou ʻa e lēkooti ki ai mei he taʻu 1994, miniti ʻe 3, sekoni 23.02. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ʻi ai ʻa Nau, Tuʻiketei, Lavemai, pea mo Tupou. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa Lēmeki, tolu, Mailangi mo Lolesio. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa Hola, Taufa, Kavafolau mo Kaufusi. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Lātū, Vailea, Lama mo Telefoni. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Koka, Faʻapoi, ʻAnau mo Kaufana. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Lavakeiʻaho, Fukofuka, Pailate mo Kalonihea. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, lele mei ai ʻa Tuʻitupou, pehē foki ʻa ʻAlofi, Pale mo Veikoso. Ko e leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai ʻa Hoagland, Tupou, Helu, pea mo Helu, ʻa ia ko e Helu ʻe ua ʻi Tupou High. Fainolo Lelefuka Takaitaha, fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys. ʻIo, tā tuku ʻaki ʻa e ʻaho hono tolu, ngaahi lele mālie ko eni. Ko ʻapongipongi ʻe pau ke fakakaukau ke ke lava mai ki Teufaiva pongipongia mai. ʻE pau te ke ongoongoʻi pē koe ia ke ke lava ko ʻapongipongi. Koloa pē haʻo kiʻi palani ʻinitaneti ke ke maʻu pē mei ʻapi na ka mau hanga mautolu ia mei he Broadcom, mo e 87.5 tukuʻi atu ʻi he ope. Ke tau ʻinasi fakataha ai ʻapongipongi ia. ʻAho fainolo. Ka ko e tātāʻi eni ia ʻaho hono ua ia. ʻOupeni, Vavaʻu, ʻApifoʻou, ʻAtele, ʻEua, Liahona, Toloa, Lavenga, Tupou High. Mau sitata. Toe fokotuʻu pē kinautolu ki ʻolunga. ʻIkai ke tau ʻamanaki Melialau ʻoku kei maʻu e faʻahinga fakapoʻuli ko eni ʻo tau fonua ni. ʻOku ʻi ai e meʻalele, ʻoku ʻi ai e pēpē ʻi loto he pākingi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Ko eni ʻoku fakalea ʻe he MC. Fiemaʻu e tokotaha ʻoku ʻi ai e meʻalele ʻoku tau ʻi he pākingi. Pea laka e tokotaha ko ia ʻo meʻalele rental ʻo vakaiʻi e meʻalele ʻoku ʻi ai e pēpē ia ʻoku ʻi loto. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ko e pēpē pē ʻoku ʻi ai. Mahalo naʻa ko hono ʻilo naʻa ku tangi e pēpē. ʻIkai ke tau ʻamanaki ʻoku kei maʻu ʻi hotau fonua ni e faʻahinga maama makehe ko ia. Kamata tukuange atu e kau lele. Toe fakafoki mai pē kinautolu. ʻIo. Ko eni, ko e meʻa lelei pē eni. ʻIo, meʻa lelei pē eni ʻoku fai taʻe atu ko eni. ʻI mui ko ē he grandstand. Parking ko ē tuʻa grandstand. Ko e kiʻi kā rental. Hanga atu eni ki he ʻAlu hifo e starter, Paefana ʻalu atu. Taki atu pē ia ʻe Tupou Hai, Lavenga, Toloa, Liahona, Lefoki ʻEua, fakalaka hake ʻa Teleloto. Taki ʻi vave ʻaupito pē hono fusi atu ia ʻe Tupou Hai, kau lele he taimi ni, fakalaka hake Toloa he taimi ni. ʻAlu hake ʻo fika ua. Lavengamālie fika tolu, tuli hake pē mo Liahona he fika fā. Fika nima atu ʻa Tele naʻa aʻu mai eni ʻo fakalaka ʻi he starter ʻe 200. Kei taki mai pē Tupou Hai, Hoagland ko ia mei Tupou Hai, tuli atu mo Toloa ʻi loto, ʻalu hake mo Liahona, ʻalu hake mo ʻAtele. Vave ʻaupito kau starter ko eni ʻi he open ia. Vilo mai ke maʻu e hangatonu mai ko ia ki he ʻuluaki fetongi, taki mai pē ia ʻe Tupou Hai. Hoko mai ki ai ʻa ʻAtele, hoko mai ki ai ʻa Liahona, Toloa he fika fā, tuli hake mei loto mo ʻAfoʻou. Ko e Tonga ni, ʻuluaki fetongi. Fetongi mo Tupou Hai. Nau ʻalu atu. Pehē ki Liahona, mo Toloa. Taki atu ia ʻe ʻAtele fika ua kia Tupou Hai. Vave ʻaupito pē ia takai hake mai Tupou Hai mei he leini ko ia ʻi tuʻa. ʻAtā leva ke nau foki kotoa mai ki loto. ʻAtele, Tupou Hai, ʻAfoʻou, Liahona, Toloa. Feinga mai Tupou Hai taimi ni ke fakalaka. Feinga hake Tupou Hai ke fakalaka, fika tolu atu pē ʻa ʻAfoʻou, fakalaka hake Toloa he taimi ni fika fā. Nau fakalaka mai eni mei he 200, e starter ko ia 200, vave ʻaupito tuli ai ko ia ʻAfoʻou e fika tolu. ʻAtele eni kei taki mai he taimi ni, fakalaka mai ʻAfoʻou he taimi ni fika ua. Nau maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he fetongi hono ua, ʻAtele, ʻAfoʻou, ʻAtele, ʻAfoʻou, ʻAtele, ʻAfoʻou. Haʻu ki he fetongi hono ua, fetongi ʻAtele, fetongi ʻAfoʻou, fetongi mo Tupou Hai, pehē foki Toloa. ʻAlu atu. Vilo mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Taki atu ia ʻa ʻAfoʻou, fika ua atu pē ki ai ʻa Toloa, ʻa ʻAtele kātaki, fika tolu atu ʻa Tupou Hai, Liahona mo Toloa. Taki atu ʻa ʻAfoʻou he taimi ni, tulituli atu pē mo ʻAtele, vave ʻaupito mo mangamanga mai ʻa Tupou Hai he fika tolu, haʻu he fika fā kia Toloa, fika nima, fika fā kia Liahona, fika nima kia Toloa. Fakalaka hake ʻAtele taimi ni ʻene aʻu atu ko ia ki he starter. ʻAtele, ʻAfoʻou, tuli mai Tupou Hai he fika tolu, haʻu mo Liahona he fika fā. Ko e Songa taki mai he taimi ni, Kava Folau, fakalaka mai ia he taimi ni. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi, kei taki mai ʻa ʻAtele taimi ni, fika ua mai pē ʻa ʻAfoʻou, vave pē mo tulituli mai ko ia Tupou Hai. Ko e Songa fakaofiofi mai ki he fetongi fakaʻosi, ʻalu ko e tepi eni. Tepi, fetongi mai mo ʻAfoʻou. Lolesio nau ki tomu ia. Pehē foki ki Toloa mo Liahona. Taki atu he taimi ni. Fakafofonga ko ia mei Kolisi Tonga. Lolesio mei ʻAfoʻou he fika ua. ʻAlu hake pē mo Tupou Hai. Fika fā atu ʻa Toloa. Feinga mai Liahona he fika nima. Taki atu pē ʻa ʻAtele he taimi ni. ʻAfoʻou. Ke hila mai masi ʻAtele ki mui. Lele pē masi ʻAtele mo hila mai ki mui. Piko mai eni he 200. Tuli mai Lolesio he taimi ni. Hiki mai ʻAtele. Tuli mai Lolesio. Tuli mai mo Toloa. Nau haʻu fakataha mo Tupou Hai. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. ʻAtele. ʻAtele. ʻOku lele pē masi ʻAtele mo lahi ʻene tokanga mai ko ia kia Lolesio. Fakalaka Lolesio he taimi ni. ʻAtele, fika ua, ka ko ʻAfoʻou mavahe mai ki he tepi ʻo ʻuluaki mo e koula. Fika ua kia ʻAtele. Fika tolu atu ki ai ʻa Toloa. Tuli mālie ko ia, fakahoko ia ʻe Lolesio mei ʻAfoʻou. Pea mo e koula, timi lele fuka ko ia ʻOupeni ʻa ʻAfoʻou, ia ʻAisake Lemeki, Visesio Tolu, Sione Mailangi, mo Sailosi Lolesio. Tuli mālie ʻaupito. Taimi lelei ʻaupito pē ʻa e tulituli mai ko ia ʻa Lolesio. ʻO toki fakalaka mai pē heʻenau aʻu mai ko ia ki he 100. ʻIo. Teufaiva ia mo hono ngaahi mālie fakaʻosiʻosi ʻaho hono tolu. Ka ko e fakaʻosi eni. ʻIo. Moʻoni leva e lau ko ia ʻa e kau leka he Siofaiva, ko e tama ena. Teuteu atu ki ai. Fainolo fakaʻosi ʻi he lele fuka takai taha. Ko e 400 ʻa e fānau tangata sīnia. Ko e lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke ʻi he lolotonga mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona ʻi he taʻu 2011, ʻoku ʻi ai ʻa Vāhausia, Māhausia, Sātaunga ʻo Pāmāhina. ʻA ia ko Liahona ʻoku ne kei pukepuke e lēkooti ko eni mei he 2011. Miniti 3, sekone 26.85. Kae kehe, vahe atu e ngaahi leini he taimi ni, ʻo anga pehē ni leva ʻene tuʻu. ʻI he leini ʻuluaki ʻoku ʻa Tonga Hai, lele mei ai ʻa Samiu Kolope, Taumuʻa Sanf, Maʻu Vite, pea mo Tiloni Vaitaki. Leini ua ʻoku ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Viliami Fifita, Joseph Poʻoi, Lemani Pahulu, pehē kia Edney Huʻakau. Leini tolu ʻoku ʻa Toloa, lele mei ai ʻa Paea Tonga, Paula Tonga, Sailosi Vea, pea mo Titali Kolomalu. Mei Liahona ʻi he leini fā, ʻi ai ʻa Semisi Toa, Sione Fakahau, Maka Fakahokotau, pea mo Lātū Latavao. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Stakio Vakaʻuta, Vaha ʻAmone, ʻAloisio Tavake, mo Sione ʻAmato. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, lele mei ai ʻa Tuʻimoana Tai, ʻOkusitino Pasikala, ʻUlafala Sonasi, pehē foki kia Sitelimani Tupou. Leini fitu ʻoku ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Paula Moala, ʻAlati Maʻumalanga, Viliami Ongosia, Tuʻamelie Napaʻa. Leini valu ʻoku ʻa ʻEua, lele mei ai ʻa ʻAisake Foliaki, Paula Lama, Solomone Kamoto, pea mo ʻEpalahame Ongoloka. ʻIo, kei pā heni ʻa e kau matengataʻa ko ē mei Toloa mo Liahona. ʻE foki ki ʻApifoʻou, ʻai pē lau ia Takuilau mo ʻEua. Ka ko e fainolo. Taimi lelei taha ko ia mei he hiti. Taimi lelei taha mei he hiti ko Liahona. Ka ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo mo Toloa. Ko e taimi lelei taha ko ē mei he hiti ʻa ia ʻoku miniti 3 sekoni 27 ʻa Liahona ia, miniti 3 sekoni 29 ʻa Toloa. ʻOku malava pē foki e ngaahi meʻa pehē. ʻIo, ʻi he hiti ia. ʻI he hiti. Fainolo ia ʻoku kehe. Fainolo ʻoku kehe. Naʻa tau sio pē tautolu ʻanenai, ke kehekehe ko ē ngaahi ola pē mei he hiti, fakatatau ko ia ki he fainolo. Ko e grandstand ena. ʻIo, ko e, ko e ke ʻilo pē ko e hiti fē eni ia ʻoku. ʻA ia ʻene taʻetotongi mo ʻene toe mokomoko. Ko ia. Ko e tau kiʻi siofi pē heni ʻa Liahona mo Toloa. Mahino ʻaupito pē ko e ongo kolisi eni ʻoku tuʻu taha mai ki ai e tokanga, tautefito eni fānau tangata sīnia. Fainolo, ʻi he fuka takai taha e sīnia. Tonga Hai, Vavaʻu, Toloa, Liahona, ʻApifoʻou, ʻAtele, Takuilau, mo ʻEua. Tuʻulolo e fusi tātā. Aʻu pē foki mo ʻApifoʻou ia lau, e fakafuofua. Pele mai meʻa ia tolu. ʻAmato kātaki, pea ka Tavake, ʻAmone, Vakaʻuta. ʻAlu. Yep. Tuʻunga atu. Fainolo e sīnia, fānau tangata lalahi. Lele fuka takai taha. Taki atu pē ia ʻEua. Hoko mai ki ai ʻa Takuilau. Pehē foki ki ʻAtele, ʻApifoʻou, Liahona, Toloa, leini taupotu ki loto kia ʻa Vavaʻu. ʻIo, nau piko mai eni he sāta ko ia ʻe 200, falaka hake taimi ni ʻa Takuilau ia, tulituli hake mo ʻAtele, ʻi he fika 2, ʻalu hake mo ʻApifoʻou, pehē foki ki Liahona, ʻalu hake ʻi loto ʻa Toloa. Maʻu mai hangatonu he taimi ni, takiʻi mai pē ia ʻe ʻAtele. Mei fakamatapapa mai he fika 2 ʻa Toloa. Tuli mai ʻa Toloa he taimi ni he fika 2. Taki mai pē ʻAtele, Toloa, ʻApifoʻou, Liahona. Aʻu mai eni ki he fetongi fika ʻuluaki. Fetongi ʻa ʻAtele, ʻosi motu atu ʻa Toloa ia ʻi muʻa. Toloa, ʻAtele, pehē foki ki Liahona mo ʻApifoʻou. ʻOku ʻalu hifo mo e kiʻi afoafi maʻamaʻa, mo tō hifo ki ʻuha he taimi ni. Ka ko Toloa. ʻAlu hake pē mo ʻAtele he fika 2, falaka hake Liahona he taimi ni ʻo fika 2, fika 3 ʻa ʻAtele. 4 mai ʻa ʻApifoʻou. ʻI mui ʻaupito ʻa Fakafofonga ko ē mei Takuilau pehē foki ki Vavaʻu, ka ko Toloa eni ʻoku taki atu e kau lele. Falaka hake ʻa ʻAtele he taimi ni ʻo fika 2, fika 3 ʻa Liahona. Mahuʻinga ʻaupito pē ki Liahona, pea mo Toloa. Ko hai e ʻuluaki fetongi he tau ʻalu ki he fakaʻosiʻosi, ko ia faingamālie taha. Toloa, fika 2 mai kia ʻAtele, tuli mai Liahona he fika 3, feinga fakalaka mai. Toloa, Liahona eni feinga fakalaka mai. Aʻu mai Toloa he taimi ni ʻo fetongi. Fetongi ʻa Toloa, ʻalu atu. Fetongi atu mo Liahona, fetongi atu mo ʻAtele. Nau tuku atu he taimi ni. Taha atu ʻa Toloa toe mamaʻo ange. ʻIo. Kolisi ko Tupou, hoko mai kia Liahona, hoko mai kia ʻAtele. Toe mamaʻo atu ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu atu. Toloa, Liahona, ʻAtele. ʻApifoʻou, mamaʻo ʻaupito pē mei he fika 4. Toloa, tulituli māmālie atu pē ʻa Liahona, pehē foki kia ʻAtele. Ka ko Toloa, hangē toe hiki e masiʻi Toloa ia, naʻa aʻu mai ko ia ki he 200. Hiki mai Toloa ia. Hiki mai Toloa. Feinga mai pē mo Liahona ke hiki mai. Tuli mai mo ʻAtele he fika 3. ʻAlu eni ko ia ki he tepi. Mahuʻinga ʻaupito pē, ʻe ʻuluaki maʻu ʻe Toloa ʻa e fuka. Toloa, taha mai, Liahona. Liahona ʻi he fika 2, fetongi ʻa Toloa. Aʻu mai fetongi he taimi ni Liahona. ʻAlu atu. Ongo tama eni naʻa tau talanoa ki ai mei he ʻaho ʻuluaki ko ia ʻa e sipoti. Kolomalu ʻi muʻa. Latavao. Lātū Latavao he fika 2. Naʻa vā mamaʻo ʻaki mahalo mita nai ʻe 20. Kolomalu mei Toloa, tuli atu ʻa Latavao. Fika 3 atu ki ai ʻa ʻAtele. ʻIo. Ko e lele ko ē masiʻi ko Toloa. Kolomalu. Kolomalu mei Toloa, ʻoku māmālie pē tātāpuni atu hona vaha ʻa Latavao. Piko mai eni he 200. Kolomalu, vave ʻaupito tuli atu ko ia ʻa Latavao. Kolomalu, afeafe mai ke maʻu ko ia hangatonu ko ia ki he tepi, ʻoku langa mai he taimi ni ʻa Latavao. Kolomalu, mangamanga mai pē ʻa Kolomalu, hiki mai ʻa Kolomalu, hiki mai mo Latavao. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha felāveʻi. Titali Kolomalu mei he Kolisi ko Tupou. Fakaaʻu atu e fuka ki he tepi ʻo ʻuluaki, fika 2 atu ki ai ʻa Latavao. Hangē pē naʻa ku talanoa ki ai ʻi lau, mahuʻinga ke ʻuluaki maʻu. Hai pē ia naua te ne ʻuluaki maʻu e fuka. Ko e tama ia ʻe faingamālie ange. Maʻu ʻe Toloa, pea kiʻi mamaʻo ʻene lele. ʻIkai pē ke toe felāveʻi ha meʻa ia. Mahino pē ko e ongo tama ni. Kapau naʻa tau fulihi ʻo pehē, kapau naʻe ʻuluaki maʻu ʻe Liahona e fuka. Ka mahuʻinga ʻaupito pē. Kiʻi potupotu tatau pē timi ko ē ʻa Toloa. ʻE anga ko ē ʻenau lele. ʻO tupunga ai ko ē ʻenau ʻi muʻa pē, muʻa maʻu pē. Fiemaʻu pē ke ʻi muʻa maʻu pē. Ko hono toe hikiʻi mai ko ē he masiʻi Toloa ko eni he fetongi fakaʻosi. Ko ia. Masiʻi ko Paula, ko Paula Tonga ia. Ko ia. Masiʻi pē ʻoku kau he tō mai fuka ki muʻa. Ko e kiʻi faingofua ange ngāue ko ē ʻa Kolomalu heʻene ʻalu fakaaʻu mai ko ē tuku. Naʻe ke tuli mālie ʻene fakahoko ko ia ʻe Latavao. Ka ko e kakato ia ʻa e ʻaho hono tolu. ʻUluaki mo e koula, ʻi he lele fuka ko ia takai taha ʻa e sinia. Kolisi ko Tupou, ʻi ai ʻa Paea Tonga, Paula Tonga, Sailosi Vea, mo Titali Kolomalu. Lau? ʻIo, kae kakato ai pē ia e ʻaho hono tolu, ʻetau faingamālie, ʻetau fakamafola, pea te tau, ʻikai ke tau kei fakamālō ia pē foki ʻetau ngaahi kau sponsors, ʻoku tau kau fakataha atu mei Teufaiva, ʻi he fakamafola ʻaho eni ʻe tolu kuo tau fononga mai ai. Fakamālō lahi atu ki heʻetau kau sponsors, mētali koula, ʻoku ʻi ai ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia, John Paul pea mo e Pacific Timber and Hardware, Semisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances, ko e ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko e Tēpile Houʻeiki Nōpele Tongatapu ʻi Fale Alea, ko e Poate Taulanga, pea mo e kautaha maluʻi ko ia e Capital Insurance, ʻi he sponsor. Sponsor mētali siliva, ʻoku ʻi ai e Tonga Cable Limited, ko e kautaha SPBD Tonga, Tongatapu 9. Sponsor ʻo e mētali polonise, Tongatapu 2, Tongatapu 7, Tongatapu 8, Tongatapu 10, ko e Weta Coffee, ko e kau Star Queen Sālote Sipoti 8087, pehē foki e Kolope Connections, pea mo e Tonga Health, mo e kau poupou sponsor, ʻoku ʻi ai e Poate Tama. Ko e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL, ko e Poate ʻo e Māketi, ʻe fakamālō lahi atu ʻi he poupou mai ki heʻetau sponsor, fakamālō lahi atu. Pea pehē foki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai. Kakato e ʻaho tolu, tau toki kātoa mai ki Teufaiva ʻaho hono fā, ʻoua ke tō, ʻaho hono fā, fiemaʻu ke ke ʻi Teufaiva heni. Pea kapau ʻoku ʻikai, ko ʻetau live stream ena ʻoku tuʻu mo e lau, mo ʻetau kau sponsors. Fai fatongia atu mei Teufaiva ʻaho hono tolu, ko ʻetau ngaahi ʻata ko ena he tepi ko ʻAlipate Kisina Junior, ko ʻetau ngaahi ʻata ko ia ʻi loto malaʻe, ngaahi tafaʻaki ko ia mei ʻolunga ni ko Filia Paea, pea pehē foki ʻata ʻi loto malaʻe heʻetau ngaahi feʻauhi, field events, ko Alexander Takafua, pea pehē foki kia Uepi Lea Junior, pea mo ʻetau mix atu mei heʻetau leʻo ongo mo e ʻata, ʻi ai ʻa Fuatalevu Tuʻifua, pea mo Mesake Fahamokioa, pehē foki ki heʻetau fakamafola, fakamatala, Falemaka Fihaki heni, pea mo au Melielau Manu, ʻaho hono tolu ia, tau toki sio ki he ʻaho hono fā. Ka mou meʻa. Kiritoto. Stay Great Production. ʻAho ʻoku ʻi ai mo e mavava, he kuo ngungulu e laione māhanga ʻi ʻeku faiva. Say yes to ʻApele.